Good morning, everyone. It's time to start our event. Dear guests, dear audience, the distinguished guest here, and everyone watching us online, it's my great pleasure to welcome you to the 8th University of Tartu Hydrogen Day. And for our opening address, I welcome here the Rector of the University of Tartu, Professor Toomas Asser. Please. Well, dear guests, partners for today's Hydrogen Day, Metroset colleagues and from the university. Well, it's really for me a pleasure to welcome you to this 8th Hydrogen Day in Tartu. And as you can see that we were forced to move to the Vesinikupäev. This is because of the number of participants has increased substantially, and just to fit in one place it was unavoidable. And also the number of speakers has increased substantially, and so that's why we are holding today's Hydrogen Day in English, and I myself I'm proud of that. So in fact this year Hydrogen Day in a Vesinikupäev is not coincidental, and because now we can say that the whole topic is moving from the theoretical part to the applications. And as an example, so we have the now the hydrogen stations also available in Estonia, and I'm really very happy to welcome also the organizers of today's event. But the discussions gives also some opportunities that we have to think that how we can proceed with the hydrogen issues also in our country, whether we are going to be exporters in the future or we are choosing another approach. So this is, I think, that during the debates of these days, I think that we will get some kind of the direction where the Estonia has to go. On that regard, I think that there is something, so we have to gather the experience from our neighbors, from Latvia, from other Baltic states, but also from the Scandinavian countries, and which way we are going to. And this is, the debates should be very open, because the topic certainly has two aspects, or like always with the new technologies. And we have to convince also this part of the society who is now opposing the hydrogen technologies. And I think that it should be really very open to discuss these issues, and so that I think that the platform for these discussions is exactly the correct place. So I'd like to thank the organizers, because it is really demanding, specifically if we take in account everything which is now happening in the world, which is happening also in economy and the other sides. And I'm very proud to say that last week I had a chance to attend also in Kyoto the SDS forum, the Science Technology for Society. And there are few keywords in this event. One was AI, but another one was hydrogen, and it was spoken really very largely, and so what can I say, that it's really something which the whole world is actually thinking about. Even inside there are also opposition, but I think that this is something which is now, we are in a phase where the technology is approaching also largely the societies. So that once more, thank you for organizers and for those who find and who came over to Tartu for this particular day. And there is no doubt so that you will have a fruitful discussions, and hopefully the new ideas and recommendations how we should proceed. So thank you. So thank you very much, Rector Toomas Asser.
And now I would like to introduce a new player in the world of hydrogen in Estonia. So the head of the Applied Research Center at Metrocert, Indrek Tulp. So please. Thank you, Ove, and thank you, Thomas, Rector, for the nice words. Thank you for the organizers inviting me to this already eighth conference of the related to the hydrogen technologies. I prepared a few words, few thoughts, so please allow me to read them to you. Good morning, dear guests, colleagues, and hydrogen enthusiasts. As we gather here today under the theme Hydrogen Now, Accelerating Investments and Applications, we find ourselves at a critical juncture in the development of hydrogen technologies, both in Estonia and globally. Estonia has long been at the forefront of hydrogen research with world-class work in fuel cells and electrolyzers spanning decades. Our Hydrogen Valley initiative, with its ambitious From Zero to Green, exemplifies our commitment to accelerating the green transition and enhancing energy independence. With many projects covering the entire hydrogen value chain, we are poised to make significant strides in renewable energy production and hydrogen utilization. However, as we celebrate our progress, we must also acknowledge the challenges that lie ahead. The global hydrogen sector faces headwinds that we in Estonia are not immune to. Macroeconomic pressures, regulatory uncertainties, and technical hurdles continue to test our resolve. The recent Hydrogen Council report highlights that while global investments in hydrogen projects has grown sevenfold since 2020, reaching $75 billion in committed capital, we are still falling short of the pace needed to meet our climate goals. In Estonia, we face our own unique set of challenges. Despite our strong foundation in basic science and innovative ideas, we struggle with bridging the gap between research institutions and commercial applications. The journey from laboratory proof of concept to reliable, scalable products is fraught with technological risks and requires substantial capital investments. These challenges, however daunting, also present us with opportunities. I believe you will agree with me that they underscore the critical need for collaboration among all stakeholders in the hydrogen ecosystem: industry, academia, government, and investors. It's through these partnerships that we can accelerate the development and deployment of hydrogen technologies. At Metrocert, we are committed to fostering such collaboration. Our Applied Research Center aims to be a bridge between innovative ideas and market-ready products. We are developing a service portfolio from testing and engineering services to intellectual property strategies and regulatory consulting.
Our goal is to support both startups and established companies in raising their technology readiness levels, ultimately leading to more patents, jobs, and economic growth in the hydrogen sector. But perhaps our greatest challenge and opportunity, of course, lies in the development of human capital. The hydrogen economy of tomorrow requires a skilled workforce today. We need engineers, researchers, technicians, and entrepreneurs who understand the complexities of hydrogen technologies and can drive innovation forward. This is where we all have a role to play. Industry leaders must invest in trainings and development programs. Academic institutions must align their curricula with the need of the emerging hydrogen economy. Government agencies must create policies that incentivize the skills development in this crucial sector. And events like today, the conference, play a vital role in knowledge sharing and networking. As we look to the future, I'm reminded of the words of the well-known scientist Marie Curie, who said, "One never notices what has been done. One can only see what remains to be done." In the realm of hydrogen technologies, we are not resting on our laurels or simply replacing past achievements. Instead, we are focusing on the immense potential that lies ahead, forging a new path toward sustainable and clean energy future. The road ahead will not be easy. It will require persistence, innovation, and above all, collaboration. But I'm confident that with the collective expertise and passion in this room and across our nation, we can overcome these challenges and position Estonia as a leader in global hydrogen economy. As we proceed with today's conference, I encourage you to all engage actively, share your insights, and explore opportunities for collaboration. Together, we can accelerate the hydrogen revolution and create a more sustainable future for generations to come. Thank you. And I look forward to the exciting discussions ahead and wish you a very pleasant day. Thank you very much, Indrek. So we are certainly very, very glad to have a new, strong partner in the development of hydrogen technologies in Estonia, and we will also hear more from Metrosert in the afternoon about how they are going to help us develop hydrogen technologies further and commercialize them in the future. But now it's my very great pleasure to introduce Antti Arasto from the Finnish Applied Research Center, VTT, to give us their insight on how they have dealt with these problems for a longer period than we have. So, please, Antti. All good? Perfect. Thank you very much. Rector, ladies and gentlemen, my pleasure to be here. Weather is beautiful. Although I've been to Estonia several times, this is my first time here. I got to enjoy the city yesterday a bit. Most thankful for you to arrange such a beautiful weather.
And while coming here, I had like a handful of discussions already during the coffee. And in my presentation, I'll dig in a bit deeper into sort of inspirational words that Indrek just presented. But while having these discussions, every discussion contained same element. I mean, I'm so happy to see familiar faces here. World is small. In this part of the world, it's supposed to be small, so cooperation really is the word. I mean, happy to be here, happy to share our sort of insights, and hopefully we have time for a bit of discussion, since cooperation is never just one person explaining to another and not sort of getting feedback, rather than having a discussion, a dialogue. In my presentation, as I said, I'll dig into those challenges that were mentioned a bit. I mean, of course, many of you know hydrogen. You know the word, right? You're here. And you know that it potentially has been a bit of a hype. And now it seems that at least press is writing that, okay, that was hydrogen. It's not sort of booming as it was supposed to boom, and now we can cancel it all. Well, exaggerating a bit. I'll tell you why, in my opinion, and how we can solve those things, since I don't believe press in that respect. Thank you. So, from strategy to reality, the strategy we've had it for quite some time already. Policies have been renewed a bit, but the fundamentals have not been changed. Let's say, a bit more laws of nature-like fundamentals, like the need of transition into clean energy, the security of supply issues that we have. All the fundamentals are maybe even stronger than they were during the days that this initial, outcome came from the Commission. But also the fundamentals in relation to policy have not changed. We actually have policy in place. We have clear targets in different sectors. This is going to happen. To me, it's not a question about that. It's more a question how now we can deliver. So the direction is clear. We know where we are going. And this is the situation at the moment. I mean, curves going nicely up. There's different curves from IEA or the Confederation of Finnish Industries. I mean, you can basically get these numbers from the source that you'd like to get them from. Maps with a lot of investments planned, and actually also investments taking place. The market is starting to establish. Wouldn't say that we are there yet, but it shows that we are nicely in the steepening part of the S-curve, for those of you that know the S-curve. So also showing that even there might be a notion of the boom maybe mellowing out, I would say that the data is actually supporting that we are progressing quite nicely. Also saying that it's also only rational and healthy that not all the craziest ideas or investments will be flying. It's good that we have more in planning than actually is realized, since that only means that only the best ones will go forward. So where's the problem? The problem in the sort of big picture, let me put this into my pocket. The big picture, sorry, there's probably a timing.
The problem is that this is the first time we are actually really making a huge transition in energy. I mean, last time we did it, we found oil, and then came some coal in addition and gas. It was a huge change. We haven't really done a similar scale of change since that, and none of us remember that, do we? At least I don't. So it's a huge thing that is taking place, and it's a global trend. It's not only about hydrogen, it's a global transition to new sources of energy, clean sources. And we don't know how to do that transition. That's what I'm sort of saying. So it's a technical challenge. That's why I'm here. But it's not only a technical challenge. There's a challenge that concerns people. Come back to that in a bit. And of course the pace, which is the sort of laws of nature type of a thing. If we want to tackle climate change, we maybe need to increase our pace a bit. I'll go a bit deeper into these. I take lenses of VTT because it's natural for me. It will not be the whole story, but I try to go a bit deeper how we can solve this and what is our approach in solving those, and feel free to expand on that. It's not the only truth, I must admit. So starting from the technology, since as an engineer, that's the stuff I know a bit about, and that's where I feel whole. Technologies that we're discussing about in this huge transition. Even we have a lot of new technologies, I'm still claiming that the technologies are not there yet. What I mean by that is that physically we can produce hydrogen. I mean, it's clear. We've proven that there's installations that actually produce hydrogen. But it seems that we need to do it more efficiently. I mean, energy efficiency is quite important, not to lose a lot of stuff in the conversion processes. We need to do it a lot more cost competitively. Since the benchmark, I mean, oil that I just explained, I mean, looking at things from an engineering perspective, it's a marvelous sort of substance. It's really useful, really hard to compete with. The downside with oil is the climate change, maybe some acceptance of people perspectives. But we need to be able, to a certain extent, compete with that. So I'm saying that not all technologies are ready. Where we see the bottleneck now is that there's few technologies that are applicable. But there's a lot of stuff that is still in our research reports, and how to bridge that gap of taking those inventions and making them into innovations that actually companies can then utilize. A bit the same as we heard in the introduction. Our place as VTT, of course we are not the only one, but is trying to do part of the transfer, making technologies a bit readier for companies to sort of deploy eventually. You all, or at least some of you, have heard about the valley of death, and of course, depending on the organization and the funding gap, they tend to place the valley of death in a bit different place in the TRL scale, I mean the technology readiness level scale. We place it here since we operate there. At least there's part of the truth in placing it there. Since when we see technologies progressing, also the risk is getting higher and the cost is getting higher. So we need to be able to utilize our capabilities and funding resources, not to mention human resources and the
I can make a note for cooperation in a smart way to be able to do that transfer. As I said, if you use 100,000 in TRL 1, 2, 3, you are maybe able to achieve something. When you go to TRL 4, 5, 6, then you start to calculate your budget in millions. And when exceeding that, you are going into tens of or hundreds of millions. And that kind of tells you the risk. We are in risk mitigation business or de-risking business. And this is, I mean, if you look at it from this perspective, it's easy. We know what to do. Technology is easy. Engineering is easy. It's really logical, straightforward. But then come the people. I'm puzzled as an engineer at times. As you know, there's a lot of the hydrogen green transition topic is based on new build solar and wind. Not all, but most of it. When you build something new, there's always impacts. There's impacts in different regions, and even, I mean, hopefully you've heard about the vast wind power potential in Finland. I know that there's potential here in Estonia as well. And even the places are such that there's not a lot of people living in those areas. But still there starts to rise concerns that is this really something that I want in my backyard? Or not in my backyard, but not even in the close proximity of my summer cottage or whatever. And then we come to the phrase just transition, which is a combination of two words used by European Commission. And to me, it tells that we need to get all the people on board in the transition. It's not only something that engineers do in their companies or organizations, and maybe policy people a bit. I mean, it's about transitioning the whole nation, and also how to sort of how to make the benefits of the transition visible, and how to make benefits of the transition not to benefit only certain groups of individuals or companies, but also to benefit local actors, to give back to the society. There are plenty of elements where green solutions, wind and solar, have advantage in relation to certain other energy-related technologies. But this might be a bottleneck, but it's also an asset, how to justify the transition, since things need to change in all levels. We at VTT are, I mean, and there's plenty of approaches to this. We are trying to, let's say, facilitate futures planning at VTT. For us, it means that, of course, coming from the engineering background, we are trying to put all the different criteria visible, all the impacts visible. Even climate is clearly a winner with wind power. During the last week, we've had a lot of discussion in Finland about eagles and how they might not be benefiting from wind power. Trying to compare these, trying to make it visible, and trying to open information for everybody is the approach that we feel is good in taking things forward. Might not be the only one. We need other actors and their approaches as well, but we feel that knowledge and science-based decision-making is really important in this context. And then the final topic, I was telling about the pace, and I'll come back to that in a bit as well, but we are in a hurry. I mean, it's good and bad. I mean, from maybe business and science engineering perspective, it's nice, but from the
changing of our environment, it's of course not so nice that we are in a hurry. We are currently trying to do that our bit of work, that taking TRL 3 to 6 in a faster and more, of course, cost-competitive way in trying to utilize digital tools for scale-up of things. How to design things better, but not only how to design things better, how to benefit from lab scale data to pilot scale data, first of a kind scale data, to make the shift faster and more cost competitive for our companies. And there again, I see huge potential for cooperation, since, for example, we have certain infra with certain type of data, you have certain type of data from your infra, and sort of holding that back. I don't personally think that it's really beneficial if looking at the transition. We just had a discussion, I mean, very good discussion also in the, during the coffee break or the morning coffee here. All my good ideas seem to come alongside with the coffee. The market that is envisioned, it's huge. So we don't need to compete, especially with the TRL 3, TRL 6 space. It's pre-competitive in a way. And all activities we see taking things forward is actually benefiting everybody in the field. It's benefiting, or it's sort of promoting the build-up of a healthy market that is bound to be very big. There's piece of cake for everybody. So we don't need to do that yet, especially in our role as VTT or academia. So what can we do? I'll just give you one example what VTT, what we, have been doing, and then start to wrap up and save a few minutes for questions or hopefully discussion rather than only questions. This is a picture of our synthesis, containerized synthesis process, and in a way it's one of the examples for cooperation. It's containerized so that we are able to take it to different places. Places, premises of our clients, premises of other research organizations. Since hydrogen, it's a perfect example of value chain that no one can do alone. No one, not even Exxon or the biggest companies in the world, not even Google. They are not able to do that alone. It's always an ecosystem. It's a connection of partners within the concrete value chain. I don't know if there's a pointer here. Doesn't matter. In the middle, you need to produce hydrogen and use it. But it's also always connected to the wider society. And understanding and having players from each and every part of this value network. That's the way forward. That's the only way forward. And the concrete example, as I was telling you, it's this spider picture, taking few elements out of it, and for those of you that want to hear more, of course, I'm available. We were able to pilot the full value chain of producing fuel from electricity with our partners. So you can see a list of different actors there. Some of them brought their equipment. We had ours. We put all these together in Biorukki, our piloting facility. And we were able to produce some hundreds of liters of fuel that was put into an engine. So nice. Really an engineering challenge, but not only an engineering challenge, but also a challenge to get all these actors together around the same table, aiming for the same goal, and eventually making that happen.
So I think by this moment I've said cooperation enough times already. And then almost final slide, just trying to highlight or tell you that we have a, God, I hate that. It's teasing me. We are moving our hydrogen-related stuff, all our heavy testing, into Bioruukki in Espoo, another area of Espoo, and upgrading that. And the idea is that it's an open piloting platform that everybody is able to access, and sort of inviting also you, and I mean this is not new to many of you, that you're invited. I mean, feel free to join and let's cooperate on this. We have that premise, you have certain others, and let's try to combine forces. It's only tens of kilometers we are away from each other. And yeah, I might need to make a complaint since the computer is teasing me. It gave out my punchline a bit earlier than I was planning. Doesn't matter. Perfect is the enemy of good. Even I have been concentrating quite a bit on the R&D part and how to take the novel technologies forward. We also need to do the industrial investments in a sort of increasing pace. Why is that? To create a market for those new type of innovations, new technological solutions. The world is advancing a lot faster if we also implement the ready technologies at the same time. And remembering the pace, I mean, we are in a hurry. So that was my story of today. And I think we can open the floor for a few questions or comments. I mean, disagreements also welcome. Happy to hear other aspects. Okay. So, thank you very much. So, with this year's conference, all the questions will be answered and asked in the discussion panels. Whoa. So, thank you very much for the thoughtful presentation and introducing to what is happening north of us. And of course, it's very good to see that you already have a good rapport with your Estonian colleagues from Metrosert. So we are not seen as competitors, but rather collaborators. So thank you very much again, Antti. Thank you. Next, I would like to introduce our second speaker, who is the CEO of MP Industries. So, Martin Sprinins, please, the floor is yours. Thank you so much. Good morning, everybody. Hold on. Yeah. I'm Martin Sprinins, CEO of MP Industries. My background is engineering technical. I was running system integration companies in Asia, in Hong Kong, and in China for past 17 years. And during the COVID, I come back to Europe, and we started this project, MP Industries, with some of my partners. Which one is it? So we are doing system integration, particularly with hydrogen refueling and production sites. We also do some consultancy and some other services. Sounds a lot, but mostly we're focusing right now on system integration and also on our own projects. And during this presentation, I will actually explain how
how we get there, and why we have these projects. Are they also our own projects? And also what challenges and problems we're actually facing with installation projects in different countries in Europe. There's a quick introduction of our team. We position ourselves. We registered in Estonia. We're an Estonian company with office here in this lovely town Tartu, Soas and Riga. We have people from, my business partners from UK. We have Latvians, Vietnamese, and Spanish. So we position ourselves as international company based in Estonia and Latvia. We also have an engineering team. Very important, our colleague Regnars, who is running hydrogen production site and refueling station in Riga since 2017. So we have in the team actually experience running things, day-to-day operations, issues with maintenance and etc. So yeah, so these are basically all our projects, and then I'll go through and explain one by one, and also go through some of the issues what we have. So first one is MPI service. We are actually working as subcontractor for a few different manufacturers of hydrogen equipment. Also, we do this maintenance for Riga station, and currently we're installing 3 refueling stations in Sweden with 2 production sites and 1 in Slovakia, which maybe let me look at my notes. Main issues what we see, particularly interesting because we're now interacting with actual clients there of these manufacturers, and we see some problems that some projects that they didn't think it through, that actually you have to look after the production site 24 hours, like simple things like that. Because a lot of these projects are funded by EU money. They just not thinking through all the also the business perspectives, how these operations will be done. There's missing, for example, budgets for spare parts, budgets for actually having people even in some projects. They discovered, they thought it's like you come and switch it on and it all works. But I'm sure most of you know that there's a lot of hydrogen is maintenance needy, and so you need to look after it 24 hours. So that's one of the interesting things what we came across. Also, during our installation, procuring materials is also challenging. It's particularly because there's a lot of ATEX zones, so there's a specific cables, also the stainless steel, also the costs of it. That these projects, for example, when they, some of those who were originally budgeted some years ago, and now, of course, these costs of all these materials are skyrocketed. So I would say anybody who is interested to do that needs to be, maybe think about the buffer budgets, which is very important, because that also stalled one of the projects we're working on, that they had to request more money because obviously there was not enough anymore for the materials. That would be basically talking about all the installations. Yeah, you can see some of the sites we're working on. They're very different. We're going from alkaline to PEM to Soas and Riga. We have the steam reforming. So yeah, we have experience working with most of these technologies. Then maybe I'll move to our own project.
which is Vesinikupäev, which was actually our first project in general as a company. It's a water mill. And also, we are building there our pilot project for Latvia, green hydrogen pilot project, because it gives us opportunity to do two things: use the hydro power and solar power. So, and then it's a very small scale, and it's currently in construction. So hopefully, I will be able to invite you next year for the opening. But what we found out that, and actually also as a system integration company, we are reaching limits of, we need specialists. We need engineers. And we see this project, after this, as a pilot project, we get it going and we could do some research and also invite universities. We spoke to Technical University of Latvia, but we will be happy to work with Tartu or Tallinn universities as well to come and research and use these facilities, but also use as an educational facility. So because this is a very important part which we see in our projects, that we will need all these specialists and people who have to look after these sites once we will build them. Yeah, you can see a little bit of our plans. And then is our bigger project, which is Baltic Hydrogen Group, which is also an Estonian company. And we are raising funds. We currently raise some venture capital, but of course, we reach a lot of challenges regarding the funding. And I think for a lot of companies, this is probably very important, that infrastructure is something where a lot of factors come in because it's a long term, and we hit with a lot of investors problems with region and also with geopolitics and to get the capital, because we realized that there's not that much capital in region for infrastructure. So we went out, we spoke to a lot of companies, and yeah, this is a bit of a challenge, but we're getting there. Good news is that I have a feeling now that compared to last year, that there's a lot of more interest. Also, this regional problem is kind of going away, and a lot of investors feel more comfortable. So we've been recently contacted by many parties. So, and Baltic Hydrogen Group's main project, what we are working on, is with Riga International Airport to build infrastructure for their ground fleet. And this is very interesting for the tech companies, where what actually airports and other stakeholders is asking what technologies is available. And we see some limits also for the ground handling vehicles. There is, but we as infrastructure providers, we would need these technologies today, and also our potential clients, they will need them. So this is, we see as a main interest in hydrogen currently, particularly in Latvia, is industrial use and also transportation, but also like a specific, like tractors, like these airport vehicles or port systems, which could find very quick, easy use. So we are looking at all those companies, and I know that there's some developments happening here in Estonia. And maybe the other very important aspect, we realized that, and which I think a colleague before was mentioned, is promoting hydrogen, because there's a serious lack of knowledge between all parties, because in the end we would need to create this value chain, and we need everybody to understand, from the space safety perspective, from also from just educate what technologies is available, use of them,
And this is a very important part where I think everybody needs to really educate people around them, work together to actually build this industry, because it actually doesn't exist right now. And that's the biggest challenge. The hydrogen itself that, you know, we hit many times the wall where people say, oh yeah, but there's no refueling station, or there doesn't exist this or that. And this is what also a colleague before said, this unity that we need to push, because there's also some other forces what we feel is working against us sometimes. Yeah, that would be maybe my quick presentation of what MP Industries are doing in the hydrogen field. So, okay. Thank you. So, Martins, please have a seat. oh. And yes, please, just at the end. And I would like to ask Indrek and Antti to also come back on stage. And I would like to introduce our moderator for the discussion panels for today, who is technology journalist Marek Strandberg. Hello. And of course, it's not just random that we have these chairs here, but we really would like to promote more discussion in our today's event. And the first discussion panel will be talking about the industry and, of course, the experiences from both Latvia and Finland. And so, please, I would like to give the floor over to Marek. Yes, good morning. Your presentation was remarkable. From that Thank you. point where you show us clearly the death valley between two stages of the development. The main issue, what I'd like to ask you to discuss a little bit, is of course the situation that, let's say, there is so wide area of green transition or green technology revolution, or how you call it. In German is very good. It's the energy term, and therefore the hydrogen is quite understandably most carbon-free energy source. How do we are competing all the time between the carbon and hydrogen? We try to, let's say, combine the carbon and hydrogen to show that it's a slightly greenish, but according to the understanding, there is, even if you use the biosources, there is no difference where the carbon comes. Excuse me, I think the microphone isn't working very well. Because some people can hear you, but the loudspeakers aren't working. No, it's turned in. It needs to be that way, yes. You think? Okay, it's better. It's not up to me. Change the battery. Oh, the battery issue. I use that. Oh, yeah. So, and therefore, quite long introduction, but how we can solve the issue of carbon and hydrogen deep conflict, in case if we want to have, let's say, that kind of energy revolution. Easy one. Next one, please. Two different, maybe, aspects to the question. First of all, I think it's only healthy that there is a bit of a competition in different sort of ways how to achieve the target. I don't think we need to, or it's not wise to define the tools rather than sort of defining the end goal where you want to be and what you need to fulfill. One target being able to fight climate change,
and then doing the energy transition in a way that it's not causing climate change. Looking at things from that perspective, it's not a story about hydrogen. Sorry guys, I'm a hydrogen guy, but it's not hydrogen, it's electricity. So the big story is a story about electricity and electrifying things. That's super efficient. But look at EVs, electric vehicles. The overall efficiency is superior to any other conventional way. So hydrogen is only a sidestep, quite a huge sidestep, but a sidestep from that sort of electrification story. Things where we are not able to utilize electricity, making steel, making the transition in transportation as fast as we need to, in heavy transportation, in long-haul flights and so on. So and then we get to the second point, our society is so, we cannot get rid of carbon. It's one of the most common substances on Earth, and our societies are hungry for carbon. And in many cases, my glasses are made of, at least these parts, made of carbon. So we need carbon. And then we enter to your question, where to get those sustainable sources of carbon. How to make the remaining part of the society that we are not able to electrify a circular one. And there biomass plays a role to a certain extent. As you said, it's limited. We might need to look into carbon captured from the atmosphere and other sources. There is, of course, that issue that actually the carbon used for the materials, that's not so big problem, but the carbon used for the energy sources, that's the main issue, because we are talking here about the energy and about hydrogen as the source of electricity, and also in similar way carbon as the source of pure energy. Yeah, it might be a bit bold statement in a way, but I'd say that we are transitioning away from carbon in energy sector. We are slowly but still getting rid of the carbon, and also in the transportation. I think it's only an intermediate step to phase out our quite vast existing infra. Technically, there's very few things that we are not able to do without carbon. So, about the Estonian counterpart of VTT Metrosat. We just heard about the proposal for cooperation, widely cooperation in the field of hydrogen energy. What is the next step, keeping in mind that how that kind of cooperation proposal will be picked up and continued with all the details? And as I understand from part of VTT, that kind of cooperation is more wide than just one governmental organization to be invited in Finland, so that everyone, I understand, is welcome to Finland today. As Antti before said, that it's the market is actually very, very wide, and there's a room for everybody, and therefore I think any kind of collaboration is extremely important. And since we are also living a very technological era, and the technology development is getting harder and harder, you need more and more minds to put together to invent something new, and that's why it is extremely important to find a collaboration. And we already have visited your facility at the Metrosat. Right now we are in the investment and infrastructure building phase. And when this is done, so then we start to make the collaborative projects to find where we can compete each other and so on. So it just takes time that we need. The other question, so that the hydrogen is nothing new in the world.
keeping in mind that the virtual, that kind of, let's say, the supermarket is full of different type of equipment, technologies, and et cetera, et cetera. Do you have any, let's say, that kind of existing virtual, that kind of list of all the existing technologies with the prices and delivery times and all those things, just to have, let's say, a toolbox to provide for your customers to say that, okay, if you want to do that kind of private home, having that, say, the self-sufficient way to generate the hydrogen, use it later, so use it, or something like that, both of you. Yeah. Yeah. Oh, of course I have it. I have it right here. Oh, okay. No, I mean, in principle, we are able to do a lot already now. And there's companies, I mean, also in this room that are able to provide stuff. But the thing is that it's about the development of the whole sector. It's not about having one company that is able to do one stuff. It's about the whole value chain, the supply chain. I mean, where do we get all the bits and pieces? Where do we get the certification and all that? So it's not only about individual technologies rather than development of the whole sort of sector. And that I don't see taking place any other way than organically, sort of developing. And that's why you need the market pull. That's why we need the implementation immediately to create the market pull for this sector to grow. I'd still like to add 2 comments on the previous question about cooperation. And one thing that is sort of elemental for cooperation is trust, mutual trust. And to me, the only way to gain trust is to start knowing each other. And that's, I was so happy to be able to say that there's familiar faces here, since it's easier to cooperate. And then another topic, I mean, one of the quite tremendous examples of cooperation is already, I mean, one of the hydrogen-related companies that is, I mean, present and established in both countries, Elcogen. I think that's a very nice example of cooperation and benefiting from both regions. Thank you, God. Yes, what I'm, in my perspective is that one thing is the technology, another thing is the application. You know, one technology can be applied in different places, and some technology is not actually applicable for certain problems. So this is also we need to consider in the technology development also the application, the customer needs, and over there the companies are coming into the play that need to be engaged as well into these developments. Well, about you. So I understand that your, let's say, the main issue is in trying to integrate different type of things, social, media, technology, and all those things. If you are in the, let's say, the starting phase today, then can you imagine the first bundle of different type of obstacles you have in your way? Is the first thing. And the second thing, did you got certain type of, let's say, the reveal from that kind of Finnish partners, let's say the invitation? They said that, did it solve some problems you had already? Yeah, actually, from probably my presentation, it seems that we're trying to do all, but this is the case because we came to conclusion there's nobody else is doing it. And it's not that we want it, and we hope that actually some of those parts somebody else will take on, and we will be able only focus on our main focus, producing the green hydrogen. Regarding the invitation and cooperation, I would say that we're trying to cooperate with everybody, because most important what we see right now is implementation, that the idea of hydrogen is, and that means we need to do it all together, and I'm more than happy to actually see what Finnish colleagues are doing, and how we could actually work on something as well. Now, because
when the presentation were ongoing, then I saw a lot of, let's say, that kind of rising hands already. So, floor is yours, audience. You have some questions to ask, just to continue with a more cooperative way. Yes, please. Do we have to transport the microphone? And first, please, let's say your introduction, name and organization. Hi, my name is Vlad. I'm from Tallinn Technical University. We're a student organization. So my question is about Chinese competitiveness. A lot of things come from China, and I hear a lot of them are subsidized. And I'm not talking about hydrogen only. Is it possible that Chinese subsidizing like everything, and or we are just not competitive enough? So that's my question. So, who's ready to answer? Good knowledge about the Chinese economy. No one knows what is the inside of China, but you are the expert. Well, I think that's really visible. And I wish I had like a bulletproof answer to that question. First of all, I'd like to mention that, of course, by subsidizing these type of technologies, Chinese are actually doing very good job for the globe. So that is just to sort of mention that it's not all bad. They are actually making things progress a lot faster. I mean, what happened with solar would never have happened without China. Then getting to the competition, and it's not easy, but it's not a new thing. I mean, my background is in boiler industry to some extent, and the same stuff has been happening in different technologies. I mean, there's parts coming from there, or things you can just simply cannot compete with price. But then what comes to play is quality. I mean, maybe some people in the room know that the quality of stacks that you can get from China is maybe not premium at the moment. Of course, they are catching up really fast. But also there are a lot of elements that are not only components. I mean, you need to have electrolyzer, I mean, using electrolyzers as an example, you need to have electrolyzer systems. And then you can think if it's feasible to ship a 200 megawatt unit from China, potentially not, but you still might be sourcing some of the components there. So it's a tricky one, global world, but still trying to see that there's, at least I'm confident that there's space for I mean, us also in that technology space. Maybe not covering the whole part, but some bits and pieces. Do you have, in this point of view, let's say, some understanding that can you, let's say, in the future, in near future, to assemble your systems based on the Chinese products? Yeah, you. Sorry. Yes, actually, I came across also some Chinese systems, and as we speak. Yes, I understand your background is also working obviously, in China. yes. Yes. And you know, in the end, we Europeans import most of the technologies and factories over there. So obviously, they have some industrial advantages, but I think I completely agree with you that they are a very important component right now to actually drive this industry, because we need to get it off the ground right now, and they are doing a good job in that. I think, of course, we need to think about later how we can maybe incentivize and promote our companies here in Europe to be more competitive with them, and what we can do about that. But of course, if we will ban like all the Chinese technologies, I think it will currently at this stage it will do more damage to the industry. Because I see that on a scale, there's no many who can actually can scale up and probably, you know, also I know currently the deliveries of some equipment, Chinese is way ahead of any European companies. So I would say now it's important that they are around, but we need to think about how we can actually support our companies to be more competitive with them.
Yeah. Something remarks from, what is it? One thought from my side is from your slide, Antti, where it was the global picture over there, and if I read it correctly, so it seems to me that the Chinese are very efficient in applications, you know, to manufacturing, etc., etc. But nevertheless, the development of technologies is mostly still in Europe and the United States. So what it means is that the know-how of the technologies are mainly still in our region, and that's, I think, it's very important and positive, and we need to, let's say, to utilize that and exactly to support companies to grow as well in Europe here. And I think we have quite many initiatives towards that, and and I think also right now in the European Commission they are doing the planning of the 10th framework program, and over there they also very much supporting the application or applicability of those technologies. Yeah, please. Wait a second, microphone. There's some older. Yeah. Thanks. Thank you. My name is Juhan Subi. I'm from Institute of Chemical Physics and Biophysics. And I have a more strategic question. You answered half of that already. And that's about the relationship between hydrogen and electricity. And where the hydrogen really is the best way for long future as well, and where maybe some other options of dealing with energy are more efficient. And maybe that's a reason why the hype that was up there, say, 5 or 6 or 7 years ago, didn't realize really like that. But that's a question. Good question, and as you said, we maybe should have been a bit more pragmatic in this question already in the early phases. I think where hydrogen will play a role is in heavy process industry. It's really difficult to produce primary steel with only electricity. You need electricity in electric arc furnaces and so on, but primary steel, the whole process with all grades of ores is challenging. So that is one thing. Maybe some of the other high temperature processes in the industry, there's opportunities, not a need, rather than opportunities in forestry sector, where you can replace certain amounts of biomass use for energy purposes with hydrogen, still limited to certain type of chemical sort of processes you need there, regeneration of cooking chemicals. Chemical industry, they are already using hydrogen. They just need to make a shift to clean or green hydrogen. So these are a few things. I mean, mobility, I'm not sure. Road mobility, maybe some heavy transportation. I mean, that's to be seen. I don't think the game is over yet, but there's battery technologies are catching up really, really fast. But with in Finland, for example, with the heavy 78-ton log lorries, that's one thing that is really difficult to electrify, since you kind of need the power. And so, some unelectrified rail traffic, there are these niche applications. But then comes shipping, maybe not pure hydrogen, but hydrogen derivatives, whether it's ammonia or methanol, and aviation. Long-haul aviation, that's probably the toughest part to crack with electricity. So there we I mean, hydrocarbons are really energy dense. They are really easy to handle. So it's also, they have so many upsides in those applications where you need to fly over seas
that you might be able to tackle the downsides, which is efficiency of the whole value chain and these type of things. Steel and aviation. These are my two bets. Additional comments? I do agree that steel and aviation is definitely ones which, and also shipping would be need to be decarbonized because they're really big emitters. But transportation, I see movements. Currently, we've been actually in touch with most of the trucks, but heavy part. Scania, Volvo, Mercedes, they're all actually testing their trucks. Volvo truck actually, one of the stations we built actually is refueling, so we actually seen it in live. But there's one industry which maybe you didn't mention is the grid balancing, and this has actually been request to our company from, for example, a good example in Kazakhstan. They have a small town in the middle of the desert where currently they have they're running the energy on gas, but they're running out of natural gas in that area. The pipeline for the remote town is not sensible. It takes 700 kilometers. It's absolutely not going to work. And they actually request, can we repurpose the power plant with using hydrogen, because they have the whole desert. They can build a massive solar panel, farm, and also some similar requests we got from Spain as well, where also they have plenty available solar energy, and that also that they cannot put it into the grid like such an amount, so they could actually store it into the hydrogen. So I would say there's actual practical requests currently in that direction as well. I think everything is already said by Martin and Antti, but what I would like to add is that in regard to the carbon, it's not always a bad one. I mean, that's the if it's, let's say, there's a green carbon, which is normally already recycling in a cycling cycle, so if just reusing it, as you said exactly, in aviation, the safe aviation fuel, we cannot avoid that nowadays. There's no alternative for that. You cannot put these big planes to fly on electricity or on the hydrogen. There are some projects, but we don't see any products right now. So the next question. I have also one, but please, from the audience first. Thank you. Karl Ander from the Institute of Chemistry, doing a PhD right now. I have a question about the motivation and the economics side more and more. Antti mentioned that having it green and clean hydrogen might not be enough for industries because they, in the end, wish to be economically feasible. So do you think having technological solutions is enough to bring down the cost of hydrogen to levels where it can compete with grey hydrogen, for example, with $1 per kilogram of hydrogen? Or is there something else that needs to happen in the area of hydrogen technologies and policy, for example, to make green hydrogen feasible for plastics industry or steel industry? The whole hydrogen development would not have started without a policy drive towards making things greener, cleaner. So I think policy will need to play a role. I try to be an optimist in a way that we can address the costs, and we are actually able to compete with, let's say, not so clean options if all the externalities are actually counted in. Externalities meaning sort of cost of carbon, for example. So in a way, if we'd have a level playing field, I think it's totally doable, if not there already. But if that is not accounted for, I think it's a tough one to compete with prices. However, I've been
working with climate-related energy technologies for some decades now. And first time something changed was when wind power became the lowest new build electricity production technology. Of course, it's not everywhere and every place, but in many places it's actually one of the most cost competitive ways to produce electricity. Same with solar in certain regions. And when I started my career, I didn't see that it would have been possible. Actually, Chinese played a huge role in that as well, but it was possible eventually. It's now reality. So I'm refusing to lose hope also making other options cost competitive. Also because it's a lot of work for us to do in research. Well, another thing is, in my perspective, is that what we need to think is the entire cycle, like an energy cycle. So you have those storage. Is it hydrogen or is it some carbon-based chemicals or something else? So if we are in a green focus, so we cover entire cycle. But if we are using something that is fossil, that means that something is already done by nature, and that's a depth from the nature. And it's easy to take this already, the nature investment, and that makes this one a bit cheaper. So what is the solution? What can be? Is probably only the policy or regulation balances of incentives, subsidizing some directions and taxing the other one, so probably. I see actually two factors, from my opinion, which could bring down the costs. And one of them is bring down the capex costs, which would, if the equipment would be more widely manufactured and more, in numbers, obviously the costs will go down. There's also some materials, for example, platinum, which is used, which now is currently mostly is used in catalyst converters in diesel cars. With that conversion from diesel cars will actually leave more available these materials. And also, of course, scale of production. But currently, to produce, these mega factories of hydrogen will not make sense because we need to actually push the industry. So it is, I think, a question of time. The market will adjust. So today, if we speak, that probably it's not possible to bring it down, the costs, but with the time and with adoption, I believe it is. I just ask one question additionally to this subject. Let me understand better way. If I imagine that there is, just let's say, the wind generator purely made just to produce the electricity for the electrolyzer, without any access to the grid, without any access, without any of, let's say, the need to have the frequency stabilized, whatever type of thing. So just rectifier, just some electronic equipment, just electrolyzer. I understood that some of calculations in the United States are made based on that, showing that in wind-rich areas in that way, just purely, let's say, the marketing, bookkeeping combination gives you a very low price of hydrogen, because hydrogen cannot be, let's say, sold in the market at the negative price like we have with electricity sometimes. The cost of windmills are not covered because of negative cost and etc. Is that perhaps the solution? Because the lower quality of electricity, which gives us, let's say, plenty of hydrogen because of energy as such, is that the solution? Just to divide what kind of energy converting equipment we use for what purposes. And the grid and hydrogen is different. Of course, that's the feedstock. And actually, with the Baltic Hydrogen Group, we've been in touch with a lot of wind parks.
And we know actually, specifically because there's now in Baltics, we have a lot of wind available, and there's more projects coming to the online. But there's also a big problem of the grid currently to balance that, you know, because obviously if there's wind, the wind is for everybody. And so the wind parks actually are willing to go down to 40 megawatts, at 40 euro per megawatt. And that already start making a good business case. I believe that if they will go even lower than that, probably for current projects, it will be you know, not feasible for themselves because they obviously need to pay back to their investors. But I see maybe with the time that also could be if we have a price 25 euros from the wind, then I would say that hydrogen projects will thrive. Maybe a sort of small addition from the side of the question, or a note that how I see, I'm looking at the Finnish electricity market and the Nord Pool, I would say, or I would argue that the market is in transition. So we see negative prices, we see a fluctuation, we see investments not all actually happening based on the market consumption of electricity rather than investments based on PPAs, or if not even baseload PPAs. So my hypothesis is that the market is in transition, and we will be seeing a new balanced state of the market in some years. I mean, there's some reforms in the market structure being taken, and that will affect the price that hydrogen projects are seeing as well. And still acknowledging that not many, if any, hydrogen project, at least that I know, is based on market prices of electricity. So that's just for the record, that it's not telling us everything, even we look at the spot prices. Well, your question. Antti Bergson from Skeleton Technologies. Yeah, I have a question. We are talking about hydrogen as a very wonderful thing, but nobody talks about the starting material, super clean water. Isn't it going to be like a hindering in development later? Today we don't have enough clean water for people, but we are going to use it for hydrogen production. How is that solved? Yes. Are we going to condense it? Or yes! No, that is a challenge. However, I mean, there's two development paths. One is how to use not desalinated water in electrolyzers, and there's the other path. Maybe we are maybe a bit more into that we desalinate the water. The cost impact is not maybe a huge factor in the production cost of hydrogen, even we had a desalination plant in front. And getting back to that sort of just transition aspect, is that maybe not in Finland, but in some other parts of the world, there can be co-benefits in sort of getting investments to desalination, maybe being able to provide clean water to societies at the same time as providing water for the hydrogen production and still making it in a cost-competitive way. So, I mean, yes, it is a challenge, but I think that's not the most fundamental challenge that we are facing. We can, to a certain extent, tackle that. Yeah, I entirely agree with Antti's opinion, is that as well, that in different regions the water price is different. So exactly, here we don't have perhaps such a big problem, but if you go more south, it's a bigger problem. But they already have those desalination technologies already in use, and they are efficient, and probably, hopefully, well, there's nothing to do. I would like to add another technology direction. What we are looking at also to kind of diversify is waste to hydrogen.
with a carbon capture. So that also could bring down the costs and also solve this big problem. So using RDF, currently there's a lot of RDF produced in Baltic states, which is currently mostly not used, and there's these technologies available. We kind of left it for the further development because we want to wait the readiness of these technologies. But that would be one of the also direction how to, in these regions where maybe water is not available, to solve it. About hydrogen more, I read and there is more and more, let's say, underground sources of hydrogen appeared also during all those, let's say, geological processes over the times, and those are really huge amounts discovered since the oil wars started to extract from the ground. What about those sources? Is there any problems? Is there any significant problems, or it's similar, so that we are building up our, say, the electrolyzer-based hydrogen infrastructure, and suddenly someone comes and says, okay, but extraction cost from the ground is so cheap, and there is, let's say, plenty of different type of hydrogen forms reacted with nitrogen to ammonia and whatever, and thereafter just we recognize that, okay, that's good, that's carbon free, and we can use it. What kind of obstacles, what kind of problems in this development you will see? So the question was about geological hydrogen. Yes, exactly. What, is it white hydrogen? I should probably know. I don't know what's the name of the hydrogen. It's a juridical question or political question, but yes. Under the ground there is hydrogen, and that we know. Yes. Name it how you want. Let's name it cooperative hydrogen. I mean, of course, it's good. We should not be exploiting that. I must admit that I know very little about it. We just actually started the first project in Finland to look into this topic. So if there are reserves, of course, why not? In France, in States, there is huge discovered amounts of that kind of geological hydrogen already. Yeah. And seems like in the same places too, where we now say that, okay, it's problematic because we don't like the politics in the Middle East or whatever, but they do have also the hydrogen. No, but politics is politics, and I mean, lucky enough, I'm an engineer. I'd say that it's taking us to the right direction. It's good. I mean, as I said, I really don't mind the means if we are able to reach the goal. If it's good for the climate, I think we should be doing that. Of course, tackling these potentially political hurdles. But as I said, we know very little about it in our regions, I would say. In those places where it's known, of course. But the one aspect that I actually mentioned in the beginning of my presentation is that one of the assets with clean or green, I mean hydrogen produced from electricity, locally produced electricity, is the security of supply. So you are not dependent on the global trade that much. So, and in the regions where you don't have that geological hydrogen, of course, that's not solving the problem, but definitely going to the right direction. If it can be used, it can be used. And however, I'd still claim that we have a huge task ahead of us. We are replacing oil, and that's a large thing to be done. So I don't think that the reserves, even they are huge, are really in the scale of oil reserves. That's my understanding. Seems like they are. They are really huge. That's let's say, the background, and that's quite surprising.
Yeah, well, all welcome. I have nothing against it whatsoever. Okay. Any comments? My knowledge is about that is very limited as well, but this question, is that the gaseous hydrogen over there? Yeah, gaseous. Really? Okay. Then we should perhaps really to try to take into use it, maybe. I think it's also a great news that it's so much available, but what we came across with the hydrogen is transportation of hydrogen, and obviously these places where it is available, this gas in underground probably is far away from where actually needs to be used. So for example, for some derivatives like fertilizers and stuff like that, I think that would be probably solve a lot of problems. But we know that currently if at 200 bar compression, transporting hydrogen further than 150 kilometers makes no economical sense. Now, about, let's say, the existing situation or existing infrastructure in Germany. So I don't know how many they have there, let's say, the hydrogen filling stations, probably 100 or something like that. And seems like they are closing them down because the initiative was perfect, let's say, started, I don't know, 5, 6 something years ago. What went wrong with that? And is there something what we can use as the, let's say, the experience to avoid some mistakes? What we've seen, there's a project that's also been funded by the EU and also built, but they didn't solve this offtake part. That obviously there's, and also they were very early projects. I see this hydrogen movement is just starting, and I don't think until 2027, where we see that, like these trucks will be in mass production, and there will be actually technology available that in reality currently, if you have this station, also what we have, for example, in Riga, that there's losses, there's financially they're not viable. It's reality. But is it necessary that someone, let's say the taxpayer, has to cover all the expenses which appearing because of, let's say, no users, no clients, no such much of sales and etc. Is that something what we have to cover, despite what is the cost? I think that that is wrong, and this is the biggest problem of these projects. They actually didn't build the business around them, and this is what we are doing. For example, with airport and some other stakeholders who are interested in hydrogen, they will get the cars, and we're building it because if there is no business behind it, these projects will will fail, and that is the reality. That I think like we as taxpayers as well, we should fund projects which could actually show the full value chain, that there is business behind it. It's not like just we build this station and wait and miracles will happen. And perhaps as well the habits is hard to change. So let's imagine in the field of mobility, if you are very used with the regular cars, it's harder to start going over the hydrogen-based transportation system, as well as we are perhaps too optimistic in the technology itself and the taking the use in the technologies. I mean that perhaps the plans for the stations, etc., was made with the assumption that there will be a lot of consumers, but the growth of the consumers or to get used with that, it just takes time. And it's like there's another angle is that the egg and the chicken. So which one is first, either the need or the supply? Egg. The egg is first. You know that. Okay, lovely. In Finland, I don't know if you heard of Kalevala. I mean, the world was
born from an egg of a certain bird. So it was Yes. it was egg. They have correct in meaning of evolution. Exactly. I mean, that's the saga. I would say that it's, I mean, repeating what was said already, I think it's too early to say. All parts of the value chain, I mean, the supply and demand, they need to grow organically. Now there's a directive mandating the sort of fueling infra that needs to come in the near future, but no one is investing into a hydrogen truck before they know that they can fuel it somewhere. So it is a slow development. I don't know how to speed that up tremendously. So with that, I mean, patience, I have to say. It's very different from, I mean, taking a SSAB steel mill, one investment decision. I mean, it's not going to be easy, but one investment decision, and it will be huge amounts of hydrogen. But if we think about the mobility, it will be millions of investment decisions from persons like you and me. So it's very different in sort of how to tackle that. So patience. So, last question. Do we have time? Hello, my name is Catherine. I'm from Enefit Solutions. Since we are talking about different colors of nitrogen, my question is about red hydrogen. Does Finland have any plans using nuclear energy to produce hydrogen? Thank you. Yes. Of course, Finland is not doing hydrogen. It's the companies in Finland that are actually thinking about the future. Finland, we are quite a lot sort of trying to speak about clean hydrogen instead of green hydrogen, which kind of covers also the nuclear part of the story. We are quite open as Finland towards having nuclear. We, as you might know, we finally got the one online, the newest one in Europe, and there's already discussions in looking forward, mainly in relation to SMEs, I mean small modular reactors. And hydrogen is in discussions. I know at least that Fortum is sort of course, owning a lot of nuclear assets. Do you have a correct understanding that actually in Finland, the teollisuuden voima has certain type of, let's say, the difference in market situation that they don't have to sell all the nuclear electricity to the market? Yes. I mean, TVO, there's a few companies that are operating in a so-called Mankala principle. So they are owned by other companies, and by owning that part of TVO, you actually own part of the electricity they are producing. So it's not traded through market, or so at least it's delivered even. You have in Finland certain type of difference that your companies can use specific, let's say, lower or non-market price for the electricity, which is used for the electrolyzer. In principle, yes. So it's a bit of like a cooperative in a way, TVO. Well, any comments? No. Then we have. But we don't have a nuclear stations here. Thank you to you, because it was quite interesting discussion. Thank you for the questions, and thank you very much. And now we have a 15-minute coffee break. And so let's clear the room to have some air in here. It's time to continue with our presentations. And next up, we have a very important presentation from our own Estonian hydrogen technology company, Elcogen, who has been developing solid oxide fuel cells for more than 20 years and is now already scaling up their technology and preparing to build up their capacity to build large-scale
electrolyzers and fuel cells. So Martin Skoff, please, the floor is yours. Thank you. And yes, so an Estonian company, but I'm Danish by background. Came to Estonia a little more than 1.5 years ago. My background is really, I'm a chemical engineer. I have a PhD working with hydrogen syngas generation and have worked with industrial syngas, hydrogen generation and derivatives for 25 years. I've worked with oil, I've worked with gas, I've worked with biomass, I've worked with, you name it, and converting it all into hydrogen and syngas in industrial applications. But joined Elcogen really to realize the scaling of solid oxide technology into to larger scale industrialization. The title I did not come up with, Scaling Elcogen Business Case Study, but I saw it was in the program. So I built a presentation around a business case. Briefly, Elcogen, I'll make this very brief if we've been mentioned more than once, but we are, of course, both Estonian and Finnish, headquartered in Tallinn, around 140 people now, and growing. Main business is that we produce these solid oxide cells. We develop and produce them here in Estonia. We develop and build stacks in Finland, and we develop and build these manifold for stacks that in Finland that we supply to customers so that they can have a larger number of stacks integrated. And then our customers will design and build electrolyzer fuel cell systems. And as you heard, we are scaling, and I just wanted to show you what we are scaling. We're scaling the production in Estonia, just outside Tallinn, from the current pilot scale production, which is just next to the airport, to this new Elco 1. And there's a nice foil, or you could say drawing of what the factory should look like. There's also some numbers how we're scaling. What I wanted to show you is it's actually happening. So the building is being developed each day. This is a 3-week-old photo. But the business case, that's the real talk. It's about how Elcogen gets a piece of the cake and knowing the struck cost of hydrogen. So what does it really cost to produce hydrogen? That's what I'll be talking about. That's the real business case. If we know what the cost of producing hydrogen, we can also know our share of it, and that's where we can create a business. So you already saw this foil. This is actually a 20 megawatt electrolyzer plant look like with solid oxide. You would have the stacks in some stack modules or core in all these blue ones. They're repeated. You would have some balance of plant equipment, some heat exchangers. You would have maybe a compressor house, some power electronics, and some more balance of plant equipment here. That's what's typically shown by a developer. I took a more elaborate picture from one of our competitors. This is actually from Ceres Power. But the drawing is similar. We have an area with electrolyzer modules, but also a maintenance building, a substation, heat recovery unit, water purification, nitrogen storage, a control room, parking lot, high voltage switchgear, hydrogen vent. Now they also added some ammonia over here, but some thermal energy, high voltage switchgear yard. So what we produce is basically something like this small one, but the whole economy for the owner, that is to build something like this. Whoever owns and operates an electrolyzer plant, this is what they're looking at, not just cells and stacks. So collaboration was mentioned before. It is really a big puzzle putting this together from different companies. And often when people talk about
the cost of hydrogen, they talk about what is the cost of making an electrolyzer, the capital cost. I'll show you what the capital costs actually are, but that's just what you pay to procure it. Then comes all the operating costs, so what's under the iceberg, maintenance cost, consumables, downtime, warranty, insurances, etc., etc. That needs to be factored in if you're an owner and producer of a hydrogen production facility. So starting with what I call ISBL, that's inside battery limit, that is typically just this part of the plant. So that what we would call the electrolyzer, not what we saw in the other part where there was also control room, there were parking lot, there would be a water treatment. No, ISBL is just this part. This is from a cost estimate. So for each of the, you look at how many pieces of equipment do you have. You have a heat exchanger here. What is the cost of that? Heat exchanger, it could be an off-gas cooler. There's only one of them. The cost of designing an off-gas cooler, producing 210,000 euros. But that's just to get the cooler. Then you need piping to and from the cooler. You need to have the foundation, etc., etc. So that cost you need to multiply with an installation factor. It's just like buying a radiator for your home. The radiator has one cost, but getting it installed has another cost. So in this case, if we just look at this thing, the installation factor is a factor of 3. So actually to get this, it doesn't have to be exactly this one. The price of the actual vessel, 200, to have it installed and connected, 630. So you go through each piece of equipment. What is the cost of producing it? What is the cost of installing it and connecting it? And installation factors varies, but it all together means that for this, if this was 100, now I've taken a 100 megawatt example, it would cost around 125 million. I'll get back to what our share is, but there is something around stacks in here that I've actually hidden. I can tell you it's, in this case, probably around 35%. Then, now you know the cost of all the hardware, then you need some professional services. Someone needs to make the detailed engineering design. Where do you pull all the piping? How do you actually prepare the ground foundation, et cetera, et cetera? Someone needs to handle the procurement, the expediting, project management, site supervision, site management. Typically, professional services runs up in 20 million as this example is built up. Then you have contingency. Someone, if they get a lump sum contract on this, they'll say, okay, I need to have some contingency and I also need to have some margin to make money. Another 20 million. So now our 125 million euro 100 megawatt electrolyzer has become 165. So, but I said this was inside battery limit. What about all the rest? We have this. Now, if we will have a demineralized water unit, some nitrogen in instrumentation, air, etc. OSBL costs, all these other things outside, the control room, 11 million. Contractor margin, if it's unknown technology, not well known, 100%, so another 22 million. That is just getting the plant in place. But what does the owner need to invest on top of this? Well, they will actually have some pre-operational costs before they will even build this. They will ask someone to make some technology, feasibility studies, like what was mentioned here.
previously. They need to get permits. They need to buy the land. 8%. The owner will also need a project management consultant, someone that from the owner, not from the one building the plant, because they will hire someone to build the plant that has a project management. The owner will have a project manager making sure that this is actually being executed, ensuring project coordination, management, supervision, procurement, 7%. Then looks like a smaller fraction. Someone needs to be able to run this plant. There will be some operating training. There's some people that need education. To start up the plant, there will be some startup consumables, feedstock, fuels, utilities. I said 1%. I don't know if you know this, but if you start up an alkaline electrolyzer with potassium hydroxide, the first load of potassium hydroxide, you just run through the alkaline electrolyzer for around a day. Then you dump it because it sucks up all the sulfur or contaminants in the piping. So that's kind of startup chemical. But of course here we would probably need some reducing gas, we would need some nitrogen available and other things. Insurance cost, there'll probably also be some losses. There's talk about a buffer, but there's of course also the contingency. But this would probably be quite high due to new technology. Then when the project owner, or the ultimately owner and operator, they will do this business case and they say, well, in reality, the plant will not be ready until 3-4 years from now. So there would be a forward escalation of all the prices. That's another 5%. So the owner, before even having some hardware, having money for the hardware, spent 70 million. So we end up at a grand total at around 260 million, more than double of what we said the electrolyzer would cost. This is the mistake the Hydrogen Council made twice when they published cost of electrolyzers. They only provided the ISBL number. They never added the full cost. This is what has partly misled the entire industry, thinking that hydrogen would be cheap. They forgot half the cost. But we need to know, because we are in this industry and we want to have our share of the cake. So now we know the cost. Then, of course, if we look at the economics of running this plant, it actually produces around 29,000 normal cubic meter of hydrogen per hour, or roughly less than 3 tons per hour if it's 100 megawatt solid oxide. Well, we need to pay for the capital, that these 260 million. It's an interest rate, 10 years payback, 37 million per year. This is just like, you could say, the annual budget. The fixed OPEX, that would be maintenance costs, operators, salaries, everything that you will be paying regardless of whether the plant is running or not. Leases, you name it, 10 million. Variable OPEX, that is of course depending on how much you operate. I took 5,500 hours and an electricity price of 50 euros. We heard that it would be nice if it was down to 25. What I hear right now in Denmark, which has a lot of wind installed, is that it's literally impossible to realize offshore projects lower than 70 euros. And again, that is actually not a balanced electricity. It's not a constant supply. So in this case, we also know we need to adapt to the electricity availability. But with or without heat integration, if we can get heat, we need less electricity. But anyway, 27 to 32 million per year in electricity. Water, it was mentioned also. This is basically the cost for desalinating the required water, 200,000. Water is, if you have access to seawater, not that expensive. That's just... Then the stacks, they of course are consumable, factored in 3 years lifetime, but if you need to replace every 3 years, you need to factor in around 10 million per year.
altogether 90 million per year to operate this. That's the running cost. When we know the running cost and we know the production, we can calculate the hydrogen price. Not the price, the cost. So this is the cost of just a structured way. I'd say this is a simple business case, as I was asked, on what is the cost structure for hydrogen. And then for Elcogen's share, maybe I'm already over time, but the stack cost, you can see approximately here per year, 16 million, and the impact on the hydrogen is, in this case, €1 per kilogram. So the entire cost structure needs to be addressed if we want to get the cost of hydrogen down. I took this because we set up a model to where we can actually calculate for different technologies based on such cost estimates. What is the levelized cost of hydrogen per kilogram, so that we both can compare in time with different payback times, different interest, different operating. But that's just so we have some background, and it's really to say we need to know what is the cost of a stack or a cell in hydrogen production, because otherwise we do not know how to set the price. And we need to see how to set the price relative to the cost of what would it be for an alternative technology. Alkaline or PEM, fossil is of course a huge challenge. But really, if you look at the overall cost in realizing green hydrogen, it's not, stack costs are significant, but there are so many other costs adding up. Operating cost, everyone, I've heard so many times people say it's dominated by the electricity. It's not. It's 1/3 of the cost, as you may remember, per year. And the cost of producing hydrogen is challenging, and ultimately it depends on, from our side, what we can do, work on the stack cost, the lifetime, and that can influence the impact between typically 15% to 40%. Thank you. Thank you. Thank you very much. And for some members of the audience, it was, I guess, very refreshing to see a lot of numbers and to actually know what is going on with that and to see it with their own eyes. But next up, Marek Alliksoo from the Hydrogen Valley, Estonia, will be talking about hydrogen and security. So please, Marek. Thank you. Dear audience, is the sound okay? Up there? Perfect. I'm Marek Alliksoo of the Estonian Hydro Valley. 8 years we've had the Estonian Hydrogen Day, and maybe Enn or Ove can correct me, but is this the first time we've discussed energy security? No? Okay, very good. But it's often mistaken to talk about energy security and security of supply irreversibly. And COVID showed what happens if you mix those two up. Because we thought for some airplanes, the security of supply of SAF, or not SAF, fossil jet fuel from Latvia or Lithuania, or actually Lithuania, was good enough. And then COVID showed that one truck driver falling ill, done. Your planes are stranded. And this is why I thought I'd put it together with security topics as well, because they're very related, especially in today's landscape. And this is an outtake from an interview given to Sven Paulus from Life in Estonia. I did that a few years ago. It was really great to be cited in a book. And I talked what happens if you cut off the security of supply and how important it is to be resilient towards that. And actually, Martin shared that with this Persians project plan. Same thing. If all the power is cut off in Latvia, that off-grid facility wouldn't care. So that's the bit of a difference there. And the other part is, which is easier to target? 4,000 renewable energy sources distributed, or a few centralized plants, particularly if it's nuclear. We've seen that in Ukraine.
And I had the opportunity to talk or discuss with the Ministry of Energy of Ukraine in 2022 at the European Hydrogen Days, actually. And I asked what are the lessons we should be considering and thinking and discussing more about. And there's a few key learnings they had, because at the end of 2022, they had about the size of Finland in golden talk, actually, at the time, because centralized power plants were very easy to target. 7 rockets, you lose gigawatts. So they said, distributed energy and hydrogen, because you need to store it as well somewhere, because if it's stored, you can shift it a lot easier, and you can use it when you need to use it. So you kind of get over the intermittency of that. Then, of course, dual use companies, deep tech companies, we've seen what the drones are doing in Ukraine. That's a lesson they learned. They've been able to scale up very fast because it's life and death. Europe is not so much feeling it. And of course, digitalization of the systems, energy systems, particularly when they're distributed, of course, need the digital background in it. And by the way, all of those pictures from Ukraine, those plants are still producing. And were producing right after the rockets hit. That's the difference. That's how much it is making it more resilient. So, this is from the NATO papers back in 2018 and 19. So they were discussing it. Example from Tokyo, hydrogen society, energy and climate challenge, resilience. All of these discussions were way before that time. Of course, yeah, it wasn't really that urgent back then. And it's been talked about globally in different sides. US is seeing it in a lot of areas, combining solar, wind, microgrids, resilience. I actually forgot one example. They want to have containerized hydrogen production on ships. Department of Innovation, I think, launched that tender some time ago. And of course, these types of solutions are very good for keeping, for example, fast chargers working when the grid is down. Because otherwise, nighttime, not a single fast charger gives you the electricity, or at least not the green electricity, without the help of diesel or hydrogen. So a combination of that makes electrification possible, really. And of course, we wouldn't be on the moon or on the Mars if we didn't have that localized energy security, essentially, as a solution. And now we look at the day and why it's taken so long to be going back to the first days of having localized and distributed energy. And these are some of the papers. I just took some outtakes there. Who's winning from sort of these discussions not going in the correct discussion or this direction at the pace we need them to go at. And of course, Russia, but also China and other actors there have been always causing that distrust towards these types of solutions. So you probably really recognize a lot of those arguments in any country, really. Same in Estonia, it's not possible, or maybe it's not real, the climate change. Strawman arguments, if you know what they are. Looking at the entire picture, finding a small mistake and saying that entire argument must be wrong. That goes for electrification as well, actually. And of course, it's also the repetition of very outdated information that seems to not go away, especially if you look at media articles, there's always some mistakes you can find there. And I think for every media article in Estonia, Tartu University has been kind enough to clarify some of those facts. But you need to do it constantly, and it's not really going away. And that's because the tactic is to deny, deceive, and delay these types of shifts as much as possible. Because what it does, it's really keeping the power centralized for hostile nations. Russia, of course, makes a lot of money off fossil fuels. So Germany shutting off German gas, not very beneficial. It took a while to get there. Oil and gas giants, of course. Again, if people can produce their own electricity, we're sort of losing our margins. Now they want to maybe change the cars to electric. Okay, we're losing oil profits there as well. We don't want that. And actually, disaster profiteers are also winning from that because, yeah, climate change is getting worse. Damages are going to trillions from the recent European report, probably by the end of the decade already. But these come from another budget, so we don't feel it from our other pricing, which is from another budget. So I think it was said in the previous panel, if you look at the sort of
level playing field and put all of that together, then we can understand the real cost of using fossil fuels or using green electricity or green hydrogen. So we need to levelize that to understand the picture and get through those different arguments. Some misalignment there. But yeah, our Danish colleague might appreciate this one because I finally found the reference. I read from another book, and this was from a recent Danish report, Green Hydrogen as Danish Hydrogen. And this is from an inventor back in 1894. That's where we had energy security. Paul Lacour, I hope I'm pronouncing that correctly, used wind turbines to produce green hydrogen well over 100 years ago. And he used it locally, stored it and used it locally, and used it in, for example, that folk school. The reference from another book was actually that it was used for 60 years throughout 2 world wars, and they never lost power. Not a single cut in electricity. Today in Estonia and Saaremaa, I think every year 12,000 people lose their electricity because of the bad grid connection, really. So maybe we need to look at the history to plan our future in some areas. And of course, renewable electricity and hydrogen, as I mentioned already, it's decentralized, it's distributed, and it's democratized. It's easier to get into the business, but our business plans are built on centralized fossil industry. And this is why a lot of projects don't work out, because we still use the old business plans for that, and we don't account for these type of changes there. And of course, it can be generated in numerous ways. We talked wastewater, for example, pure water, wastewater. You can use different metal combinations. You have a lot of means at your disposal. We just need to scale and implement them. That's it. And this is the security portion, which I really like. This is from US military, declassified 2014. Some nice examples there, and hydrogen in dual use coming up, which is, again, security of supply versus distributed, and energy security. And particularly for security and defense, that's important. So they have a mission group there since then, basically investigating all of those options. And it's the same technologies. They looked at solid oxide fuel cells, they look at fuel cells, they look at different combinations, refueling, any ecosystem product that they could find out. They've been looking at those for decades. Here's an example. That's a General Motors Jeep. Very good experience, actually. Silent, emissionless, without the footprint. And that's a great improvement. And you have the same autonomy as you would otherwise. Left-hand side, that's a hydrogen tank. We always talk they're really explosive. That one was shot with an RPG. The tank is still there. Why? Hydrogen didn't explode. For some reason, right? So it's not as dangerous as thought. And on the right-hand side there, you see different examples of equipment, containerized equipment, forming equipment, things like that. So there's a lot of touch points with security aspects as well, and deployment of that, and clearly showing those advantages. Again, redundancy in the systems, different options, aluminium powder, for example, in addition to electrolyzer, solid-state hydrogen storage, all of those options there with benefits. I'm pretty sure the slides will be distributed, so there's more info there than I will go through, particularly with the short presentation slots. More examples. Submarines, very old technology, actually. Everybody's been doing it because it allows the submarines to go silent and increase its autonomy. Undersea vehicles, unmanned sea vehicles or on-sea vehicles, tanks even, M1 Abrams. Not the entire system, but auxiliary systems were converted to hydrogen for those reasons. Survivability. Fuel cell drones, of course, you see ours in the middle there. There's other ones, Boeing in situ there, different options. In Japan, 300 systems in 2021 supplied, for example, as off-grid generators. We have generators in Estonia as well being made with hydrogen and actually tested also in those fronts. So down to wearables, that gives you a lot of options there, and even methanol has been used and experimented on. And of course, there's a lot of things holding it back as well still, but it's all about scale in the end. It's about deployment, but it's also about resilience. So I think I'm in the time.
Okay, so thank you very much, Marek. So, please have a seat, and I would like to ask Martin to come on stage again, and I would also like to ask, so to the end, please. Yeah. And I would also like to ask Enlus to join us for discussion with Marek Strandberg, who will again be discussing the building blocks of hydrogen economy with our 3 distinguished guests. So, please. Yeah, like always, you're invited to ask, as you know. Because you didn't have any presentation, but I know that you returned from the electrochemical subject conference far away. Tell us, do we have any, let's say, that kind of basic science news regarding the electrochemistry which will alter all our understanding about how to produce the hydrogen or even utilize the hydrogen? Is there any news? Of course, there are many news, some very interesting new materials, what cannot I have discussed just now, because we shall like to try test these modifications ourselves at first. So that you bring back many of new ideas. Things. Okay. Ideas, how to produce that, how to activate solid oxide fuel cells, as well as how to... Did it mean that your Danish, Estonian colleague have to change all those, let's say, the high temperature fuel cells technology, or it's something different? Yes, of course. There was a longest session of this American Electrochemical Society meeting in Hawaii. It was namely connected with high temperature solid oxide materials. And there is a lot of possibilities to combine together these materials, what we are using in solid oxide fuel cells, solid oxide electrolysis cells, together with high temperature batteries, for example. But the biggest news, what has been discussed, it was that in the world we have a lot of naturally formed hydrogen. That's right. Yeah, maybe approximately 100 times more than we are using per year, the hydrogen just now. But it's approximately 95 to up to 100 million tons. And some, how to say, hydrogen deposits are extremely clean. They can contain 85% of hydrogen plus some methane and other gases. So it was, it was known already 3, 4, 5 years ago, but now it is very intensively discussed at the scientific committee. And there was, of course, a problem with the cleaning of some residuals, because to have some long-lasting solid oxide fuel cell technology, what according to the Department of Energy has to be 600,000 hours. Then we have to use very, very clean fuels, as well as very clean water for electrolysis. And there was a very new term for chemists, non-conducting water. Really? Yeah. Non-drinkable, poisonous. And if I asked what it means, then it is that electrical, how to say, parameter has to be better than 18 megaohms per centimeter with the conductivity. And only at these conditions we have some hope that we will have some electrolyzers, solid oxide electrolysis systems that are working more than 20,000, 40,000, up to 60,000 hours. Thank you. Martin, about this Elcogen, high temperature fuel cells, do you have already under your hand, let's say, the ready product, you sell it, and it's, let's say, the quite good, let's say, the market share existing already, or do you have still some developments undergoing now?
See, there will continuously be need for development and improvement. When N is mentioning 600,000, I think it's 60,000 hours, because otherwise it would be close to, what, 50 years. But 5 years lifetime, that is actually, yeah, that's 60,000 hours. That would be very attractive. And we need to improve for that, but we do have products. The company has had sales of both cells and stacks for more than 10 years, running production. And you can say the majority of the products, of course, goes to demonstration plants, few commercial fuel cell systems, but otherwise it is an emerging business. And market share-wise, you say, for solid oxide, if it's there is not much of a market for fuel cell. Yes, there is a stationary power market which is completely dominated by Bloom Energy in North America. Everyone else doing solid oxide are selling smaller quantities, but from my experience and from what I've seen with Elcogen and with other companies, Elcogen is probably one of the companies that produce most and distributes products the widest around the world. You most probably have thought about what are the, let's say, the main obstacles, or what kind of, let's say, legislative or political change you are waiting in, not only here locally, but globally, to feel that, yes, that's the point. Now we can start huge production amounts for that kind of technology and provide it as widely as possible. It's a matter of you being willing to pay a lot more for all the products that you use. That's what we're waiting for. Your willingness to pay 3 to 4 to 5 times more for gasoline. It's only the issue of price. It is. Say, we have a fossil industry that, yes, there is a push for a green transition that is politically driven. People vote and say, yes, we want that. But the reality, when you ask people, what is the willingness to pay more? And if we're not willing to pay more as end consumers, because you can say industry should do it, but the industry, they just forward the bill to the customers, which means you, me, and everyone here. And the price tags are quite clear. Whether you go from biogenic routes, so using biomass, if you use electricity, you end up with traditional energy products. Whether it is sustainable aviation fuel will be very expensive, but that's another thing. But if it's gasoline, diesel, the production cost would typically end up at 2 to 3 euros per liter. And that's the, let's say... That's the production cost. Then someone needs to make a profit. So you can either say, we subsidize it, but where does the subsidy come from? That's just tax money. So that's so either you pay it through tax, so you can say, yes, we want legislation, but ultimately, if we want the transition, we need to accept that we need to pay more. It ends up with us. I see it clearly in Denmark now. There's no growth in renewable electricity because they cannot realize the projects without subsidies. And no one is willing to pay more in tax. Thank you. Mark, your presentation was at a very precise and important issue, security. Do we have today certain type of, let's say, the way to calculate what is the cost of security or what we have to pay for security? Because, like we heard from your Danish-Estonian colleague, the issue of cost is important, the price is important. So are we have certain type of unified way, formula, to calculate what is the cost of energy independency? To put it into the
formula which says that, okay, therefore, the hydrogen is important because we can create it just from the water. Okay, pure water, but still. Yeah, it's a good question. Like I think what Martin was already mentioning, that real prices are not in the market. We still subsidize fossils for some reason, even though they've been in the market for a very long time, scaled up, and we still subsidize that. But in other end, we subsidize everything. Taxpayers pays for politics. Taxpayers pays for everything. We are subsidizing the society via tax paying. Yes, I think what we need to do is break down the entire energy system and rebuild it with today's knowledge. Breakdown means revolution. What it mean? What it will mean? The breakdown the existing structure. How you imagine that kind of thing? Build it on a decentralized model on one thing. And then you have the security, which is regional, it's local. It's not global in that sense, and it's going to vary. It's being secure in one location is different than in another. Is it not working still? Aha, there is the hydrogen problem. Your microphone is not filled with hydrogen. No, this should work. It works. The point is that hydrogen comes in when you need to store that electricity, right? So in Africa, if you have sunshine for 14 hours, it's one thing, the point of storing. In Estonia, when we have currently, I don't know how many, 6 hours, 4 hours, it's a different question. Then we need to look at the time from the 24-hour mark where we need that security to be continued with those storings. Thank you. The question from audience. Thank you, gentlemen, for your presentation. Viljo Raide from Estiko and partially working for military as well. But one remark, you mentioned that production price is like 2 to 3 euros per liter. Liter. Okay, understood that. And another question is about military. Since today, this is like official. It was launched a couple of weeks ago, the document which is describing the future of the NATO fuels. And I didn't find there like a specific place for hydrogen. Was mentioned like SAF fuel, but was mentioned as well, if the price is competitive, then the military will take it into use. And talking about like derivatives, ammonia or methanol, then it was like not mentioned anymore like in similar document 10 years ago. At that time they said probably we will, but mainly the thing is that the calorific value is so low for military, and the, let's say, the power is much more needed. And as we know, the air command component is consuming more than 80% of the fuel in military. This is huge amount. SAF is like on the paper, but like it is gray, not green. Thank you. Important issue, Marek. You touched the security issue at the end. Yeah, please. I agree with Viljo there. It's moving quite slow, and all of these fuels. And of course, handling is still a big question, particularly for gaseous hydrogen. Methanol would be easier, it's more familiar for them. The other issue that was very interesting in some of those documents, I'm not sure if it's still there, but it's the, let's say, synergy of, for example, hydrogen fuel cells with existing military fuels. The danger comes from the existing fuels, actually, because if you have what is the jet propulsionate, for example, the sulfur is going to kill your fuel cells. So you can't put those things in the same room, which is a bit of a problem. And it will take a long time to get that offtake. And it will be novel use cases, especially in those that are cut off. I can also tell you an example of a British base currently down in the Antarctica. Issues. Fuel from South America got contaminated at some point, and now that base for the winter break is having issues with generators shutting down. They didn't build up any local generation capacity because they expected that the ships will deliver that fuel. That fuel probably got some seawater into it. Now that diesel is contaminated and the base is under serious trouble.
So they just need lessons to start implementing protocols, but for NATO it takes a long time. So it seems like very, very, let's say, touching questions of that end, and then Martin. Yeah, thank you. Actually, say the military needs very different applications. I was very much surprised that the military has discussed that they need some devices. What is durability from 10 to 15 hours only, no anymore. But there was a military They application. do practice that kind of business that maybe the human even cannot survive longer. Yeah, I don't know what to answer what this question, but it's very simple. They need for drones some high power density fuels and very light and very non-lasting devices to power these drones to the 600,000 kilometers. And if this drone is already taken to the use, they are already, how to say, shut down. It is not existing anymore in this list of this military equipment. And you see, the only problem is that it has to be cheap, it has to be not very heavy, and that's it. So we don't need always long-lasting fuel cells, not long-lasting batteries, long-lasting devices, but we need sometimes very high power density, cheap devices. And for the military, the price is not so important for this type of applications at all. Because if we are going to use this device drones only. Martin, are you ready to reveal how many of solid fuel cell are you sold to the military purposes, or it's secret? I think that I can answer that. I just wanted to correct two statements. One thing, it was mentioned, JP8 and fuel cells cannot be stored in the same room. Of course, they can be stored in the same room. That is not and I would say already back in the mid-80s, NATO ran tests with jet fuel and with diesel fed into fuel cell system. It just requires you have a reforming catalyst in front that can deal with it. So just to, let's not get excited about about incorrect information. So second, you're talking about military application. I know the interest is there, I can tell you. We saw that from the presentation. Elcogen is not involved in any military applications. It's no secret why. Reason why, one of the investors is the Finnish church. So you could say from an ownership, from a strategic standpoint, Elcogen has chosen not to be in military application. So, next question, please. Kaarel Kuusk from Eesti Energia. I've got a comment and then a question as well. And the comment to Mr. Rasmussen, thank you for being honest and telling out the truth loudly, that if you want to have green hydrogen, then it's more expensive. This is quite clear. For several years we have heard stories that it can be the same price, maybe in longer perspective sometimes, but it's at the moment it's not the same price. So thank you for that, and we have to pay more if you want to use it. The question is to Marek, that what do you mean by subsidizing the fossil-based industry? As I'm from Eesti Energia, I can base on facts, and for example, last year we paid more than 100 million euros environmental taxes, and it's like far from subsidizing. I think that maybe you can elaborate what do you mean with that?
Enn? Yes, environmental taxes and other taxes and so on and so on. All the picture is totally different if we are going to take into account the medical care and medical expenses to keep our people alive at densely populated areas. Because in densely populated areas there is nitrogen oxides and non-volatile organic compound and nanoparticle problem. And if you are going to take into account all these medical care expenses, what the European Union has spent to the medical purposes, then the picture is 2 times different and even more. You have to pay taxes for using some fossil fuels. And we have at least 4 times started in the ESAC, it's the European Association of Academy of Sciences Energy Steering Committee, to include some medical care, how to say, prices into all these fossil fuel taxes. So that and it changes the fossil fuel prices 2.5 times. You have to pay more than you are paying just now. So that as I understand the question or even the solution now, that it makes sense to try to agree about that kind of unified cost of living and part of the fuel in this cost of living, keeping in mind that we are not solving let's say, the equation partially and inefficiently, but vice versa. We're trying to keep, let's say, all costs and expenses together and show then what means, let's say, the change of the fuels, the change of the way we create and transfer our energy. Yes, it's so. Yes, we have to add, namely, all these real expenses, what we are doing to keep our environmental more or less at the condition where we can live in densely populated towns and densely populated areas. Because in the European Union there is official statistics that 680,000 persons, they are using nitrogen oxides, they having infarcts and insults in every year. And more than 4.8 million problem with allergy and other systems. So I feel that there is certain type of, let's say, again, quite deep political issue, climate political issue, and I have read quite precisely and with attention all those ICPP panel issues and documents. Strangely, I cannot remember something like that there. That someone is ready to put all the things together and show the cost. Have you seen? Of course, there is a very big change in our our tax policy if we are going to add into this very simple, how to say, just now applicable formula to take into account the environmental and other problems. There is good advice to our politicians to take that kind of initiative and promote it globally and say that that's the right thing to do. The ESAC steering committee at least 3 times proposed to the European Commission and sort of Parliament. You have to do it more. Yeah, to include even partially some medical expenses into these environmental taxes. Okay. Next question. Hopefully I didn't ask the same question last time. Elmar Joandi, just energy enthusiast. I have the question about the Elcogen cost breakdown numbers. So if we now look at the numbers from the perspective of the state capitalism and China, then you had a 7
7% interest rate for 10 years, but state capitalism can provide 2% interest rate for the 30 years. And this whole table will look very, very different in many aspects. So what are the state capitalism perspective of the China currently and what it could be? Who is the specialist in the China economics? Because that seems like it's the big I cannot answer problem. that. It's very easy to look what happens if you change the interest rate and if you change the payback time. As I recall up there, 1/3 of the annual cost, that was the capital cost. And yeah, you can change the interest to 0. But yeah, there will still be a capital cost. I think when I've seen production around the world, if you use the same equipment, then labor cost can be lower. If you're in China, you can often source other raw materials that simply do not come outside China. So there's a benefit there. They may not be as clean, but they work them up internally in China and deal locally with their pollution issues. So I would not exclude that one thing is a state subsidized industry, but they actually have access to some of the materials at lower cost, whether it is the steels, whether it is some of the ceramic raw materials, which we either source from China or we need to source from someone that works it up coming from China or from Africa. So. There is no questions in audience. I can chat with you further. And I wait a little bit listening you to talk in the former session too about the hydrogen. But, as you know, if you decompose the water, there is also the other part, oxygen in enormous amounts. Having we any understanding about the oxygen economy due to the implementing more and more hydrogen, because the actually two reduction and oxidizing parts appearing in the same process, and do we have any hope to widely use, for example, oxygen we have? Yeah, I have worked with oxygen as well as a feedstock into reactors. And of course there are different markets for oxygen. Large scale market, I think, with the oxygen, and we'll not get pure oxygen from the electrolyzers. We would get enriched air typically, so we'd still need to upgrade it. But if you start coupling, if we talk in terms of fuels, with gasifiers, that of course needs to be biomass based, then that is cheaper if you can get the oxygen upgraded from the electrolyzer than build a dedicated oxygen plant. You get a better feedstock. But otherwise, there's been talks about feeding into to water, where there are fish farms, but otherwise I have not seen any, say, major business cases for oxygen. There's a lot of ideas, but... In science, yes, there are some special type of electrolyzers where we can produce the clean oxygen as well and collect it. It's some polymer membrane electrolyzers working at this pressure 60 and 30 bars. And what this type of electrolyzers, you can collect both hydrogen as well as clean oxygen. But it is more cheap to generate oxygen immediately than it collect from this compressed electrolysis system. Well. Yeah, I would just wanted to make a point about prices, that fuel these
gas and gasoline and natural gas prices are political as well. They are not really production prices. They can be, there are different technologies, but a big part of that just comes out of ground and can be taken pretty easy, pretty cheap. And before 70s, before the crisis, the oil was cheap, real cheap. It's even so today cheap. It's anyway kind of a global political price or agreement or lack of that agreement, what really is about that, and it can change. It's not the kind of production price with what you can really compare another production price. It's I think it's you should look just the big picture, like the question was that how much the living costs here and how it divides between different things what we do and so on. So, but basically, I just wanted to say that this price we take for the fossil fuels is just a political price, not technical. Obviously, like any price in the world is political, neurobiological, whatever type of issue. So that it's really, really tricky thing. So just to, I know Johan well. When we look at hydrogen prices, I think hydrogen prices as we find them in the Middle East, as we find them in North America, as we find them basically from Russia, when you are an industrial producer coupled to an ammonia plant or into a refinery, that is not a politically decided price. That is, and they're cheap. It's right if we as private consumers of natural gas, it's the local accessibility. And that's back to your point. If we decentralize, then what is the cost of producing ammonia locally versus getting it all imported from the Middle East? And with some kind of crisis, global oil or gas price can go 3 times up without any problem. If they're really big, it will be a big conflict where, let's say, half of supplies are cut off in the world. Then we will have totally different. Just before next question, that kind of course, it's quite a stupid question, but still, is there any possibility that, let's say, some area separately, Scandinavia or plus Baltic or North Europe or East Europe, can elaborate and create that kind of, let's say, not only the hydrogen valley, keeping in mind the technology development, but hydrogen, let's say, the island, keeping in mind also the full economy driven by hydrogen? There exist some countries, not in Europe, but some very isolated countries like Northern Korea and Russia, and there can be places, games. Yeah, but you're not working in the North Korea with your hydrogen things, and not even in Russia to promote for Vladimir Putin to use hydrogen. Marek, we are belonging to the European Union, and there are some European Union regulations what we have to follow, you see. But the hydrogen price, it depends where we are looking for. If we are looking this hydrogen price inside of this, where it is generated, and for example, offshore and onshore, it's a bit different, but if we are producing this hydrogen immediately in the refueling stations, then the hydrogen price has to be totally lower than it is after the transportation to the 20, 50, 500 kilometers. You see, it all is depending where you are looking, the real price of this. But if the price is social, how to say, phenomenon, you see. Yeah. What is, you can never know what is the real technological price of this. You can take this, how to say, very good report has been prepared by the Caltech University, California Technology University, where they have analyzed all these wind parks in the United States. And if the wind park is very correctly built, the electricity price is 2 American cents by kilowatt hours. And if you are building some refueling station near this wind park, and if you are generating this hydrogen,
it is 50 US cents per kilogram. Well, your question, please. Oh, Mark, something to add. Yeah. Just to add, Elcogen is active in Japan, and I had on my slide the sort of energy resilience perspective of Japan, because they're an island, right? So they're more vested in doing that. But I think it's hopefully heading in that direction in Europe as well, because we're, well, doing feasibility still, but the European hydrogen backbone to connect up 5 different corridors with each other and sort of cross-synergize the countries. That would mean we would have cheapest form of green energy storage available to us, which would be salt caverns. Closest or northernmost is in Denmark. Very massive. So if we can access to that, that unlocks very cheap seasonal storage. Oil shale is cheaper, but the cheapest green form would be hydrogen in salt caverns. So if we can unlock that in Europe, that would increase the energy resilience, hopefully drastically, and between different regions. So the northern countries are very good with wind, southern countries very good with solar. That would allow to balance the entire sort of. Well, your question, please. Yeah, thank you. Thank you very much. Oh, so you had also to say, sorry. I just wanted to answer your question that Yeah. you originally posted, whether there would be a benefit of the greater Baltic Sea area working together. And I think it could be a huge benefit. It's very simple. It's a nice sandbox to develop things in. There are, if you look across both, say Norway, Denmark, Sweden, Germany, Poland, through the Baltics, Finland, I would say the countries, the governments supporting doing this. So the subsidies are good. As a shipping region, it's also quite representative for the world. Yes, we have the wind power. We actually have a number of the technology companies located in this region. And what's close to my heart is, well, we can develop it here, but we know the market will be elsewhere. So it's a matter of developing technology, creating workplaces locally based on knowledge and technology. It's not a matter of buying a Chinese electrolyzer. It's a matter of developing technology, creating workplaces locally. And we have an excellent sandbox for that, I think, in the Baltic region. Good. Then we can start talking about what does it take to get there. But that's another question. Now there are time of question. Okay, thank you very much, Silvar Kallip from Metroset AS and Tartu University as well. So actually, I wanted to focus also this regional aspect that you, Martin, actually already started. For instance, if you compare the situation in Central Europe and in the North Sea area, actually, the German and the Netherlands, they have so powerful industry, and the grid actually consumes most of the energy that the offshore wind farms could already produce at the moment. But in Estonia, actually, and here in the Nordic Baltic region, we see the very huge difference in energy prices during the day, for instance. Would it be possible that here it is even more important or makes more sense to use hydrogen as a energy storage agent than in the Central Europe? Thank you. Marek. Grid balancing, yes, definitely. I think hybridization of systems. Again, electrify where you can. You have pump hydro. We're looking at co-firing gas turbines, hydrogen mix, blending here and there. So having all of those options available, I think that's the critical thing we should be doing in this. Actually, when you were talking, I was thinking of Nord Pool for hydrogen, as in our area. No. No Nord Pool for hydrogen. Why? It's just a thought. Hydrogen with negative price. That will never happen. But just as a local market, because I think the problem with hydrogen currently is that we don't have a stock price of hydrogen available, right? I mean, we don't have the different trading prices. So once we have this hydrogen market, that's where actually competition or cooperation on the German point.
2022, we discussed this in lunch, or this coffee break. 2022, Germany wasted about 4.5 billion renewable electricity produced. But Germany is in a very energy-hungry country. The problem was it was produced in the north and the industry was in the south and they didn't have the grids. So that's a very costly grid build-up decision to be every year having these kinds of losses. So the question is how to solve that, and maybe that's something we should try to avoid, because that's the problem with our region. Estonia is small. We have 7 gigawatts of offshore wind, spatial wind planning. Not a single gigawatt project wants to come online because there's no market for that. So then, any issue? No. No. Martin, short comment. To Silver. Hydrogen in Estonia, yes, but initially you need the electricity. There's no hydrogen without electricity. So you need to see either onshore wind, offshore wind being realized. Yes, the main thing what we have to remember is that it's in addition to the electricity, hydrogen is very important raw material for chemical industry. And chemical industry is not asking about the price of hydrogen because there are so many things to do to produce very expensive reactants and so on. So we can play with this hydrogen, green hydrogen, not to regenerate once again this electricity, what is not very energy and financially effective. But we have to use this sustainable green hydrogen for chemical industry and other industries. Thank you, Mark, Martin, and oh, one thing more. Yeah, sorry, I just need to correct what Anne is saying. Chemical industry hydrogen, 50% of the use goes into ammonia. They are not paying extra. 35% goes into methanol. You are not paying extra. So I don't, and then there is some going into hydrogenations, fatty oils, acids. They're not paying extra. I don't see anyone with a willingness to pay more, unfortunately. Only in small quantities, if it goes into some specialized green polymers, and in a refinery, it's to remove sulfur, nitrogen, and oxygen. So the willingness to pay more is not in the chemical industry. Only to... Good remark. Thank you. Anyway. Thank you. Thank you very much for the active discussion. And we can continue this discussion over lunch break. So now it's time to start our afternoon session. If anyone requires translation for this session, because we will be going on to Estonian in the language, then the details are provided on the screen right now. And if you don't have it, then please contact me directly. Ja nüüd me läheme eesti keelele üle. Meil on palju huvitavaid ja häid ettekandjaid tulemas. Ja kõigepealt me läheme Kliimaministeeriumi poole ja tahaksime teada saada, mis toimub kliimaseadusega ja kuidas kliimaseadus võiks kokku puutuda vesinikuga. Nii et Merilin Mölls, palun. Tere päevast kõigile! Kohe esimene faktiparandus, mitte kliimaseadus, aga nüüd meil on kliimakindla majanduse seadus. Ja mul on väga hea meel siin täna olla siis Kliimaministeeriumi esindajana. Merilin Mölls on minu nimi ja räägin siis teile, mis seis meil hetkel selle seadusega on. Et täna tegelikult isegi siin paralleelselt toimub meil Kliimaministeeriumis oma üritus seonduvalt selle kliimakindla majanduse seadusega, kus me siis tutvustame augustis alanud avaliku konsultatsiooni tulemusi, peegeldame, mis sealt meile tagasi tuli. Ja annan teile ka natukene selle nurga alt siis värskemat infot. Aga kontekstiks enne, kui kohe siia seadusesse sukeldume,
et tegelikult meil siin kohe on välja tulemas või avalikustamisel ka uued keskkonnateadlikkuse uuringu tulemused ja kahjuks need tulemused või see trend, mis sealt välja joonistub, ei ole meie jaoks väga rõõmustav, et mure keskkonna ja kliima pärast on pigem vähenenud, keskkonnahoidlikku tegutsemist nähakse väga kulukana ja seda kõike muidugi siin praeguse julgeoleku ja majandusliku ebakindluse olukorras. Aga mida meie nagu tahame sõnumina siin kindlalt välja öelda ja mis meil siin tagakuklas ka seda kliimakindla majanduse seadust kokku pannes kogu aeg trummeldab, on ikkagi see, et jah, et keskkonnahoidlikkus ei ole odav, aga veel kulukam on see, kui me mitte midagi ei tee ja et ikkagi see ei ole lihtsalt selline klišee või retooriline küsimus, et millise planeedi me tahame jätta maha oma lastele ja lastelastele ja tegelikult see on ka see põhjus, miks me seda kliimakindlat majandust kliimakindla majanduse seadust siin põhiliselt ka teeme. Et mis see seadus meile annab, et tegelikult ma ütlekski, et ta ei anna meil otseselt eesmärke, aga tegelikult ta olulisem roll on pigem, eesmärke ta annab ka, aga selle olulisem roll on see, et ta annab meile trajektoori liikumaks siis eesmärkide teekonnal, mis meil tegelikult juba on kokku lepitud, mis meil on mis meil tuleb eesmärgid, mis tulenevad erinevatest rahvusvahelistest kohustustest, seonduvalt Pariisi kliimaleppega, erinevad eesmärgid, mis meil Euroopa Liidus on kokku lepitud. Ja seda trajektoori siis sättides oleme, et kõik need vaheeesmärgid, mille ettepanekud me oleme selles seaduse eelnõusse teinud, tuginevad ikkagi reaalsetele arvutustele, kuigi see seadus ise ei anna ette otseselt meetmeid, siis seletuskirjas on need meetmed siiski leitavad, mille alusel me oleme siis teinud nii-öelda kliimakindla majanduse seaduse prognoosid ja mis on siis olnud nende eesmärkide aluseks. Need meetmed, mida me oleme siis läbi kaalunud või need suundumused, mis me näeme, mis võiksid olla aluseks, on realistlikud, need tuginevad juba olemasolevatele tehnoloogiatele. Kohe mainin siin ära, et me ei ole siis nende vaheeesmärkide seadmisel arvesse võtnud praegu näiteks CCUS-tehnoloogiaid, aga see ei tähenda seda, et seda võimalust tulevikus ei oleks, sellepärast et seaduses nähakse ka ette iga 5 aasta tagant toimuv siis sellise tehnoloogilise vastavuse hindamine, mis siis annab tegelikult võimaluse ka need meetmed ja põhisuunad ümber vaadata. Ja kindlasti on ka tuleviku tehnoloogilisel arengul selle seaduse jõustamisel oma väga oluline roll. Seaduse keskmes, jälle väga oluline roll, on avaliku sektori käitumise muutusel. Seda 2 nurga alt, esiteks avaliku sektori eeskuju, teiseks see turunõudlus, mida me saame siis avaliku sektori poolt hoogustada siis puhtama majanduse suunas. Ja konkreetselt siis hoiame eelnõus eesmärki seda ka pärast läbi kaaludes siis avaliku konsultatsiooni käigus saadud tagasisidet, et avalik sektor loobub fossiilkütuste kasutamisest alates 2040. aastast, sealhulgas elektrivarustuskindluse tagamisel. Samuti on eraldi eesmärk sellele, et 2035 kõik administratiivsõidukid on siis CO2 vabadel kütustel. Riigihanget, aga nende kahe konkreetse eesmärgiga on siis ikkagi seotud, et me näeme seal ka erandeid, eks ju, et seonduvalt riigikaitse eesmärkidest, aga ka näiteks, et oleks tagatud meditsiiniteenuste toimepidevus.
Ja veel näiteks 2026. aastast tuleks siis riigihangetes kasutada vähemalt ühte kestlikkuse kriteeriumi. Aga kui me tuleme siis praegu selle hetkeseisu juurde, et kus me alustasime kliimakindla majanduse seadusega, siis kasvuhoonegaaside proportsionaalse jaotuse pilt on siis selline, eks ju, et lõviosa heitest tuleb meil energeetikasektorist. See näitab meile seda, kus meil on kõige suurem probleem, aga teisalt ka, kus on kõige suurem potentsiaal siis heidet vähendada. Järgmisel kohal suhteliselt võrdse osakaaluga on põllumajanduse ja transpordi heide ja kõige väiksema osakaaluga siis näiteks jäätmed ja tööstus. Aga kui me vaatame siin ka seda tööstust, siis näiteks see energia osakaal on siin, vaatame ikkagi ühes kohas energeetikasektoris. Seaduse vundament. Seda eelnõud lugedes siis võib inimesel, kes ei ole selle kliimapoliitikaga igapäevaselt ei tegele, et võib tekkida väikene peapöörtus seonduvalt sellega, et me oleme seal palju erinevaid aastaid jookseb läbi, aga need aastad on siis kõik seal oma põhjusega, et nad ei ole juhuslikult, et 90. aasta on meil seotud siis erinevate ÜRO tasandil kohustustega, et kõik riigid esitavad ÜRO-le kasvuhoonegaaside inventuure, kus siis tuleb välja see kliima kasvuhoonegaaside heitkoguste hetkeseis kõikides riikides ja et need baasaastad on ikkagi oluliselt kokku leppida, et tulemused oleksid omavahel ka võrreldavad. 2005. aastal liitusime Euroopa Liidu heitkogustega kauplemise süsteemiga, et vähendada elektritootmise ja suurtööstuse heidet ja tegelikult see on toiminud väga efektiivselt. Ja 2017 näiteks, ka väga oluline aasta Eesti jaoks, kui Riigikogu kiitis heaks Eesti kliimapoliitika põhialused aastani 2050 ja sealt hiljem edasi ühe uuendusega siis kinnitas Riigikogu või võtsime siis riigina vastu otsuse, et Eesti saab olema kliimaneutraalne aastal 2050. Aga, ja siin on veel üks aasta, aga mida me siis oleme kokku leppinud, et eesmärgid kliimakindla majanduse seaduse eesmärkide baasaastaks saab olema 2022. Lihtsalt, et lootuses, et see on ka kommunikatsiooni mõttes nagu kergem ja et meil on parem trackida ja aru saada sellest, kui me ikkagi võtame baasaastaks selle hetke olukorra. Nagu ma ütlesin, siis avalik konsultatsioon on just äsja lõppenud. Täna peegeldas minister, kantsler, asekantslerid neid tulemusi ja mis väga selgelt välja joonistus sealt tagasisidest ja mis peegeldab ka tegelikult tervet ühiskonda, on väga vastandlikud ootused. Kes leidis, et ambitsiooni on üle, kes leidis, et ikka on puudu, kas see seadus on liiga lakooniline või siis on ikkagi liiga palju, tahame selle seadusega ära teha ja sekkume liiga kaugele, on päris palju on tulnud ka seda nagu ikkagi ootuste küsimus, et miks ei ole ikkagi veel nagu detailsemalt ja täpsemalt kirjutatud, et kuidas me kõik sektorid ära reguleerime. Ja kolmas aspekt, mis sealt siis välja joonistub, ongi see, et selle kliimakindla majanduse roll majanduse konkurentsivõime tõstmisel versus tegelikult ka see, et selle roll siis kliimaneutraalsuse saavutamisel. Et need on need pallid, millega me peame siis žonglöörima, et kui me lõpuks saame selles seaduses kokku lepitud. Aga
aga jah, et see joon, mida me tahame ikkagi endiselt ka pärast seda tagasisidet hoida, on see, et me jääksime oma ambitsioonis või et me jääksime selle seadusega ikkagi realistlikuks, et me oleme ambitsioonikad, aga et me vaatame ikkagi seda hetkeseisu, me arvestame majanduslikku olukorda, me vaatame laiemalt sotsiaalmajanduslikke mõjusid. See seadus on raamseadus, et me näeme, et ühe seadusega sa ei saa, et kuna kliimapoliitika on niivõrd laiahaardeline, siis ühe seadusega me ei pea mõistlikuks liiga detaili kõike kinni kirjutada ja ära reguleerida ja samamoodi ei saa kliimakindla majanduse seadust vaadata nüüd kui seda ühte seadust, mis meie majanduse praegu sellest madalseisust välja veab, aga küll on sellel seadusel oluline roll seada raam siis säästliku või jätkusuutliku majanduse arengule, millega me täidame ka oma kliimaeesmärgid. Nii, aga kui me nüüd tuleme ikkagi selle potentsiaali poole, et võrreldes, slaid siis puudutab seda, see lagi on siis nüüd, puudutab otseselt seda kliimakindla majanduse seaduse eelnõud, mis siis avalikuks tehti, versus see tagasiside, mis siis tuli, et kui me nüüd tahaksime ikkagi seda ambitsiooni tõsta, siis kus see oleks võimalik, et me näeme, et tõesti transpordi, põllumajanduse, maakasutuse, tööstuse, olemasoleva tööstusheite vähendamisel me veel enam potentsiaali hetkel ei näe, kui see, mis juba sai siin seadusesse sisse kirjutatud, küll aga kus on ruumi, on nii-öelda selles tööstussektori heitepuhvris, mille me oleme hetkel seadusesse sisse kirjutatud ja see on nüüd jäetud sinna eesmärgil, et me ikkagi näeme ja tahame, et me kõik tahame, et Eesti majandus kasvaks, siis me tahame sellega siin kliimakindla majanduse seaduses samuti arvestada, kuna et kui me kirjutaksime ka selle väga, väga väikseks, jätaksime selle ruumi ja siis hiljem oleme olukorras, et see tööstus ikkagi, mida me teiselt poolt ju majandusministeerium ka ju aitab omalt poolt lükkab sealt poolt kaasa, et majandust arendada, et kui ta kasvab, et me ei peaks hakkama siin kliimapoliitikas hiljem mingisuguste teiste otsuste ja valdkondade arvelt siis hakkama uuesti sellele tööstussektorile ruumi tegema. Jah, kohe siia juurde kindlasti paljudel teil tekib õigustatud küsimus, aga see uus tööstus, mis peaks tulema, on ju roheline ja puhas ja sellel ei ole vaja jätta nii-öelda ruumi. Jah, lõpuks kindlasti ta peaks sinna välja jõudma, aga kui me vaatame seda ajalist perspektiivi, mida kliimakindla majanduse seadus käsitleb aastani 2040, siis me ikkagi näeme, et peab jätma ka seda ülemineku ruumi. Ja teine koht, nagu ma näitasin teil selle kasvuhoonegaaside jaotuse slaidilt, on siis loomulikult energeetika ja põlevkivitööstus, kus meil on siis kõige suurem heide hetkel ja kus meil jällegi on ka kõige praktiliselt kättesaadavamad meetmed ja võimalused siis seda heidet veelgi vähendada. Et see esialgne uuendatud tabel siin, mis puudutab siis elektritootmise eesmärke, et me teeme ettepaneku, et aastal 2040 on siis ka juhitavad võimsused viidud CO2 neutraalsete jaamade peale, mis siis alguses me näeme, et on maagaasil töötavad, aga hiljem on siin siis jäetud nüüd võimalus, et kas see saab olema biogaas, vesinik, tuumaenergia, et siin need arutelud ju paralleelselt meil käivad. Ja elektri tootmine kindlasti ja puhas energiasektor on jällegi, mõjutab tugevalt ka kõiki teisi sektoreid, et ka nendes
siis kasvuhoonegaaside jalajälge vähendada, olles siis sisendiks kõikidele teistele sektoritele. Aga mis siis on eelnõus olulisemad suunad? Et nagu ma ütlesin, me lähme üle siis täielikult puhtale elektrile, me teeme ruumi kaasaegsele ja uuele tööstusele, vähendades samal ajal hetke tööstuse heidet ja fossiilkütuste kasutamist. Me soodustame siis ressursside kohapealset väärindamist, kui me räägime näiteks siis LULUCF-sektorist, metsatööstusest, turbatööstusest. Maakasutuse jätkusuutlikkusega on siin väga oluline printsiip kindlasti jätkusuutlikul ja stabiilsetel raiemahtudel ja kus siis sidumine ja raie peab olema tasakaalus ja liikudes lõpuks sinnamaani, kus siis ikkagi tegelikult maakasutussektor peab hakkama kompenseerima veidi ka teiste sektorite heidet ja avaliku sektori eeskuju kindlasti väga oluline, nagu ma juba eelnevalt mainisin. Siin on paslik rääkida ka, räägime seda järgmisel slaidil, et sellel slaidil nüüd konkreetsed sektoriaalsed eesmärgid toodud võrreldes 2022. aastaga, et jällegi kõige olulisema panuse me näeme, et peaksid andma energeetika, transport. Transpordi puhul on fookus linnade transpordiheite vähendamisel, kuna sealt pärineb suurem osa transpordiheitest. Suuremates linnades viiakse ühistransport 2040. aastaks üle nullheitele, mis on siis jällegi siis on aste kõrgemal, eks ju, sellest CO2 vabast heitmest. Näeme, et 2030. aastal 2030. aastal tegelikult juba näeme, et tööle koju liikumisi peaks tegema rohkem ühistranspordil, et hetkel on see osakaal 40%, see võiks kasvada 60%, et liikuda kas siis jala ühistranspordiga või rattaga. See hajaasustuse ootus autoga liikumist vähendada hetkel ei puuduta, küll aga on oluline ka maapiirkondades siis parandada ühistransporti ja erinevaid liikumisvõimalusi. Ja vesiniku kasutus raskeveokides. Ja 2035 aastal oli ka suuremate linnade taksod nullheitele. Nii. Kas saaks minutiga kokku võtta? Juba, okei. Jah, ikka. Nii. Nagu ma ütlesin, siis sellest ma tegelikult juba rääkisin teile, et kliimakindla majanduse seadus saab siis olema raamseadus, mis annab üldise raami. Me ei saa sellega kohe väga detaili meetmete tasandil ära reguleerida kõiki sektorid ja see ei oleks ka, see ei oleks nii tulemuslik. Nii, et siin on üks slaid veel juba meetmetest tegelikult, mis sellesse riigieelarvesse juba on läinud, et need osaliselt on juba varasemad meetmed, millele nähakse siis lisarahastust, aga on ka uusi meetmeid. Seadusest tulenevalt on meil erinevad teekaardid veel koostamisel, mis siis aitavad tegelikult neid meetmeid täpsustada, on tulemas selline kütuste teekaart, kus me vaatame ka vesiniku rolli, et me vaatamegi kogu seda väikese CO2 heitega kütuste siis koondpilti tahame vaadata. Ja vesiniku teekaart on endiselt relevantne, miks ma tahtsin ta siia panna, ja viimane slaid siis puudutab kliimakindla majanduse seaduse siis
edasist ajakava, et järgmine etapp on siis seaduseelnõu esitamine valitsusele, aasta lõpus loodetavasti jõuame Riigikokku ja järgmine aasta liigume edasi seaduse jõustamisega. Aitäh! Nii, aitäh sulle, Merilin, ja soovime edu! Nii, ja meile juba Metroserti kergelt tutvustati, aga täpsemalt sellest, kuidas nad kavatsevad vesinikumajandust toetama hakata, räägib meile siis Priit Ilomets. Palun, Priit! Aitäh. Niimoodi, kas on normaalselt kuulda? Ove, kas ma proovin 2 minutit hakkama saada või graafikul? Okei, selge. Igal juhul aitäh teile. Ja mina siis esindan sellist ettevõtet, riigile kuuluvat, MKM-ile kuuluvat ettevõtet nagu Metroset. Osad teist on osa seda juttu juba kuulnud, vabandan siis, kui läheb kordamiseks, aga ma ilmselt paljud ei ole. Ja lähen natuke rohkem süvitsi ka, et mis need eri asjad on, mida me teeme. Vaatame, kas see pult ka töötab. Et Ove viitas alguses siin päeva alguses, et new player on the block, et jah, ühelt poolt võiks öelda küll, aga teiselt poolt see on ilmselt, kui Tartu Ülikool nüüd välja jätta, siis kõige vanemaid mängijaid, ehk siis Metroseti tegelik vanus on üle 100 aasta juba. Ja mis ta tegelikult on olnud, on Eesti metroloogia keskasutus ja ka akrediteeritud hindamisasutus. Ehk siis millega meil seal tegeletud on juba väga-väga kaua, on riigi etalonide hoidmisega, kaal ja pikkus ja kõik, et teaksid 6 kohaga, kui palju ikkagi on 1 kilogramm, arendatakse ka välja näiteks aatomkella, ka et oleks väga täpne aeg. Ja meil on erinevad divisionid selles nii-öelda vanas Metrosetis, on sertifitseerimisdivision juhtimissüsteemide sertifitseerimiseks ja võib-olla saab ka nüüd juurde toodete sertifitseerimise, on väärismetallide analüüsid ja kõikvõimalikud metroloogia teenused. Ja siis eelmisel aastal jõudis siis riik nii kaugele, MKM pani uue omaniku ootuse, et tuleks luua rakendusuuringute keskus selle kõrvale, Metroseti kõrvale. Ja see on väga sarnaselt, ma jõuan varsti piltideni, mis on sarnaselt sellele, millest Antti Arasto rääkis, et kuhu see rakendusuuringute keskus paiknema peab, aga Metroseti enda ülesanded on tegelikult ettevõtete konkurentsivõime tõstmine, riskide vähendamine, eks ta on selline nagu ütleme majanduse vundament või alustala, ütleme, kui kõik kaalud oleksid taadeldud ja justeeritud ja kõik muu, ehk siis kvaliteet oleks võimalikult kõrge. Et too paar näidet sellest näiteks on, mis metroloogia division teeb, kalibreerib ja taatleb, mõõdab ja katsetab, teeb konsultatsioone, tehakse Eestis, ma arvan, ainus koht on, kus on väärismetallide analüüs, see on väga lahe nimi, gemmoloog, pole kunagi kuulnud sellist ametit, aga õppisin, kes, kui te viite oma sõrmuse, et kas oli päris sõrmus, mis saite kingiks või mitte. Ja on ka selline veebipõhine kliendiplatvorm seal. Ja seda on suurim kalibreerimislabor ka piirkonnas, et 3 laborit on üle Eesti, et tegelikult vesiniku vallas kõik on algusjärgus alles, aga varem või hiljem jõuame ikka kõikide nende staadiumiteni, kus on vaja hakata sertifitseerima, kuigi väga palju selliseid nõudeid tegelikult veel ju puudub täielikult ja teeme siin koostööd EVS-iga, näiteks selle DK80 komiteega, kus saab ka siis välja arendada neid serte. Siin on ka vist Allan just jõudis kohale, kes seda juhib. Ja. Ehk siis see on ühel pildil kõik see koos siis metroloogia vundamendina ja muud on siis sertifitseerimised, standardiseerimised ja igasugune uuringud, järelevalve ja analüüs. Ja sertifitseerimisdivision hetkel on ainult siis juhtimissüsteemidele orienteeritud olnud aja jooksul. Ilmselt õnnestub ka hakata juurde võtma toodete sertifitseerimisi ja oleme ka siin projekte andnud vesiniku vallas sisse vesinikugeneraatorite osas, aga siis nagu certification guidance selle vallas. Neid kompetentse on muidugi endil vaja ka välja arendada. Aga tulles nüüd siis selle juurde
uue osa juurde, siis see on rakendusuuringute keskus ja selle nii-öelda rollid ja võimekused, mida siis on tarvis välja arendada, mis järjest siin tekivad, ongi teadus-arendustegevused, tehnoloogia siirde ja kommertsialiseerimisega seotud tegevused, igasugused teadusalased koostööprojektid. Laias laastus see rahastusmudel näeb välja niimoodi, et kolmandik sellest on riigi selline baasfinantseering, mis HTM-i alt muidu näeks välja, oleks, HTM-i alt kutsutakse baasfinantseeringuks, meie rahastus tuleb MKM-ilt. Ja siis kolmandik on erinevad ühised koostööprojektid, siis rahvusvahelistest fondidest, kas näiteks Horizonid või midagi muud. Ka Eestis võib olla rakendusuuringute programm või KIK-ist näiteks ühiste projektidena, kus me oleme kas kaasteostaja või siis tellitakse tööd meilt. Saime just ühelt partnerilt hea uudised, nende KIK-i projekte kiideti heaks, ehk siis just hinnapakkumine tegime, saame hakata juba töösse panna aja jooksul. Ja lisaks on meil igasugused innovatsiooni toetamise teenused ja konsultatsioon ja nõustamine. Ja see on nüüd väga sarnane sellele, millest tegelikult Anti Arasto rääkis ja tehniline termin selle Metosedi rakendusuuringute keskuse jaoks oleks RTO, ehk Research Technical Organization, ja see on kõige lähedasemalt modelleeritud tegelikult Taani süsteemi järgi, mis Taanis on GTS, selline institutsioon ja asutus, mis on ka rakendusuuringute keskus RTO, aga tõesti kõige lähem naaber on meil VTT, ja kes on juba väga-väga kaua tegutsenud ja ka Vesiniku vallas ikka viimane kord neil külas käisime ikkagi väga kaugele jõudnud, et need ei ole kompetentsid, mida niimoodi päevaga või mõne aastaga üles saab ehitada. Või ka isegi siis, kui lihtsalt palju raha visata peale, et ikka ei aita. Et tuleb usinalt itereerida. Et kui ülikoolid jäävad rohkem alusuuringute valda ja rakendusuuringute eksperimentaalarenduse juurde algusosasse tehnoloogia valmidusastmetes ja siis siin näiteks Alexela või Eesti Energia jäävad siis tehnoloogia valmidusaste 9, et siis ongi tankla näiteks, paagipüstolisse, siis jääme sinna vahele. Selle asja nimi sisuliselt otsutakse ka surmaoru ületamine ettevõtjatele, et kuidas siis jõuda täpsemalt nüüd sealt akadeemiast tööstusesse. Seal on väga palju aastaid vahel, iga tehnoloogia valmidusaste võiks võtta vähemalt aasta, tegelikult märkimisväärselt rohkem tihti või jäädaksegi pidama kuhugi. Et ka Elkogen oma kõigi nende väga kallite näidetega tegelikult endiselt ju kutsub ennast, ikka on need katselaborid, sellised pilootlaborid, mida tehakse. Energeetika vallas kui rääkida asjadest suur, siis see peab ikka juba väga palju miljoneid olema. Kümneid ja sadu miljoneid investeeringuid, rohkemgi veel. Ja vesiniku energeetikas üldiselt need välismaa konverentsil numbrid enamasti on sadades või on üldse, räägitakse mitu miljardit sinna või tänne vaja on. Ehk siis meie jääksime tehnoloogia valmidusastme 6 ja 7, ütleme 4-7 sinna kanti, et pooltööstuslikud katseseadmed. Ja ma ei hakka kõikidesse valdkondadesse minema, siis eraldi selleks kahjuks aega ei ole, aga 5 valdkonda on tegelikult sellel rakendusuuringute keskuses ja üks nendest on siis vesinikutehnoloogiad. Ja kuna tegelikult alles alguspauk sai eelmine aasta, biorafineerimine sai kõige varem oma alguspaugu ja nendel on ka rahastus olemas ja teevad riigihankeid ja ehitavad välja oma taristut, hakkavad juba varem jõudma, siis praegu järgmistena siin jõuavad vesinik, droonid ja autonoomsed jõuavad kõik, on praegu jõudnud ministeeriumitesse ja siis valitsuse lauale, et saada heakskiitu strateegiale, äriplaanile. Igas valdkonnas on oma juhtivteadur ja valdkonnajuht ja siis tuleb mehitada tiim ja hakata neid klientide teenuseid pakkuma. Kui ma mainisin seda, et 1/3 rahastusest oli riigirahastus või ütleme baasfinantseeringu tüüpi raha ja 1/3 oli teadusarendusprojektid, siis 1/3 tõesti on see, et mis peab tulema siis ettevõtjatelt endilt. Ja lihtsalt selle vastu, et näiteks meie ostame taristut, investeerime taristusse ja ettevõtja siis hoiab seda taristut näiteks täies mahus kinni 5 aastat või kauem, 10 aastat või mis me kokku lepime. On äriliselt mõistlik. Et nüüd, kui vesinikutehnoloogia väärtuspakkumist võtta, siis see on meil selle jaoks, et teostada tööstusliku skaleerimise arendusprojekte
Ja Euroopas on hästi suur, selles ei ole nii väga midagi unikaalset sellel esimeses punktis. Euroopas on tegelikult mitmed laborid, mis sellist tööd teevad, aga nendel on väga pikad järjekorrad ja selline nii-öelda riiklik ökosüsteem tihtipeale toetab just riigi enda ettevõtteid eelkõige ja tahab aidata neid rohkem jalule, rohkem lendu. Ja kas ei võeta nii lihtsalt jutule või tõesti oled 1,5 aastat, kui keegi mõni tahab testida midagi, siis võtab hirmus kaua aega, et ma ei tea, näiteks Stargate võtab oma selle stacki, elektrolüüseri stacki ja peab selle vedama Saksamaale, seal tegema testid, siis tagasi tulema. Et see on kõik väga-väga kallis, palju parem oleks teha seda koha peal. Muidugi on ta ka kompetentside arendamisega seondunud, et neil nii-öelda käte harjutamine seadmete ja tarkvara peal, mis põhimõtteliselt saab nii-öelda valmistada ette või võimaldada valmistada ette tööstusliku tehnoloogia hankimiseks. Ja just hiljuti saime ka siin TalTechiga kokkuleppele, et saame ka välja pakkuda stipendiumit, et nii-öelda toetada järelkasvu. Kuna ma varasemalt juhtisin toidu- ja fermentatsioonitehnoloogia arenduskeskust ja siis seal tõesti oli näha, kuidas 10 aasta, tegelikult see mitukümmend aastat arendust, kuidas kõik kasvavad läbi organisatsiooni, läbi baka, magistri, doktori ja sealt tulevad need juhid, kes käivad ka vahepeal postdoc'is, tulevad tagasi ja siis on praegus hetkeks mitmed neist on teinud väga ägedaid ettevõtteid ise ja või on valdkonna või suundade juhid seal. Et ega siin sellist nagu niimoodi 1-2 aastaga mingisugust suurt maagiat ära ei saa teha, küll aga saab kõik ma loodan, et kõik hangitud, kõik kätte, mis meil taristu osas vaja on, äriplaanid heaks kiidetud ja juba liikuma. Ma siin võtsin lahkelt ühe professor Lusti slaidi ühest ettekandest lihtsalt rakendusvõimaluste kohta, kuna me oleme tegelikult täna juba nendest nii palju kuulnud ja ühes paneeldiskussioonis Anti Alastuga sai neid väga palju kokku võetud, siis ma pikemalt praegu sellel isegi ei peatu. Keskendun rohkem metroserdile, siis meie hetkel, mis me oleme sinna äriplaaniga planeerinud teenustena on ühelt poolt single cell ehk siis ühikrakkude testimine siis materjaliarenduseks. Need on siis kütuselementide kohta, elektrolüüserite kohta ja siis on pooltööstuslikul skaalal virnad stackid, ka jälle kütuselemendid ja elektrolüüserid. Ja kolmas valdkond on siis selline tehnilised konsultatsiooniteenused, sellega on ka praegu väga huvitavad arengud ja huvitavad võimalused, kuidas seda laiendada. Tõesti, üks omaniku ootus on selle rakendusuuringute keskusele pakkuda neid pooltööstuslikku katsetusi, aga teine on ikkagi sellise ökosüsteemi kokku sidumine ja sellega on üks sündmus on siin näiteks, on väga suur rõõm ja ma olen väga tänulik, et Tartu Ülikool juba 8. korda seda korraldab, seekord saime ka kaasa lüüa koos Vesinikuoruga. Loodan, et tuleb 9. ja tuleb ka 10. ja tuleb ka 20. kord. Ja et korra veel rääkides sellest, millised need testseadmed on, mida me tahame alguses luua siia järgmise mõne aasta jooksul, siis esimesed on sellised väikse võimsusega kuni 500-vatised testseadmed ja madala temperatuursete elektrolüüside testseadmed ja on avatud perimeetriga testseadmed siis kõrgtemperatuursetel kütuselementidel ja elektrolüüseritel. Nüüd, mis on suuremad, tõin siin ühe kliendi näitan, võtsin nende slaidilt selle, näiteks see on Saksamaalt näide, kus seal sellises ATEX turvanõuetele vastavas kastis on üks Stargate'i stack. Siis meil on vaja sarnaseid asju looma hakata esimese iteratsiooniga, nii uhked kindlasti on keeruline luua. Nagu ka Martin Elkogeenist näitas, iga võimalik maksab väga palju, kõige ülesseadmine on palju vaeva ja tööd. Aga mida me kavatseme teha on aluseliste elektrolüüserite virnade testjaamu, siis võimsus on kuni 80 kilovatti, töötemperatuur 80 ja rõhk 30 baari ja siis kõrgtemperatuursed kütuseelemendid ja elektrolüüserid siis ka testjaamadena. Nüüd PEM-e on ka võimalik teha, aga hetkel nad tegelikult niimoodi fookuses ei ole. Ma tahtsin teile panna ette sellise, ütleme, laias laastusplaani, mida mööda me enam-vähem liigume praegu, on olnud, et 24 aasta nüüd
just me esitasime oma äriplaani strateegiad ja planeerime hankeid ja labori planeerimist, soovime ikkagi siia Tartusse kompetentsi juurde tulla ja tegevused nii-öelda selle ökosüsteemi laiendamise osas on ka ühinesime vesinikuoruga, aitame korraldada vesinikunädalat, vesinikupäevasid, kohe natuke räägin teile ka lähemalt sellest veel 1-2 minutit. Et 25 aasta ülejäänud tiimi komplekteerimiseks ja need testiseadmed üles seada, esimesed testistendid ja 26 tõesti lõpuks peab juba olema asi kõik nagu täiesti töötama. Oodame sihtida sellel suunal. Ja viimased 2 asja, et kui olete väga entusiastid, siis üks asi on, me lähme Baltimaadega koos, Läti-Leedu lähme vesinikunädalale boksi ja seal ka aitavad korraldada Brüsseli saatkonnad, aitavad korraldada Välisinvesteeringute Keskus, Vesinikuorg ja kutsume kõiki ettevõtteid Eestist kaasa sinna EXPO-alale, saavad tasuta olla seal külalistena, kui olete eriti suured vesinikus entusiastid siis ka, aga kuhu te kindlasti võiksite tulla, kui see jääb natukene kaugeks, on 12. novembril toimuv sünteetiliste kütuste tootmine avamine energiaga ka konverents. Et siit saate skännida selle, kui tahate registreerida ennast sinna. See on kindlasti üks selline väga kõrge profiiliga, kõrgetasemeline konverents, mida siis korraldavad nii Pärnumaa arenduskeskus ja Power2X ja ka meie ja EAS-iga koos. Et loodame väga teid seal näha. Aitäh! Aitäh! Rõõm kuulda, et teie uus algatus on väga hoogsalt tööle hakanud, aga nüüd läheme meie kõrvalhoonesse ja üks meie kõige värskemaid professoreid, Jaak Nerut, räägib meile, kuidas arendatakse madaltemperatuurseid kütuseelemente ja elektrolüüsereid. Palun, Jaak! Aitäh sissejuhatusest, palju mul aega siis on? Et räägin natukene siis madaltemperatuurse elektrolüüserite ja kütuseelemente arendamisest, et Tartu Ülikoolis tegelikult meil neid harusid ja laboreid, mis tegelevad nende teemadega, on päris palju, nii et kajastan ainult osa. No see järgmine slaid on see, et milleks meil vesinikku vaja on ja praegu on niiviselt loomulikult see peamine on keemiatööstus, ammoniak, metanool ja siis nafta rafineerimine, aga on väga palju ka muid rakendusvaldkondi, kuhu see vesinik sobib suurepäraselt ja võib uskuda, et mida rohkem meil seda vesinikku on, siis ta läheb kindlasti ka nii transpordi poole peale kui ka mujale igale poole keemiasse. Praegu tootmisega, ma arvan, et teate hästi, et enamik pärib fossiilkütustest ja probleemiks on kasvuhoonegaasid, et tahaks suunduda üha rohkem sinna rohelise vesiniku poole. Hetkel see vee elektrolüüsi osakaal on suhteliselt väike, aga ta kindlasti kasvab. No, lahendusena loomulikult on roheline elekter. Eesti liigub ka selles suunas tasapisi ja kindlasti me kuskile jõuame. Ja ma arvan, et Eestis läheb lõpuks ka siis selline vesinikupõhine majandus ikkagi käima, kus kohas, kui seda rohelist elektrit jääb üle, saab kindlasti salvestada ka osa energiat vesiniku kujule ja saab teda kasutada mitmesugustes erinevates valdkondades. Aga nüüd siis konkreetsemalt, et vee madaltemperatuurne elektrolüüs ja loomulikult kõige mõistlikum see on siis selles juhul, kui me kasutame just roheenergiat, mis tuleb siis taastuvatest allikatest. Vesinikku Eestis kasutatakse, üks suuremaid võib-olla on siis Narva elektrijaamades generaatorite jahutamiseks, aga ka igal pool mujal, ka keemikumis on meil vesinik olemas taastuvatest allikatest. No, kõige sellisem küpsem tehnoloogia on siis leeliseline elektrolüüs. Kindlasti juba üle 100 aasta meil siin olemas, kasutegur on suhteliselt kõrge, on kommertsiaalne, süsteeme saab isegi siin kuni 100 megavatini üles arendada. Temperatuurid on suhteliselt sellised mõistlikud ja katalüsaatorid pole ka võib-olla nii kallid.
Probleemne võib-olla on see, et elektrolüüt on suhteliselt korrosiivne ja nagu siin täna ka kuulsime, et selleks, et seda jaama kõigepealt tööle saada, siis me peame seda kaaliumhüdroksiidi sealt kõvasti ka läbi pumpama ja vesiniku puhtus võib-olla pole nii kõrge, kui mõni rakendus vajab. Mida me Tartu Ülikoolis oleme teinud? Et tegelikult Tartu Ülikoolis seda elektrolüüsi poole pealt hakkasime koos tööd tegema Stargate'iga siis paar aastat tagasi, 2022, kus kõigepealt alustasime siis nende mitmesuguste materjalide karakteriseerimisega, et määrata nende aktiivsust ja mõningal määral ka siis sellist ajalist stabiilsust. Et need katsed toimusid suhteliselt sellises väikses skaalas. Siin see elektrod, mida te näete, on kõvasti üles suurendatud, et on siis suurusjärgus 0,2 ruutsentimeetrit ainult. Ja kui nüüd mõelda ülikooli rolli, siis loomulikult, et sellistes väikestes testsüsteemides katsete tegemine meid aitab fundamentaalsel tasemel, kui me tahame uusi materjali välja töötada, aga pole pääsu. Kui nad saavad välja töötatud, siis sellele järgnevad kindlasti ühikrakku katsed, kus kohas kindlasti eelise kontsentratsioon on oluliselt kõrgem kui 1-molaarne või 0,1-molaarne. Sellele järgnevad veelgi suuremad katsed, stackid, kus kohas põhimõtteliselt jõuame lõpuks näiteks 20 ruutsentimeetrini, temperatuurid lähevad siis juba 80 kraadini ja rõhk pole enam mitte siis toarõhk, atmosfäärirõhk, vaid rõhk võiks olla see ikkagi kuskil suurusjärgus 6 atmosfääri või isegi kuni 16 atmosfääri. Ja no mis sa salata tõenäoliselt, eks see stacki rakendused ja need on siis sellised firma pärusmaa, Metroserti pärusmaa ja ka see eelmine rakenduski tõenäoliselt on selline firma pärusmaa. Aga mis meie jaoks on oluline on pigem siis see, et kui me midagi välja töötame, midagi ära karakteriseerime, et me pärast hiljem saame ka aru, et on sellises reaalses süsteemis rakendatav. Et need tulemused on meie jaoks siis ülekantavad. Järgmine oli siis selline suurem projekt, kus kohas on siis tegemist arendusgrandiga, Tartu Ülikooli eksperimentaalarendusprojektiga, et siis seekord läks see materjaliarendus rohkem siis meie poole. Hakkasime välja arendama mitmesuguseid väärismetallide, siis iriidiumi, ruteeniumi vabasid katalüsaatoreid. Et iriidiumi, ruteeniumi põhibaasil katalüsaatorid on loomulikult väga head oma efektiivsuse poole pealt, aga teatavasti ega neid väga palju ei ole, et nende hinnad on kõrged. Ja siin on 2 näidet ka, et siin see ülemine, ilus, nüüd võid aidata mind, roheline katalüsaator näeb siin võrgu peal välja, et see on siis sellise hüdrotermilise sünteesiga välja töötatud, näeb selline helveste kujuline parempoolsel elektronmikroskoopia pildil. Ja teine suurem projekt oli siis elektrosadestamisprojekt, kus sai siis nikkel võrgule sadestatud erinevaid raudnikkel, koobalt katalüsaatorid ja määratud nende siis aktiivsust. Tegime seda siis peamiselt laboriskaalas, ehk siis nendes väikestes süsteemides, aga tänu koostööle Stargate'ile oli võimalik mõõta neid katalüsaatorist ka siis nende sellises testsüsteemis, kus koos temperatuur on 80 kraadi, rõhk 6 atmosfääri ja kaaliumhüdroksiidi kontsentratsioon on 30%. Ja oluline meie jaoks on siis see, et tõesti, kui neid katalüsaatoreid võrrelda, siis selles lõpp-punktis vähemalt üks katalüsaatoritest on parem kui siis selline kommertsiaalselt kasutatav näiteks Reini nikli võrkelektrood. Teiselt poolt, mida sai testitud, on ka siis ajaline stabiilsus, et see välja töötatud elektrood vähemalt siis laboriskaalas ööpäeva jooksul oli stabiilne. Optimistlikult võib öelda, et võib-olla isegi veel natuke aktiveerus. Mis on nüüd küsimus, on see, et need laboriskaalas katsed, mida me teeme, et selline 24 tunni katse sellises 3 elektrootsuses süsteemis on suhteliselt selline piir, et kui sealt tahta edasi minna, siis peaks kindlasti hakkama tegema siis selline suurem mõõtmise ühikraku katseid, kus kohas tingimused on palju paremini nagu fikseeritud, kus kohas aitab meist Stargate ja tõenäoliselt varsti ka siis Metrosert. On ka teisi tüüpi elektrolüüserid. Et leeliseline elektrolüüser on üks selliseid siis neid vanemaid tüüpe. Siia kõrvale saab panna ka siis ainavahetusmembraaniga elektrolüüser, mille skaala esialgu on suhteliselt väike, et laboriskaalas pigem
katalüsaatorid potentsiaalselt on odavad. Probleemiks on hetkel pigem veel membraanid. Ja see, mis on neile kommertsiaalselt kindlasti kasutust leidnud, on siis prootonvahetusmembraaniga elektrolüüserid, kus kohast staadium on pigem selline varane kommertsiaalne. Moodulite suurused on suhteliselt suured, süsteemi suurusega isegi üle 100 megavatti. Prootonvahetusmembraaniga elektrolüüseri üks suuri eeliseid on see, et teda on kerge käivitada ja saab kätte suhteliselt kõrgeid voolutihedusi ja kasutegureid ning ka vesiniku puhtus on päris hea. Probleemiks on see, et hetkel need süsteemid vajavad väärismetalle, plaatina ja iriidiumit ja praegu käib selline peamine optimeerimine sel teemal, et viia neid sisaldusi võimalikult väikseteks, aga loomulikult otsitakse ka alternatiivseid katalüsaatoreid. Ja siin vasakpoolsel joonisel on toodud ära need erinevate süsteemide eelised ja puudused. Tartu Ülikoolis uuritakse ka tegelikult siis tahkeoksiidseid elektrolüüsereid. Nende arengupotentsiaal põhimõtteliselt oleks kõige suurem, nii et sellistes statsionaarsetes rakendustes nende kasu võiks neist olla ka kõige suurem. Aga meie oma teadustöös praegu lisaks siis sellele eeliselektrolüüsele keskendume eelkõige siis anionvahetusmembraaniga, just prootonvahetusmembraaniga elektrolüüserite materjalide arendustöösse ja sealt edasi minnes ühikrakku ja potentsiaalselt siis stackidesse. Rakendustest. See, mis meie poole pealt on oluline, on loomulikult siis vesiniku kasutamine kütuseelementide. Jällegi, Tartu Ülikoolil on seosed kütuseelemente arendusega olnud juba pikalt, alates eelmise sajandi 60-ndatest ja teeme seda jätkuvalt ja neid suundasid on meil ka erinevaid. Et ma konkreetselt hakkan rääkima praegu prootonvahetusmembraaniga kütuseelemendist, aga uuritakse ka kindlasti tahkeoksiidseid kütuseelemente koostöös ka elkogeeniga. Uuritakse ka anionvahetusmembraaniga kütuseelemente ja arendatakse välja nende katalüsaatoreid. Aga kui võtta nüüd see polümelektrolüütmembraan kütuseelement, siis prootonvahetusmembraaniga kütuseelemente, siis rakendusi on tal eelkõige transpordisektoris. Tema kasutegur on suhteliselt kõrge, töötemperatuur jääb pigem siis alla 100. Eeliseid jällegi see, et teda on suhteliselt kerge käivitada ja siis sulgeda, ehk siis kinni panna. Erinevalt siis näiteks kõrgtemperatuursest kütuseelemendis. Probleemseks kohaks on eelkõige kallid katalüsaatorid ja ka tundlikkus selliste ebapuhtuse suhtes, mis võivad tulla kütusega kaasa. Siiamaani meie kõige suurem projekt on olnud Auetechi jaoks, sisejuhtiva vesinikbussi jaoks siis sellise vooluallika väljatöötamine, mil ta on kasutatud siis elektrimootori jaoks, elektri saamiseks. Ja siin näete seda ilusat bussi ka ja siin, mis ülemisel pildil on siis esimene selline väiksem 300 vatine element. Mis selle projekti jooksul võib-olla kõige suurem väljakutse oli eelkõige see, et kuidas kogu oma seda metoodikat üles skaleerida, et kui me teeme tavalise materjalisünteesi seal suurusjärgus kuni gramm, siis siin oli ikkagi vaja kõvasti üle grammi neid materjale saada. Teine asi on ka see, et kui elektroodid on muidu suurusjärgus seal kuskil 0,2 ruutsentimeetrit, siis sellesse rakku oli vaja tegelikult 60-70 elementi, mille pindala on suurusjärgus kuskil 60 ruutsentimeetrit. Nii et see jõuab tehnoloogiliselt hoopis teistsuguseid protsesse selleks, et neid elektroode valmistada. Meie põhiline uurimustöö on näha siis siin, mis käib eelkõige siis katalüsaatorite arendusega katoodikihi poole. Siin on mitmesugused uurimismeetodeid toodud. Oluline on ka siis see, et sellistest tavapärastest uurimismeetoditest meil ei piisa, et püüame kasutada ka võimalikult selliseid kaasaegsemaid uurimismeetodeid selleks, et jällegi need tulemused oleks võimalikult hästi ülekantavad, et ühelt poolt me suudaksime
laboris võimalikult palju neid katalüsaatorid ära skriinida, aga teiselt poolt ka siis see, et kui me oleme ära skriinud, et need tulemused on ka relevantsed, et me saame neid kanda edasi järgmisse etappi, et näiteks kui me teeme mingit tavalist pöölekätse katset, siis me saame päevas võib-olla paar elektroodi läbi mõõta, sama ühikraku katse jaoks läheb meil kindlasti päev või 2. Ja võib-olla lõpetuseks. Mina olen optimistlik. Päikest ja tuult me juba kasutame, et nende taastuvate energiaallikate osakaal üha kasvab. Kui me mõtleme nüüd selle peale, kuidas selle vesinikuga on, et tegeleme nii saamise, hoiustamise, transpordi või kasutamisega, et ma arvan, et me lõpuks saame selle komplekti kokku. Jah, aitäh. Aga suur tänu sulle, Jaak. Ja esimest korda minu teada vesinikupäevade ajaloos Eestis ootame siia või Tartu Ülikooli vesinikupäevade ajaloos ootame siia teise Eesti ülikooli esindajat oma teadustööst rääkima. Ja selleks on väga-väga hea põhjus, et selle aasta algusest alustas Ida-Virumaal õiglase ülemineku fondi teaduskonsortsium ja sellest meile Allan Niidu räägib ja kuidas see seondub siis vesinikuga. Palun, Allan. Suur tänu kutsumast. Tõepoolest, õiglane üleminek teadupärast pidi saama alguse meil hea mitu aastat tagasi. Ja erinevatel põhjustel, mitte ainult Eestis, ka mujal Euroopas, see kõik venis umbes 5 või 6 aastat peaaegu, natuke vähem tegelikult. Ja head tuli. Sest tegelikult, mida see andis, meile teaduse mõistes, see andis ju igale töörühmale pealt miljoni, et oma projekti teha järgmised 4-5 aastat, andis siis Virumaale ja Virumaa kolledžile muidugi hea võimalusega investeerida teadustaristusse. Kuna seni Virumaa kolledž on olnud peamiselt õppetegevuse seotud ja nüüd, kus sulle pandi kohustus teadust teha, tuli ka rahalaev. Et suur tänu Euroopa Liit, eks ole. Nii, mida me siis olgu? Tuleselt räägime, mis asi see õiglane üleminek oli. Kui on siiamaani, õiglane üleminek on siis see raha, mis on antud regioonidele, kus oleks vaja vabaneda fossiilsetest kütustest ja sellega seotud tööstusest. Lääs laastus. Ma tean, olles teatud Eesti riigiettevõtte nõukogus, et on ka teistsugused plaanid, mitte loobuda ilmtingimata kohe, sest põlevkivist, kuid proovida läbi viia teatud tüüpi transformatsioon, nii et me saaksime tööstust säilitada seal samas piirkonnas ja seda küllaltki suures skaalas. Ja mida me tegema peame? Olgu, see tehnoloogiate ettevõtetesse viimine, see on päris huvitav nõue, mis meil on. Kõik saavad aru, eks ole, et see on vajalik. Me tahame innovatsiooni ettevõtusse viia. Ma toon teile ühe näite, kuidas see keemiatööstus keskmiselt käib. Zahhikas neil oli üks teadlane, kes tuli mõtte peale, et me tahaksime CO2-st toota polükarbonaat. 70 aastatel tuli see mõtte peale. See tehas avati umbes 30 aastat hiljem. See on reaalne innovatsioonitsükkel ideest, mis läheb läbi labori, läbi kõikide astmete, pääseb ka sellest surmaoru lõksust, millest Priit rääkis siin eelnevalt, mis enam-vähem 90% või rohkem ideedest ära lõikab. Ja jõudis tehasesse, päris tehas, mitte enam piloottehas, päris tehas. Ja seda tasub meeles pidada. Õiglase ülemineku projekti aeg on kuni 2029 maksimum, miks ma eksin. Mis tähendab seda, et reaalselt me saaksime selle sinna TRL 4, 5, võib-olla 6 peale. Mis tähendab ka seda, et me jõuame täpselt surmaorgu. Ma loodan, et selleks ajaks on Metrosert piisavalt tugev organisatsioon, et me saame nad paati võtta ja sealt edasi liikuda. Sest kui seda ei tule, siis kõik meie jutud sellest, et me õiglase ülemineku fondiga hakkame tehasid ehitama, on selgelt ei vasta tõele, juba eos ei vasta tõele. Ja seda tasub meeles pidada. Sellest hoolimata on mitu projekti, meil on 11 esimest järgmisest alla vaatamas, järgmine slaid on täpselt andnud olemas, aga piirdume sellega, et umbes 35 miljonit on seda raha sinna teadusesse suunatud. See on siis nii inimeste kui ka siis teadusapparatuuri hankimiseks või inimeste kohta nagu valesti öelda, aga põhimõtteliselt toetatakse inimeste tööd seal.
valiti välja 4 fookusteemat. Tegelikult need alguse teemasid umbes peaaegu 3 korda rohkem. Kui kõik aru saate, siis siin elus kõik ei saa, ükskõik kuidas sa ei taha. Ikka peab valikuid tegema. Ja siin see valik tehti selline. Taastuvenergia, aluslahendused, see on Ida-Virumaa seisukohast üsna oluline, sest seni me oleme keskendunud millele? Põlevkivist energia tootmisele, eks ole. Ja ka laevakütus tuleb sealt. Siis tööstuse automatiseerimine, see on universaalne jätku, ma ei saaks öelda, see probleem oleks. See tegevus, mis läheb alati edasi, oma tööstuses saada efektiivsust juurde, inimene muutub meie ühiskonna sellest kallimaks, seda, et sa asendad igapäeva mutri keeramist sellega, et see teeb mingi muu asi. Teadmast robot, heal juhul, lihtsamatel juhtudel saate võib lihtsalt automatiseeritud süsteemid, kus teil on lihtsalt aktuaatorsüsteemid ja mingi kontrollimehhanismid. Ja siis keemiliste protsesside väärindamine. Ja see on seotud mõnevõrra, ma ei julge öelda, et siis Eesti Energia käsi või EKG käsi on seal mängus olnud näiteks. Aga see on seotud selle mõttega, et me tahaksime teha keemiatransformatsiooni seal regioonis. Me ei taha tehaseid täiesti buldooseriga kummuli lükata kohe, sest kui midagi ette ei võta, siis nii läheb. Üsna varsti. Te mõtletegi 2035 või kuskil on see aeg, kus sisuliselt on Eesti riik öelnud, et me põlevkivi ei kasuta selleks, et toota sest mingit energiat ükskõik, kas ta on elekter ja tegelikult ka siis, kui me räägime laevakütusest, samamoodi ka mitte seda, eks ole. Ja see on üsna varsti. Lähtme 2024, siis 2025 on homme. 10 aastat selleks, et saada sellest asjast jagu. Et Eesti teadlased võtavad kättes, keegi teine meie asemel seda ei tee. Me peame ise tegema. Ja seetõttu tundus ka selline fookusvaldkond paslik sinna. Ja sotsiaalmajanduslik mõju, kogu selle asja eesmärk on ju viia läbi muutust mitte ilmtingimata ainult tööstuses või ettevõtluses, vaid ühiskonnas. Et me saaksime uued tehnoloogiad, võib-olla ka ajatame uut sotsiaalset mudelit loome, aga me tahame siiski, et need inimesed ei kukuks ree pealt maha. Ma vanasti tõin sellised häid näited selle kohta, et Katowices, see on siis Poola-Silesia, Lõuna-Poolas, endine kaevanduslinn, seal ümbruskonnas on seda õiglast üleminekut lääs lahtus üritatud teostada juba aastast 90 aastate lõpust. Alguses küll omade vahenditega Euroopa Liit sinna panustanud ja kuhu nemad jõudsid? Jõudsid sinna, et ilma elukeskkonda parandamata, eeldusi loomata selleks, et inimesed tahaksid seal viibida. Sest ennem ta nägi välja, kuidas öelda, kes väetab neid hallist telliskivist Hruštšovkasid, eks ole. Teil lihtsalt on neid tuhandeid ja see on üks linn. Meil õnnestus läbi sõita, see on juba kaasajastatud, kus ta väga palju maju maha lükatud, aga seega näha, et renoveeritud Hruštšovka stiilis maju. Kujutate ette, kes tahaks elada seal, kus on tuhandeid selliseid maju, see on kogu linn. Mitte midagi muud ei olnud. Ülejäänud on ehitatud hiljem, pärast seda, kui tööstuspiirkond kokku kukkus. Neil on muidugi see mure, eks ole, et ka sealt inimesed jooksid ära, sest tegelikult Ida-Virumaal sama. Et kellel on ajusid ja keeled suus, nad kipuvad lahkuma sealt. Ja meie eesmärk on see ka sotsiaalsete muutuste, eks ole, mitte ainult seire, vaid ka katse neid juhtida või lahendus välja pakkuda on see, et me ei taha, et need inimesed ära läheksid. Muidu me jäämegi rääkima ükskõik kus kohas Eesti mõttes, sest Eesti on tegelikult perifeeria, eks ole. Kes mõtleb oma doktorantide peale näiteks, kus nad pärit on. Palju te saate Eestist neid doktorante, siis te näete, et see ei ole nii lihtne. Kipub olema, et mida aeg edasi, seda rohkem me võtame tarku inimesi kuskilt mujalt siis. Meil on Eesti skaalas mure, rääkimata, et meil on mure maakonnas. Ja see tuleb proovida ära lahendada. Me ei tea, kas me suudame selle lahendada, aga igatahes proovima peame. Nii, enne ma tahtsin juba kiirustada, et meil on siis 22 uurimisrühma, kes on täpselt pooleks Tallinna Tehnikaülikooli ja Tartu Ülikooli vahel. Ja me tahaksime luua siis mõned töökohad. Kui mõtlete, et seal on umbes 150 000 inimest, siis 40 töökohta vast ei ole jõhkralt palju. Aga olgem ausad ka, et teaduse, arenduse ja innovatsiooni osa on kõrge riskiga osa, seda enamus ettevõtted ei taha teha. See samal põhjusel, et tõenäosus läbi kukkuda on väga suur.
ja 150 unikaalset ettevõttest saavad toetust ja tegelikult see on päris suur väljakutse, sest seal ei ole nii palju innovatsioonitahtjaid. Mis on juhtunud siis? Vidrik, keda siin näete, siis on Virumaa kolledži digi- ja muu asjanduse keskus. Ma mul lihtsalt see akronüümi tähendus peas, aga Heika on kuskil siin laboris, või täpselt siin ei ole. Kahju. See on aga tähtsust. Tähtis on see, et me lõime selle keskuse selleks, et just vaadata seda tööstuse automatiseerimise ja digitaliseerimise poolt. Ja nemad, nende töörühm on siis seotud GoFiga. Ja miks ta siin välja toodud on sellepärast, et nemad vaatas seda kogukonna energeetika osa. Kogukonna energeetika jaoks meil on kaks mõtteviis, üks on üritada teha innovatsiooni teadust ja mis teine võiks olla, on see, et te teete demolaboreid selleks, et saaksite kohalikke ettevõtteid ja kohalikke inimesi harida sel teemal. Tuled, näed, katsud. See on selle asja eesmärk ja seda nad soovivad ka teha. Siin on mõningad ideed, mis on pandud siis skemaatiliselt paberile. Et arenduse õppeala, see on mõte on ka selles, et üritame teha seda, et meil oleks õppetöö ja siis teadustöö ühes kohas ja siis sisuliselt me proovime kaasata tudengeid varases staadiumis, bakalaureuse tasemel juba teadustöösse, kes see proovinud teha, siis see teab, et bakalaureustel ei kipu ülemäära palju aega olema. See on põhiline puudus. Nutikusest ei tule puudu. Nutikad tulevad, tahavad teha, mis teil on, nad peavad tegema õppetööd, eks ole. 90% oma päevasest tööajast. Aga paremad ikkagi jõuavad ka siin laborisse ja me saame neid sealt edasi kasvata läbi magistratuuri ja tulevikus me loodame ka lihtsalt doktorante saada. Ja siis võib-olla ühe lihtsam skeem, mis iseloomustab seda osa, mida me siis tahame seal teha ja kuidas ta on seotud vesinikuga. Mina olen haridusõppest keemik ja mina kasutan vesinikku keemiliste sektsioonides. Ja siis minu salaplaan sellega on see, et mina selle energeetika poolt ei tee. Me näeme, et seal on võimalus, kui Vidriku mehed piisavalt nutikad on, et Tartu Ülikooliga teha head koostööd ja saada sinna võib-olla mingid seadmeid vahele, mis on vaja testimist teatud väikses skaalas. Kui me räägime demolaborist, siis esialgu on mõeldud pigem nii, et me teeme ta modulaarse, paneme erinevad tükid kokku ja sellised, et me saaksime neid välja vahetada vastavalt vajadusele, kui näiteks tuleb keegi väike ettevõte, tahab katsetada selle süsteemis oma mingi elemendi toimimist, et see oleks võimalik. Ja kontakt Veiko Põdersalu ja eks siis teed ove pärast, kui keegi tahab, jagab. Me saame leitav Tallinna Tehnikaülikooli kodulehelt. Ma pean hoiatama teid, et ma ei tohiks seda küll öelda kõva häälega, aga Tallinna Tehnikaülikooli kodulehel teatud asjad on väga varjatud, et ma soovitan teile ove käest võtta otse kontakt, saate kiiremini. See on hästi veider, aga me loodame, et see läheb siis paremaks tulevikus. Nii, tegelikult juhtus niisugune täbal lugu, et ma maandusin täna hommikul, lennuki natuke hiljaks ka, natukene 12. Ja ma pidin rääkima oma loo ära enne, kui Tartu Ülikooli teadlased siis löövad oma teadustöö letti. Seetõttu just väike kordus, mis on ülimalt kokkuvõtlik eelkõneleja tööst näiteks. Ma lihtsalt võtsin kätte selle info võtsin netisest. Ja täiesti selgelt, et iga teadlane teab oma teadustööst lähemalt rääkida ise. Ja siis võib-olla kordame siis üle, mis nad teevad. Nad üritavad siis töötada välja ülikõrge vesiniku salvestusmahtusele komplekshüdriide. Sellest ta täna vist ei rääkinud, eks ole, komplekshüdriidest. Tal on 2 juppi on professor Nerutil siin mängus. Ja siis täna ta rääkis meie madaltemperatuuridest, polümeer elektrolüütmembraanidest ja nii edasi. Ja siis Gunnar Nurk, professor Gunnar Nurk, tema siis peaks tegelema tahkoksiidi elektrolüüsis kasutada nikkelkomposiite ja elektroode, uued elektroodimaterjalid. Nii. Ja midagi, kas Gunnar Nurk pidas ka täna ettekannet? Ei pea. Kahju, aga hea küll. Et siis küll järgmine aasta. Ja
mis siis vahepeal on juhtunud peale selle, et Virumaa kolledž lõi vidriku küll enne õiglast üleminekut, õiglase ülemineku fond suunas ressursse meile, siis meil kunagi mäletab, meil põlevkivi kompetentsikeskus oli. Ja selle aeg hakkab ümber saama. Põlevkivi kui sellise aeg hakkab ümber saama. Ja see peab kajastuma ka meie tegevustes. Me oleme Virumaa kolledžis panustanud pikalt selleks, et põlevkivi keemiatööstus saaks areneda. Me oleme aidanud kaasa samale keemiatransformatsioonile. Koos pürolüüs. Tundub selline kole asi, kuid see on järk-järgune liikumine põlevkivist välja, eks ole. Ja sinna on panustanud ka põlevkivi kompetentsikeskus, kuid tulevik on mujal. Tulevik on uutes keemiatehnoloogiates, see oskus on meil seal kompetentsikeskuses olemas ja sellest ka nüüd uue kompetentsikeskuse loomine või siis, ma ei tea, vana ümbernimetamine. Sisu kohe näete. Ja me alustasime seal nüüd siis pürolüüsi seadmiste projekti, tegelikult on selle taga siis, kui ma õigesti mäleta, Vladimir Hassatšitš, vastab see tõele öelda, et ma ei eksiks. Ja on loodud selline kaastme pürolüüsi reaktor, mille eesmärk on toota vesinikku, siis see, mis on vesiniku rikast materjalist, aga tõenäoliselt on siis ta mis süsinik või süsivesinikud, mingisugused, ükskõik mis ta ei ole. Rehvi jääda sobib selleks, teil sobib selleks plast ja kas või biomuda, see ei ole mingit tähtsust. Ja selline testseade on olemas, nii et kui Metroset tahab katsetada midagi, võime teenust osutada teile. Või kellegi teisele ka saama, see on mingit tähtsust, kes see tuleb. Peas, et on ausatel eesmärkidel ja ta tahab saada seda. Ja pikemalt võib-olla peatumata, see on see, mida me oleme saanud, et kes RDF on siis kasutatud rehv. Biojääde, tuulikulavad, jääkmuda, sellest kõigest saab toota vesinikku. Küsimus on selles, et kas me peame ilmnik vesinikku tootma, kas me tahame sellest toota, sünteesigaas on tegelik produkt, eks ole, kas me tahame toota sünteesigaasi ja piirduda sellega ja võtta kätte toota sellest midagi enamat. Teisest küljest selles, mis see enam on, ma saan aru, et enam võiks olla näiteks jätkusuutlik sünteetiline kütus. Fischer-Tropschid me teame. Põhimõtteliselt, eks ole. Meie suund on praegu vesinikku toota ja kui me vaatame siis, kuhu me tahame edasi minna, me saame selle segu, praegu me seda segu ei puhasta ega ei lahuta. Samas me tegeleme ka poorsete materjalidega, kus on siis järgmine samm, et võtame kätte ja puhastame sama materjali ära ja proovime saada siis piisavalt puhast vesinikku, et see oleks kasutatav ka päriselt nii-öelda sünteesis või siis kas või kütuseelemendis. Ja sellega ma võtan, ei, ma ei võta midagi kokku, ma võtan aitäh teile. Slaid sai läbi ja suur tänu. Aitäh, Allan. Võta, palun, et Merilin ka liituks meiega laval. Priit, palun liitu meiega ja Jaak. Ja nüüd võtab sõna jälle üle Marek Strandberg ja temal on hulk küsimusi teie ettekannete põhjal kindlasti tekkinud. Jaa, tõesti kindlasti on. Vaatan, kas mul see kajab siin, jah, väga hea. Ta kajab, siis ta töötab. Siis ta töötab, jah. Jaa, ega see maailm ongi ju väga keeruline selles mõttes, et kunagi, kui tuleme selle kliimakindla majanduse seaduse juurde, et kui seda tegema hakati, siis see oli kliimaseadus, mis pidi raamistama üldse kogu ühiskonna tegevust, nii nagu ka paljudes teistes riikides on, Saksamaal näiteks ja nii edasi. Nüüd ühtäkki on saanud sellest kliimakindel seadus ja seda on ju ka kritiseeritud palju. Aga tühjadast, me ei ole siin selle jaoks, et kritiseerida seadusandja tahet, mis ei ole veel seadusandja tahteks muutunud. Küll aga saame me vaadata, mis laias laastus toimub ja mõned küsimused siiski küsida. Näiteks ühe huvitava protsessi kohta, kuidas see nagu, ütleme, tervikmaailma pildiga kokku läheb, mis on ka ju teatud mõttes asjade väärindamine, Pärnus toimub praegu väga huvitav protsess. Nimelt on öeldud, et
meil on vaja seal 1,5 miljonit kuupmeetrit puitu iga aastaselt, selleks, et me saaksime üles ehitada meeletu suure metanoolitehase. Kusjuures pange tähele, nende ametlikus tekstis on see, et nad soovivad ehitada, nüüd istuge tooli peale, olete kõik, jah, 500 megavatise vesiniku elektrolüüseri. Maailma kõige suurem vist täna on Hiinas, keegi oskab öelda 200, aga meile tuleb 500. Ma nüüd mõtlen nagu selliseid arve vaadates ja kuuldes kogu aeg seda, kuidas me teeme väga vägevaid asju, et kuidas sellist asja maailmas olemas ei ole, aga sellega tegelevad kõik. Sellega tegeleb Pärnu linnavalitsus, sellega tegeleb teie ministeerium, sellega tegeleb Riigikogu ja me räägime, kuidas sellest tuleb Eesti edulugu. Kuidas sellest tuleb Eesti edulugu? Sellepärast, et minu meelest, kui ma vaatan selliseid nüanssikesi, tundub mulle, et otsesõnu öeldes on see pettus. Ühesõnaga, valetatakse midagi, mida olemas ei ole. Kuidas kõik need teie asutused, kes on põhjalikult läbi arvutanud kõik asjad, ja kas on korragi küsitud teie käest, kes te, ütleme, vesinikust ja maailmast ja keemiastki natuke aru saate, kuidas selline asi võimalik on meie Eesti Vabariigis, kus kõik räägivad sellest, kui vaatajad varsti sündivast asjast? Ja see ongi sellepärast, et see kliimaseadus ja see kõik kaunis, mis meie ümber kohe tulema hakkab ja meie majandust edasi viib, see koosneb sellistest sõnadest ja sellistest juttudest. Ja ma olen natuke hirmul ja mõtlen, kas te saate kuidagi minu hirmu vähendada. Aga mida, kas me teete või me võime sinatada? Ei, minuga võib sinatada. Minuga võib ka. Et mis su konkreetne küsimus mulle on? Sa tahad, et ma lihtsalt kommenteerin nagu... No kuidas ma nüüd ütlen? Et kliimakindla seadus on ette valmistatud. Selle kliimakindla seaduse kontekstis me räägime sellest ja igal pool mujal ka Ida-Virumaal, et kuidas me hakkame väärindama looduslikke materjale ja nii edasi. Ja siis on nagu selline pilt. Maailma kõige suurem elektrolüüser, mis tarbib ära kogu Liivi lahest toodetava tuleviku elektrienergia, kuhu masinasse läheb sisse 1,5 miljonit kuupmeetrit puitu iga aastaselt ja kliimaministeerium arutab seda kogu õiguslikus kontekstis, te ju teete seda. Te ju istute nende investoritega koos ja räägite sellest. Ma just mõtlen, minu küsimus on lihtne, et kuidas selline pilt olla saab. See ongi küsimus, kuidas saab olla pilt, mis, ma kujutan ette, kui sinult küsida või teistelt küsida, siis see tundub ju üsna utoopiline. Kui me kuulsime eelnevaid ettekandeid, et 500 megavatti, 10 tonni tunnis vesinikku umbes, või midagi sellist maailmas olemas ei ole, aga Eestisse tuleb. No vot, mina siin Kliimaministeeriumi kliimaosakonna nõunikuna ei oska kõiki erasektori plaane kindlasti detaili kommenteerida. Ma arvan, et erasektoril on palju igasuguseid plaane, nii mis puudutab puidutööstust kui ka vesinikku. Ma võin rääkida ainult seda, et mis meil ministeeriumis toimub praegu erinevad just nagu selle puidu- ja metsatööstuse diskussioonide osas, et eks me ise ka loksutame seda paika veel, sest et meil on nagu, te teate, meil on suhteliselt uus ministeerium, eelmine aasta tekkis Kliimaministeerium, Keskkonnaministeeriumi ja Majandus-kommunikatsiooniministeeriumi osakondade liitmisel siis ja eks need, ja see on suur, inimesi on väga palju ja need vaated ka veel, me ühildame neid alles. Aga kliimaseaduses me oleme väga kindla suuna võtnud ikkagi, et LULUCF-sektoris siis, mis siis puudutabki nii metsakasvatust kui ka maaharimist, rohumaid. Aastal 2030 me peame saavutama sidumise ja heitmise tasakaalu ja aastal 2050 peame me olema sidumises. See tähendab seda, et me ei saa raiuda Eestis rohkem puitu, kui on juurdekasv. Seda kindlasti. Ja kindlasti on meil ka kliimakindla majanduse seaduses suund puidu kõrgema lisandväärtuse tekitamisele.
et need on need asjad ja et meil on plaanis ka teha selline, ma ei tea, mis seal ametlik nimetus tuleb, aga LULUCF-i nagu väike nõukogu Kliimaministeeriumis, mis siis vaatabki tegelikult ka neid vastuolusid, et me tahame, see puit on nagu üks suur tekk, mida kõik siis üksteise poole tahavad sikutada, et me tahame seda ahju ajada ja siis nüüd me tahame kõrgema lisandväärtusega tooteid sellest toota ja samas me tahame, et aitaks mets tervikuna, millel on siis kõige suurem roll üleüldse tegelikult seal LULUCF-i sektoris, aitaks ka seda CO2 meil ära siduda ja kliimaeesmärke saavutada. Et seda ma ütlen teile kliimaosakonna vaatest hetkel. Ma lihtsalt küsin teistegi, kas teie poole kunagi on pöördutud nagu näiteks Pärnu linnavalitsuse, kes seda teemat lahendab, või ka Kliimaministeeriumi poolt küsimustega, et kuulge, meil on, näete, tuli ettevõtja, pani lauale sellise protsessi, et kas te nagu arvutaksite natuke, et kas see üldse mõeldav või võimalik on? Minu poole isiklikult pole, aga ma ei saa garanteerida, et näiteks poleks Tallinna Tehnikaülikoolist kellega poole pöördunud. Salaagendi mikrofon. Oli sul kommentaar või küsimus? Mul on kommentaar. No nii. Ma tahan päästa daame ja pugeda sellega teatud ministeeriumid ees. Ma saan aru, et sul võib olla seal mingi majanduslik huvi isegi, jah? Aga... Ei ole majanduslik huvi. Aga probleem on selles, et kui me tõesti teeme valmis need üüratud suured avameere tuulepargid, siis meil pole see elektriga tegelikult mitte midagi peale hakata. Sellepärast tehakse vesinik, aga vesinikuga ka pole midagi peale hakata, sest torusid ei ole. Pärast seda alles, kui see Balti vesiniku konnektor valmis saab, on selle vesinikuga midagi peale hakata. Ja pealekauba ei ole mõtet seda puiduhaket ka välismaale vedada. Ainuke minu see probleem on alati olnud. Minu hea kolleeg Elko Kenist ei saanud aru, mida ma siin viitasin, et me hakkame väärindama. Minu seisukoht pole kunagi olnud, et meil tasuks metanoli toota. Meil tasuks palju keerulisemaid keemiatooteid toota, mis maksavad palju rohkem kui metanol või ammoniaak. Ja selle tõttu ma saan Pärnu ettevõtjatest aru, et see metanoli tootmine on tegelikult esimene aste. Ja metanolist saab edasi toota, nagu sisa keemikuna, Marek tead, hästi palju erinevaid polükarbonaate, igasugused muistsugused elukaid. Ja selle tõttu on see niisugune vaheühend, mis on kõige lihtsam alguses teha, kõige odavam, et ära kasutada tõesti seda samati üliodavalt Eestis välja müüdavat puiduhaket, mis on väga õige puidu väärindamine Eestis, ja ära kasutada ka oletatavaid tohutuid tuhandeid gigavatt-tunde elektrienergiat, kui me hakkame tootma seal 2500 või 25 000 gigavatt-tundi elektrienergiat kogu selle tuulepargiga, mis seal aasta jooksul Pärnu lahel saab olema, siis me saame tõesti panna tööle selle 500 megavatise elektrolüüseri, mis olekski innovatsioon, kuna ta oleks maailma suurem. Jah, me teame küll ühte riiki, kus oli innovatsioon seotud sellega, et kõik oli maailma suurim ja unikaalseim. Mingi põhjus on, et neid ei ole. Ja selles mõttes nagu see arutelu ongi nagu selles, et me oleme täna väga huvitavas seisus, see sama, eks ole, me räägime teadusest arendusest, millega me kõik te jääte nõusse ilmselt lendame sellesse surmaorgu. See tundub olevat väga tõenäoline hetk. Sellepärast, et see on ilmselt möödapääsmatu. Ja nüüd ongi nagu see, et kuidas teile tundub? Kas see on laias laastus küsimus kommunikatsioonist, et inimesed selle surmaoru üle elaksid? Sellepärast, et maksumaksja peab ju midagi ütlema. Tullakse küsima, mis välja tuli, me oleme augus ja keegi ei ole seda veel üles võtnud. Kuidas sellest läbi saada? Kuidas surmaorust välja saada? Praegu on lihtne, sa ostad 2,5 hiinakat elektrolüüserit ja sa oled määrne. Ma ei oska öelda, palju see CAPEX või OPEX, et selles mõttes info puudub, aga kui see vastab tõele, et neil on täiesti kasutusel 200 megavatine elektrolüüser, mis on, ütleme, viimased 10 aastat töötanud, siis on nagu lootust, et ta on päris asi. On 10 aastat töötanud, keegi teab? Ma ei tea, seal on väga suur vahe. Ja siis tegelikult see tehnoloogiat ei ole, põhimõtteliselt Eesti projekt saab olema mis asi, piloottehas, lihtsalt jõhkras skaalas. Kas te panite tähele, et iga 3 aasta tagant peab tahkeoksiid elektrolüüsist sisu välja vaadata? Aga võtame siit edasi nüüd.
sinu tegevus, jahedas, täiesti uued elektroodid, kõik muu sinna juurde, sa ei ole isegi veel surmaargu jõudnud. Ma tahaks loota seda, et ma ka ei jõua, sellepärast, et Metrosert aitab meid üle sealt. Metrosert sureb sinu eest. Aga teistpidi võttes on niiviisi, et kui vaadata neid erinevaid tehnoloogiaid, siis 20 aastaga on tekkinud Eestis palju selliseid tugevaid elektrokeemia ettevõtteid. Me võime muidugi vaielda, mis TRL-i tasemel nad seal on, aga nad on olemas. Järelikult, kui on olemas üks pool ja on olemas ülikooli pool, siis Metrosert tuleb kaapi, ma arvan, et me saame sellest sujuvamalt üle. Ja siis on veel turg, mis lõhub alati ükskõik millise lootuse. Ei, aga võib-olla tuleb siis reguleerija kõrval, kes aitab meid sellest üle. Reguleerija, kas saab öelda, et Eesti elektrood on parim elektrood ja ükski teine elektroodi pakkuja Euroopa Liidus ei tohi midagi pakkuda? Vist ei saa meie kontekstis? Ei, seda ta kindlasti öelda ei saa, aga ma arvan, et ta saab öelda seda, et me eelistame roheelektrit. Ja seda hakkab tekkima teatud vajadus ja siis on ka ikkagi nõudlus olemas. Me kõik otsime. Nüüd Metrosert. Me hommikusel ettekandel kuulsime, kus vesinikutehnoloogia osas põhjanaabrite, ma ei tea, kui suur on VTT? 1000 inimesi tõenäoliselt ülikoolid seotud nagu toimiv infrastruktuur, massiliselt üle kogu Soome, erinevad laborid, põhimõtteliselt laod, mida ma näinud olen, on sellised, et umbes poole nädalaga saab kokku panna ükskõik millise tootmisprotsessi, millised ma olen seal kokku pannud 2 tükki ja katsetanud erinevatel aegadel. See kõik toimib. Kuidas me sellises kontekstis nagu selle olukorra siis lahendame, kas me ütleme, et meil peaks olema äkki riikide vahel mingi kokkulepe, et me seda Soomes saavutatud kasutame võimalikult maksimaalselt? Ja ma ei tea, kas nüüd riikide vaheline kokkulepe, aga VTT-s näiteks külas käies samad, meie käisime kõigepealt Anti Harastul külas ja kutsusime tema siis meile külla, et siis Anti rääkis väga selgelt, et kuidas nad tegelevad süsteemi integraatori tasemel ja mis nende ambitsioonid on ja ütleme, et kas rakkude stackide tasemel nad ei soovi ja neil ole enam ambitsiooni tegutseda ja pakkusidki otse välja, et võiks nagu siin on turgu, nagu ta ütles, turgu on kõigele, Pirukas ei ole kuidagi väga limiteeritud ja nende kompetentsid üles ehitamine, nagu ma siin DFTAC-i näitel tõin, toidufermentatsiooni tehnoloogia arenduskeskus, siis ega need kõik võtavad väga palju aega ikkagi ja siin Alleni näide oli 30 aastat, aga iga see aste, see tehnoloogia valmistusaste on mingi 2 aastat, 3 aastat, mõnesse sa jäädki sinna, eks, et jah, regulaatorid ei saa öelda seda muidugi, et võtame nüüd ainult selle Eesti oma, eks, aga me saame tõesti ju aidata seda, et need ettevõtted, kellel on meil süvatehnoloogia kompetents olemas, oleksid nii tugevad, et oleksid maailma tasemel. Ja tõesti valiks pakkumisel neid. Nii, tahad sa istuda siia või sa tahad küsida? Ei, ma tahan vastata. Paneelis ka. Vastata, okei. Ma tahan öelda, et eksisteerib selline loodusnähtus nagu algaja õnn. Ja see on nagu, miks kasiinosse minnakse? Jah, see on umbes nii. Nagu eksisteeris algaja õnn Tartu tehnoloogiates. Kas keegi enne seda olid olemas 10 kompaniid, kes üritas kommertsialiseerida mittevesi-lahuse superkondensaatoreid? Ometi tuli Tartu tehnoloogiat, tegi selle asja 8 aastaga valmis, kogus kokku üle 12 USA patendi, 10 Euroopa Liidu patenti ja müüs selle kellele maha? Toyotale lõpus. Ja see ei tähenda üldse seda, et kui me peaksime Eestis tohutult konkurentsi kartma, kui meil on olemas selline asi nagu algaja õnn, on natuke teadmisi. Riigikogu liige Akkermann on ära läinud küll ilmselt hirmunult, et mis teda ees ootab, aga et kui küsida talt, et kuidas riigieelarve täis saada, siis sa vastaksid talle ka algaja õnn. Jah, algaja õnn oli täpselt samamoodi, oli Elkogeniga. Kogu maailmast olid 10 kompaniid, kes tegid selliseid tamasid tahke oksiidkütuselemente ja kes sellel momendil, kui meie hakkasime 2001-2002 kunanurga eksperimentaalsel juhtimisel ja selle Elkogeni finantseerimise tegema, oli 10 kompaniid, kes üritas kommertsialiseerida ja teha valmis selle samase tahke oksiidkütuselemendi. Okei, ma saan aru, et tegelikkuses on küsimus, kui Ennu juttu natuke kasutada ja juurde fantaseerida, siis põhimõtteliselt selles, mis on
rakenduslike kalduvustega uuringute julgustamine ja mahu kasvatamine ülikoolis niimoodi, et seda õnne rohkem oleks? Kas see annaks meile parema tulemuse, kui me ütleksime, et kuulge, et me ei saa ükshaaval nokkida, me ei näe nagu nii ette mitte midagi, et see kõik on nagu nii juhus, et lihtsalt kasvatame seda osa. Nüüd riigipoolne osa on suur niigi, ma arvan Eestis, ega ta rohkem kasvada ei saa. Kui palju te siin näete, et ettevõtte võiks tulla ja öelda, et okei, omanik, ma ei osta endale järgmisel aastal uut Lamborghinit, see jääb natuke hiljemaks ja kulutan selle sellise algaja õnne kasutamise peale. No, võrdlus on, mis ta siis on, Ameerika Ühendriikide ülikoolide mudel ja Euroopa oma. Et siis Ameerika Ühendriikis oletatakse, et suur osa teadustööst tehakse tegelikult ettevõtete rahadest. Väitid on erinevad, viimane näide, mis ma kuulsin, et see pidi umbes 90%, ma ei garanteeri, et see õige on, sest see on eravestluse käigus saadud. Ja Euroopa Liidus on see umbkaudu vastupidi, risti vastupidi. Eks me kujutame ette, et see võiks olla üks selle vahepeal. Ja me oleme Euroopa Liidu süsteemi osa, meil on ka muidugi see õnnetus olla postsovetlik riik, kus lihtsalt ei ole seda ettevõtetele raha mahtu olnud. Esimese generatsiooni ettevõtted olid ju kauboikapitalistid. Innovatsioon tähendas seda, et ma müün suhkruvatti, sealt hakkan midagi muud edasi tegema, võib-olla pooled neist olid ka pätid mingi hetk. See on see koht, kus me tuleme. Innovatsioon oli meeletu, ma tean, et kuidas pangandused jutud kõik. Põhiline tegevus oli teadmine selle kohta, et tahkesse suhkrupurusse võib ämbritäie vett 50 kilo peale juurde valada ja seda müüa. Ja töötab, eks. See on aga, eks ole, see oli see, kus me tuleme. Selle ajal teistel olid olemas, eks ole, Volkswagen oma teadusinstituudid, Saksa keemiatööstus on olnud 19. sajandist innovatsiooni poolt kogu aeg edasi lükatud. On alati aru saanud, et see, et meil praegu tuleb miljardid peale, ei tähenda, et see sama toode homme seda müüb. Sest tulevad britid, ameeriklased, jaapanlased, nüüd hiinlased, hindud, kõik tulevad samale turule, ühel või teisel puhul, kas teha seda efektiivselt või odavamalt. Ja see on see koht, et sa kogu aeg pead lükkama seda, aga meil pole seda kultuuri olnud. See kultuur oli meil ju ülikoolides. Riigi poole vaadates, et kohe, ja aga sul on mikrofoni vaja. Ma arvan, kas see kantakse üle kuhugi, peab mikrofoni, ei ole nii. Jah, et ma olen nüüd Elkogeniga seotud 24 aastat, algusest peale siis tegelikult. Ja saanud ka teada, kuidas need kütuselemendid tegelikult maailmas tekkisid, millistes laborites. Olen näinud, kuidas Lippmaa-labor kunagi tekkis. Tegelikult niisugustes tõsiselt rakenduslikes valdkondades on väga raske tulla lihtsalt praegu niisuguse professoripõhise grupi pealt mingisugusesse rakendusse, kus on päriselt, need asjad arendati välja niisuguses tüüpilistes uurimislaborites, kas siis Hollandis, tegelikult seal on reaktor ka selles ECN-is ja Jülichis Saksamaal, jällegi neil on kuskil seal reaktor, põhimõtteliselt niisugused suured rakendusuuringute keskused, kus on siis 20 inimese grupi, siis kui neil on taga 100-150 inimaastat kogemust. Ja grupp oli selline Tartus Karl Rebase taustal tekkis niisugune see laserspektroskoopia grupp, niisugused suured grupid. Ja tegelikult asjad, mis õnnestuvad, üldiselt ei ole niisugusest administratiivsest initsiatiivist olnud edukat innovatsiooniprojekti. See on täpselt see, mida sa, Marek, nagu küsisid natuke irooniliselt, et kas seaduse ja ühesõnaga niisuguse tausta pealt saab midagi teha. Et tegelikult on ikkagi, asi peab hakkama ideest ja seal peab mõlemad asjad taga olema, nii teaduslik taust, mida Enn Lust just ütles, et sul peab olema neid teadmisi, algaja õnn, see on omaette teema, et sul peab olema ka tehniline idee. Sul peab olema ka tehniline idee ja kuidas sa teed. Asi peab hakkama asjast endast pihta, mitte väljaspoolt, mitte poliitilistest deklaratsioonidest või eesmärkidest. Ülevalt poolt peab olema see võimalus avatud, et inimesed,
kellel on ideed, teile antakse võimalus. Aga sealt ei tekitata, tähendab, see ministeeriumite või administraatorite nagu usk, et nad saavad midagi tekitada, see on Brüsselis ka samamoodi. Et see tegelikult on, nad ei saa. Need asjadest vahel midagi tuleb, kui sinna satub inimesi, kes selle teise poole ka läbi käivad. Ühesõnaga, aga asjad hakkavad alati sisust. Ma tahtsin... Jaa, palun. Sama diskussiooni jätkata ja kommenteerida, et kõigepealt, ma ei tea, kas te seda tahtsid teada või küsida või teie kuulda, et lihtsalt konteksti mõtte ja tausta mõttes, siis riik on iseenesest investeerinud vesinikutehnoloogiate arengusse alates 2020. aastast 120 miljonit eurot, eks ju. Siis samuti ma arvan, et kui me räägime, mis on see regulatiivne roll siin, siis, või mis meie saame teha, ma arvan, et mida me oleme teinud eelmine aasta alguses, me tegime Eesti vesiniku teekaardi, et mis eelkõneleja jutu jätkuks, ma arvan, et on küll, võib vaadata, et see on niisugune vormiline ja deklaratiivne, aga samas ma arvan, et sõnumina ta on nii investoritele kui ka terve valdkonna arenguks ikkagi nagu oluline, et riik ütleb selle oma sõna ja et me peame piisavalt oluliseks seda valdkonda, et me teeme oma teekaardi, ütleme, mis me mõtleme, mis on meie visioon, kuidas see seostub ülejäänud riigi poliitikatega. Mis rahastusse veel puutub, siis kui me vaatame nüüd seda laiemat pilti riigi vaatest, me näeme, et on probleem tegelikult Euroopa Liidu rahade kättesaadavus üleüldse teadus- ja innovatsiooni arenguks väikeriikidele, et need suuremad fondid nagu innovatsioonifond, või kui me räägime näiteks vesinikuoksjonitest, IPCEI projektidest, et väikeriikidel on endiselt väga raske saada löögile, kui me vaatame seda statistikat innovatsioonifondist, siiamaani ükski Eesti ettevõte ei ole raha saanud, kuigi riigi poolt, ma saan aru, tegelikult, te võite pärast peegeldada, kellel on kogemusi, peaks tugi olema päris nagu hea meel, et me anname endast kõik, et aidata ette valmistada ettevõtetel nende taotluste tegemist. Et see on midagi, mille eest me nüüd näiteks, mille eest me üleüldselt Euroopa Liidu suunas seisame ja konkreetselt nüüd just nende uute 2040. aasta kliimaeesmärkide kokkuleppimise raames, et praegu need läbirääkimised alles algavad, eks ju, et see on midagi, millel me üritame silma peal hoida. Nii sa võid nüüd küsida. Ei, see on, mida ma küsin. Ei, ma lasin sealt küsida. Palun. Tere, minu nimi on Alex Elkogenist ja minu küsimus on professorile, kuna päevadi te töötate või rääkida õpilastega. Kui palju õpilastena on huvitatud minna töötama eris või tööta näiteks ülikoolis? Kui praegu on see huvi? No, kui me räägime statistikat, mul ei ole, siis eks ma siis valetan. Selgelt on see, et Virumaa kolledžis on näha, et sul enamus tudengid on töötavad ja need, kes suudavad pärast ühe või teise astme lõpetamist tööle minna, siis nad kindlasti ka seda teevad. Saas ma pean ütlema, ma olen näiteks enda rühma saanud 3 doktoranti, kellest üks otsustas, et tema tahab ikkagi eraettevõttes tegutseda edasi eelistatult. 2 on siiamaani palgal. Seda on suht vähe muidugi, sest tegelikult muidugi me ütleme, mul on ka üks tööstusdoktorant, kes töötab Eesti Energias ja selle kaudu, et vähesel teine teeme, siis ülejäänud seltskond on rahvusvaheline. Aga mul on väike töörühm, aga ma arvan, et kui te vaatate nüüd seda esimese taseme õpet, see on sõltuv valdkonnast täiesti välgelt. Ma näen, et näiteks ITK-s enamus juba töötavad. Kes lähevad inseneri erialadesse, enamus juba töötavad. Et kui sa ei suuda neid bakalaursest läbi magistri, doktorantuuri tuua, siis sul näiteks teadusesse neid ei jää. Ja kui te tahate saada doktorikraadiga inimesi, siis tegelikult, kui te magistrikraadis neid ära ei võta, siis te ka pärast teda ei suuna doktorantuurida, siis te ei lähe ka sinna. See konkurents inimestel Eestis on nii tihe. Muidugi ta valdkonniti on erinev, mõnes on ta tihedam, mõnes vähem tihe, aga tüüpselt on ikkagi selgelt enamus lähevad tööle. Sealt on ka mingi kommentaar kindlasti. Jah, Tartu Ülikooli poole pealt numbritest on nii, et
sel aastal meil läks väga hästi, meil on üle aastate parim vastuvõtt bakalaureuse ja magistriõppesse. Mis puudutab töötamist, siis on jah niiviisi, et tahaks ju sellist tööjõuturu kokkulepet, et võtame tööle alates magistrikraadist, aga tegelikult selgub niiviisi, et meie erialadel see bakalaureuse kraad on juba nii hea, et nad saavad spetsialistidena tööle, et tõesti enamik tahab minna tööle. Ja doktorantidega 2 aastat tagasi oli sama tunne, et Eestist enam ei saa, aga sel aastal midagi natuke on muutunud, et mõne ikkagi saab. Nii et see käib selliselt nagu üles alla, aga üldiselt jah, kõik tahavad tööle minna. Kui on võimalik ka teadmussiiret teha, siis seda sooviksid ka vähemalt osad. Ja selles mõttes see on nagu selles mõttes variant, et üks doktorant on meil ka Stargate'is ja see talle sobib selles mõttes väga hästi, et ta saab teha seal midagi vahepealset. Ja Elkogeenis on ka üks, jah. Nii, Kaido. Kaido Tammeviski Keemia Instituut, et mul oleks küsimus Allan Niidule, et rääkisid sellest pürolüüsi seadmest ja et kas eesmärk on uurida siis pürolüütilisi protsesse või ikkagi mingi rakendus, et neid pürolüüsil saadavaid gaase kuskil rakendada? Meie eesmärk on võtta kasutusele siis nii-öelda sekundaarsed ressursid. Ja seal on esimene kõige lihtsam valik, millest on juba osast ka läbitud, on see, et sa teed lihtsalt pürolüüsi, saad pürolüüsiõli, nagu ikka sealt saad alati 3 faasi, gaas, vedelik ja tahke. Ja siis me arendasime selle edasi nüüd läbi krakkimisseadme nii, et me saame sellist vedelikest toota tegelikult juba gaasise produkte. Gaasise produktid esimese hooga me keskendume küll vesinikule, eks ole, laiaslaastus. Meid huvitavad ikkagi jätkusuutlikud kütused, võib-olla ka kemikaalid. Ja kemikaalide koha pealt tulevikus seal, kui võtta näiteks biomassi aluseks, on 2 viisi neid teha. Üks on see, et sa teed seda biokeemiliselt ja teine on see, et sa teedki termiliselt. Ja kui sa teed termiliselt, sa tõenäoliselt suudad selle portida otse tänapäevast keemiatööstusesse. Et sul tagumine otsa on tehtud. Mõnes mõttes võid kurta, et innovatsiooni võib-olla on vähem, aga kui sa suudad efektiivselt biomassist toota juba kemikaale, mis on keemiatööstuse toore tänapäeval, siis teatud protsessi saad sa teha. Mis on puudus? Esimene puudus on see, et meil on vaja tegelikult näiteks polümerid ümber disainida. Sest laias laastus, kui me vaatame keskkonnaprobleeme, siis meil ei peaks polüetüleeni ja polüpropüleeni olema, aga need on umbes pool polümeridest. See on see, aga see on ütleks meie kui teadlaste ja ka keemiatööstuse vastutus, innovatsioon sinna viia ja seda tehaks. Nii et selles mõttes vastusena, jah, me teame sekundaarne toore ja hilisem rakendus siis esialgul vesinikuga, küll me jõuame. Aega on. Keegi teist kommentaari? Ei. On üks küsimus selles kontekstis, enne kui ma annan küsimusi sinna. Metrosert, eks ole. Üks osa maailmast, mis on väga oluline, kuigi seal on ka vahtu tohutult, nagu te teate, on patendid. Kas me oma sellise, ja tegelikult see vist ei ole kliimaministeeriumi, see on nagu võib-olla majandusministeeriumi või kelle käsi, kas meil on mingi võimekus jälgida seda, mis selles patendimaailmas toimub nagu elavalt, et aru saada, kuhu ettevõtted vaatavad, kuhu mõtted liiguvad tehnilises mõttes? Selle peale vähe oleme mõelnud praegu selle peale, patendinduse peale. Tähendab, see on paras rägastik, väga palju patente võetakse igatepidi, et kaitsta, petta, osad ei ole sisulised, osad võid blokeerida, et ei tea, et Eestis oleks seda ressurssi väga kellelgi, et hoida siis täiskohaga inimest. Ligipääs suurtele keeltemudelitele, see on täpselt nende võib-olla tõesti on see üks AI rakendusi, et öelda sealt, et aga nüüd seda nüüd, kas sa siis teed mõne rahastusotsuse sellelt tugenevalt või mõne sellise tõsisele strateegilise otsuse, mina veel ei julgeks teha selle nurga alt. Aga kui suureks sa hindad seda sama tegelikult patendirägastiku riski, et iseenesest mis tahes ju uus leiutis, sellepärast, et me ei ole ju ainsad, kes leiutavad, ainsad, kes on ambitsioonidega, et kõik nad on ju varjul. Tarvitseb sul krõbistada korra jalaga selles rägastikus natuke, kui kõik patendi omanikud tulevad välja ja asuvad sind hagema.
Ma arvan, seal on Elkogen võiks seda ka tegelikult kommenteerida, et tegelikult palju on nende kasulike mudelike ja selliste nagu ärisaladuste taga rohkem, et mida sa kiivalt hoiad, kuivõrd see, et sa tood kõik avalikkuse ette ja paned selle sinna patendina nii-öelda välja, et ütled, et see nüüd minul on hirmus oluline asi või kõige olulisem asi meile siin, et seda me kaitseme. Okei, aga siis see küsimus sealt. Palun, jaa, kui on sekund aega oodata, kui Suvi räägib meile. Ma arvan, see on Juhanilt väga täpselt Juhanile. Põhimõtteliselt niisuguses keraamika ja niisuguses tehnoloogias on nüüd 2 poolt. On nähtavad asjad. Meil võtad oma seadme ja seal on 100 asja, kõik nähtavad asjad, mida saab patenteerida, tuleb ära patenteerida. Nüüd on protsessid, mille tulemused on näha, aga kuidas tehtud on, ei ole näha. Ja seal on nüüd alati lahtine, kuidas siis seda asja nüüd õige teha. Sa tegelikult on 2 võimalust. Sa kas tahad nüüd tõesti oma protsessi ära patenteerida, aga siis kõik teavad, kuidas sa teed. Ja siis nad natukene nihverdavad ja siis kuskil teevad ikka järele ja nii edasi. Teine küsimus on see, et sa tahad, et keegi ei saaks patenteerida seda ära ja öelda sulle, et sa ei tohi teha. Selle jaoks sa ei tee niisugust patenti, mis kirjeldab seda protsessi, aga see teed niisuguse kavala patendi, mis sind kaitseb, mis varjab seda, mida sa teed, aga samal ajal ei lase. Nüüd tulebki. Ja nüüd sa oled kütuselemendi valdkonnas, kus on tohutu palju arendustööd, aga tegelikult müügirahad, aga tegelikult kaubanduslikud rahad veel ei liigu. See tähendab raha, millega kohtus käia, väga ei ole. Ja siis see võsa kasvab. Ja see võsa on kasvanud 60 aastat, patendipikkus on 20 aastat. Ja seda hakatakse sorteerima siis, kui tulevad piisavalt suured rahad. Ja kui ma kiiresti vahele küsin, siis tegelikult on see reaalselt meie ees olev üks võimalik komistuskivi. Päris huvitav. Nüüd su küsimus. Jah, Kaarel Kuusk Eesti Energiast olen. Mul oli kommentaar, et küsimust üle tegelikult. Ma tahtsin Marek Strandbergi hirme maha võtta, et see 500 megavatine elektrolüüser. Ma olen üsna kindel, et Eestisse selliseid suuri projekte ei tule. Arvestades... Ega mul ei olegi hirm. Ma lõpetan mõtte ära, et miks ma nii arvan, et lihtsalt... On olnud paar üritust viimaste nädal, kus on esinenud ka meie uus tööstusminister, on väga tore, et meil on tööstusminister olemas. Aga üks sõnum, mis sealt on kõlanud, on see, et nüüd 3 aastaks on meil maksurahu, midagi ei juhtu, aga mis edasi saab, keegi ei tea. Et vaadake, tööstuses suur investeeringuid sellise perspektiiviga mitte keegi mõistlik investor ei tee. Et see on nagu selline mõte nagu... Mul hakkas kohe kergem tegelikult. Aga kergem ei hakanud selles kontekstis, et me ju, lihtsalt kommentaarimiseks, et me ju kogu aeg tegeleme sellega. Et tuleb keegi ja ütleb, et kuulge, mul on niisugune plaan. Ja siis kõik hakkavad tegelema sellega mingis lootuses. See ju kulutab ka aega ja lõppkokkuvõttes ka meie raha. On veel küsimusi? No ma mõtlen veel midagi välja. Ja Enn. No nii, palun. Üks kommentaar on see, et Elkogenil on patendid. Need on Tartu Ülikooli patendid, mis on World, USA, Vene Föderatsiooni ja Eesti patent selle kohta, kuidas tehakse tseerium baasil elektrolüüdi poolrakk valmis. Need patent on olemas. Aga patentides muidugi minnakse mööda ja rumal on... Kui patent saab liiga vanaks, siis kõik hülgavad selle. Ei ole see üldse niimoodi. No. See on palju lihtsam on. Osa asja jätakse patendis kiire panemata. Me ei ole mis seda mitte korda teinud. Ahah. No vaat, mida me teada saime. Ma lihtsalt mõtlen hetkel selle peale, et siin oli ennem jutuks ju see sama küsimus, et kus siis ettevõtja tuleb ja annab 2 korda või 3 korda nii palju raha arendustegevuse jaoks kui riik. Mis tundub olevat normaalne. Või on ka Ameerikas niimoodi, et seal on ju ikkagi väga väike osa sellest, mis tehakse uusi asju. Nüüd, me oleme laias laastus, see ei ole... personaalne küsimus, absoluutselt. Aga ta on nagu lihtsalt riik ja erasektori ülikoolid koos on siin. Ja me oleme nagu kuidagi imelikku seisu sattunud, et ühtepidi me ütleme, et ettevõtjad olge aktiivsed ja siis me torgime nad nõeltega läbi nagu entomoloog teeb mingi kärbse või liblikaga ja paneb ta igatipidi maksudega ahistatult sellise ilusa aluse peale ja ütleb, et see on meie ettevõtja.
et kas kunagi on näiteks sellises teie ministeeriumis sääl või kuskil mujal arutluse all olnud see, et kui palju vabadust tegelikult ettevõtja vajab selleks, et tunda ennast hästi. Et tal oleks hea, et tal oleks lahe, et ta saaks minna Virumaa kolledžisse ja öelda, et ma tahan seda teha või tulla sinu juurde ja öelda, et kuule, väga lahe elektrood, ma tahaks teha seda suurt ja palju ja tunneks rõõmu. Sellepärast, et ettevõtjad ei tunne ainult rõõmu selle tõttu, et nad endale uue auto ostavad või suurema maja ehitavad. Nad tunnevad ka loomingulist rõõmu, kui nad saavad kaasa aidata. See on nagu päris elujõu osa. Rõõmu tundmine oma tegevusest. Ma ütlen ausalt, et Kliimaministeeriumis ma igapäevaselt väga palju majandus ei ole mu põhiline see fookus, mille peale ma igapäevaselt mõtlen, eks ju. Aga kui me mõtleme, et meil on ikkagi teised teemad fookuses, aga ma olen kui ma nüüd isikliku arvamus ütlen, siis ma olen nõus, et meil ongi kahjuks riigis natukene palju seda silodesse toimetamist, aga võib-olla kui me vaatame nüüd seda kliimakindla majanduse seadust, siis miks ta siis muutus kliimaseadusest kliimakindla majanduse seaduseks ongi sellepärast, et näidata, et me teadvustame seda vajadust ikkagi vaadata keskkonda ja kliimat suures kontekstis, eks ju, et meil on ühiskonnas erinevad vajadused, millega me peame arvestama. Ja seda me oleme ka kliimakindla majandusse oleme sisse kirjutanud, on ju, et majandus, et kas või see tööstuse puhver, mille me jätsime kliimakindla majanduse seadusesse, et kuigi me tahame saavutada, et meil on väga konkreetsed ja võiks öelda ikkagi nagu ambitsioonikad eesmärgid, nüüd ka 2040. aastaks varsti, siis just selle ettevõtjate vabaduse ja majandusarengu vaatest on jäetud sellele potentsiaalsele uuele tööstusele see arengupuhver, et selles mõttes me mõtleme selle peale. Kontekst oli selline, et teie enda majas oleva teise ministeeriumi, kes on üldkoosolek Eesti Energiale, või rahandusminister, ta on füüsiliselt samas majas, aga mitte vaimselt. Aga isegi rahandusminister ei ole loonud nagu sellist olukorda, et ettevõtte üks esindajatest, kes meil siin räägib, tunneks, et niisugused nagu pompöössed ja suured asjad üldse ellu saaksid viidud. Me rääkisime praegu sellest Pärnu. Millest sa nüüd rääkid ma arvan, et mitte ainult, aga Aga mis, võib-olla natuke laiem kommentaar siia kõrvale lihtsalt, et mida me riigi vaatest veel, kui arutame siin kolleegidega ka selle vesinikumajanduse arengut, et mis on riigi roll, mis on erasektori roll, et riigi vaatest Eesti suur probleem või kas see on nüüd probleem, mis pidi vaadata, on see, et meil ei ole ju ajaloolist vesiniku tarbimise tööstust ühelt poolt ja see nii, on või? Meil toodeti Eestis margariini tuimalt, vesinikupõhiselt, ma ei tea, kus kohas täpselt, aga tootmine oli. Et selles suhtes, kui me võrdleme... Kooliõpilasel on ainult käinud vaatamas, kuidas minu viga, vabandust, aga siiski ma siis rõhun sõna suuremahulise. Et kui me võrdleme siin erinevate riikide strateegiaid ja vaatame teisi riike, näiteks Hollandit, Prantsusmaad, Saksamaad, eks ju, et neil on nagu teist laadi mured, et kuidas asendada see olemasolev hall vesinik, eks ju, rohelise vesinikuga ja siis lisaks veel, et kuidas seda nagu valdkonda veel suurendada, siis Eestis on probleem selles, et kuidas me üleüldse tekitame selle tarbija sinna taha, eks ju. Ja seda ei saa kindlasti riik siin üksinda tulla ütlema, vaid see on nüüd erasektori roll, et riik saab omalt poolt siis tagada võimalusi taastuvenergia suuremahuliseks arenguks, on ju, et me ikkagi võimaldame sellel poolel tuult tiibadesse võtta, aga see, kuidas see tarbija sinna taha saab, et see on ka nagu laiem diskussiooni koht. Nii, aga siis on viimane küsimus. Ja, minu nimi on Imre Treufeld, ma olen keemik ja ma olen ka tasaarengu Eesti organisatsioonist. Ja nii palju, kui ma olen Eesti inimestega rääkinud, siis põhiliselt inimeste mure on see, et kuidas me säilitame oma metsad ja rabad ja ökosüsteemid,
sest kui siin käivad välisturistid, siis nad imestavad, et kui ilus loodus meil ikka veel on. Ja nüüd on niimoodi, et kui me hakkame selle tööstuse arendamisega ja biomassi kasutamisega ära hävitama ja lageraiuma meie metsasid, siis me muutume samasuguseks, nagu on paljud Lääne-Euroopa riigid, kus pole enam seda loodust alles, pärast seda tööstusrevolutsiooni. Kas me saame kuidagi niimoodi teha seda üleminekut uuele energiale ja uuele tööstusele, et me säilitaksime oma looduskeskkonna ilustane ja puhtane ja tervena? Ja absoluutselt, see on üks suur kliimakindla majanduse seaduse eesmärk ja tegelikult ja ka teised seadused, mis meil kõrval tulevad ja et peale kliimaeesmärkide ja kliimakohustuste on meil tegelikult ju teiselt poolt elurikkuse säilitamisega seonduvad eesmärgid ja me kindlasti ja nagu sa kindlasti oled hästi kursis, siis vahest tõesti kliimameetmed ja elurikkust toetavad meetmed võivad natukene põrkuda ja vastuolulised olla, aga me kindlasti otsime seda tasakaalu ja nagu ma mitu korda olen öelnud, siis ikkagi me näeme, et meie eesmärk, et sinna seadusesse saaks kirja, et metsapoliitika peab jätkuma jätkusuutlikkuse printsiipidest, kindlasti see raie ei saa ületada juurdekasvu ja me näeme, et mets peab olema siduja rollis, mis juba automaatselt välistab selle, mis sa just... Teised vist väga mitte, aga sinu pürolüüsi seade ju jänuneb kõikvõimaliku biomassi järele või kuidas on? Absoluutselt. Kui te vaatate seda, kes on kunagi vaadanud siis lahedat multikat nagu autod, siis seal on selline tohutu kole kombain, kes sööb autosid. Ja, muidugi, meil on täpselt samasugune riistapusel. Tegelikult kommentaar võib-olla nii palju, et jah, kõik need tehased, mis biomassi tarbijad mõnes mõttes on sellised riistamud. See Pärnu tehas, kui ta realiseerub, siis ta võtaks umbes 5% või natuke vähem siis sellest potentsiaalsest raiemahust, mis meil Eestis peaks tulevikus olema. No ma kiirelt vaatasin järgi, mis need arvud olid. Seal ei olnud öeldud, mis on see sihtarv, et ma ei tea, kuidas ta näiteks 10 aasta või 20 aasta perspektiivis oleks. Aga laias laastus praegusest juurdekasvust ta võtaks umbes selle ära. See tähendab seda, et meil reaalselt mahub umbes seda mahtu ettevõtmisi maksimaalselt 5 Eestisse. Aga see ongi, aga see suhtes me vaatame neid asju ja me ei jaga siin neid lubasid kõiki lahkelt välja. Ja see ongi riigi roll, et ollagi see regulaator kõikide nende suurejooneliste plaanide vahel. Väga vahva! Täname paneliste! Ma loodan väga, et seda huvitavat diskussiooni jätkub ka kohvilaua äärde. Ja igaks juhuks, et täpsustada, et meil Eestis on tegutsenud Nitrofert, kes on tootnud vesinikku ja loomulikult ka Eesti Energia. Nii, aga nüüd on meil aeg alustada tänase viimase sessiooniga, aga kindlasti on tegemist ka tegelikult kõige olulisema sessiooniga, sest riik võib rääkida erinevat juttu, teadlased võivad rääkida erinevat juttu, aga lõplik tõde selgub ikkagi ettevõtjatelt. Ja kõigepealt tahaksin ma tutvustada Artur Dianovit, kes räägib meile siis Alexela vesinikutanklatest loodetavasti Eestis. Palun, Artur. Suur tänu, Ove. Reede õhtu peaaegu, väike kannatus, loodetavasti käime kiiresti teema läbi ja võib-olla saab mõned pidepunktid võib-olla kaasavõtmiseks ja arutlemiseks. Ma muidugi lootsin sellisel legendaarsel üritusel nagu Tartu Vesinikupäevad saan tulla vahva uudisega välja, aga nagu pole ennist sai ka räägitud, et on, kus öeldagi, tehnoloogiapartneritel on nii palju tööd, et nad ei suuda ära teenindada. Et sellised mured meil tekivad, need mured on pidevad ja loodetavasti lahenevad. Et ma julgeks öelda juba isegi, et on tekkinud selline déjà vu tunne kunagisest biometaani ja CNG arengutes umbes 10 aastat tagasi ja täpselt samad mured. Ma loodan, et siis tehnoloogia vähemalt töötab natuke paremini kui oli CNG arengute puhul. Nii, aga kui keegi veel ei tea, mis on Alexela või kes on Alexela, siis ma pean ikkagi meelde tuletama ja iga kord, kui ma tahaksin kuskil esineda ja ka kolleegid esinevad, siis meil on ikka selline vana fossiilse kütuse tankla taak on küljes. Et see on mõnda aega arvatavasti veel, me lahendame seda, ka minu abiga loodetavasti, ja lihtsalt paar pidepunkti, mida võib-olla siit kaasa võtta on, et me oleme tõepoolest Eestis umbes 5% energiaturust. Meil on kliente 175 000. See on märkimisväärne number, käibenumbrid on ka kenad, me oleme olnud turul
väga kaua, järjest areneme ja võib-olla kõige suurem selle asja juures on see, et me areneme ka väljapoole. Et paigalseis on tagasiminek, me liigume välja, meie koduturud on nüüdsest mõnda aega juba olnud Läti ja Soome. Et Lätis me tegutseme Alexela Sia nime all ja siis Soomes sellise ettevõtte nagu Rohe Solutions OÜ all. Need numbrid, mis te ennist nägite, on sellised, võib-olla tõesti väga üldistavad, aga miks see võib-olla oluline on kaasavõtmiseks just on see, et me oleme muutumas tanklaketist energiaettevõtteks ja meie selline visioon, missioon ja tegelikult ka loovusväljend, millest ma pärast natuke hiljem näitan, on seotud just selle slaidiga, et miks me oleme sellised uudsed ja miks me teistmoodi mõnda asja teeme. Me näeme, et energia muutub järjest selliseks hoomatavamaks asjaks võib öelda. Ja ei ole enam liiter, ei ole enam kilogramm, ei ole enam megajoule, on võib-olla selline megavati põhine lähenemine. Et siin selline mõte, mis on võib-olla nende erinevate kriiside ajal läbi käinud, et selline energeetika ja energiast teadlikkuse tõusmine on olnud natuke ka rahvaspordilik natukene, mis on mõnes mõttes võib-olla üks vähestest positiivsest asjad, mis on nendest erinevatest kriisidest tulles olnud. Nii, siit vist ei läinud edasi. Energiakaubamaja, see ongi see meie loovusväljund, kus me tahame pakkuda megavatti, et ei ole enam kütuseliiter, ei ole enam, nagu ma ütlesin, kilogramm biometaani, on megavatt, kus iganes te olete. Need asjad võtavad aega, need asjad on kindlasti, kus öeldagi, nii vaimselt kui ka rahalises mõttes väga sellised väljakutserohked, kuid kui me ei kohanu, siis meil tekivad alati mingisugused küsimused, mis jäävad õhku ja mida me peame siis arvatavasti tulevikus tagantjärgi vaadates, et lahendama hoopis teise nurgal. Ja see ongi see võib-olla natukene, kus me toome selle jätkusuutlikkuse sisse, et aru saada, et turg on muutuses, jätkusuutlikkus on selline igapäevane sõna selle asja juures ja mis võib olla oluline, et kuna neid erinevaid õnnetusi, tragöödiaid ja ütleme üldiselt siis katastroofe on pidevalt, siis meie eesmärk olekski võib-olla sellised sisefaktoreid hoida maksimaalselt kontrolli all. See on ajatelg ja ma tahtsin seda näidata ühel väga lihtsal põhjusel. Palun tähelepanu sellisel aastaarvel nagu 2017 projekt Amaze. See oli üks esimesi projekte Eesti Vabariigis ja tegelikult regioonis, kus Alexela proovis siis 2016. aastal taotleda raha, 2017 saime negatiivse vastuse Cohesion Fundist, see oli sama fond, kus Rail Baltica sai raha, siis 85%. Praegu ma ütleksin, 2017 võib-olla oligi liiga vara, võib-olla olime liiga ambitsioonikad, aga ütleme, see natukene meie stiil on, et jah, oleme ambitsioonikad küll tegelikult. Ja teine suur pidepunkt, mida ma tahaksin sellest ajateljest välja tuua, on 2024. Siin kohvilaudades ja ka lõunalauas seda arutatud, et meil on väga tugev fookus ainult sellise vesiniku kasutamise ja ennekõike tootmise suunas. Et ma näen, et see on natukene vale ja ma tahakski teise perspektiivi sisse tuua, sest minu jaoks on vesinik ainult pool produkti. Jah, ta on hea produkt, teda saab kasutada, see on mõistlik teatud olukorrades, aga ta on võib-olla alguses miskit, mida me saame veel uuesti väärindada ja nagu professor Lust ütles väga hästi, me saame ka metanolist veel edasi minna ja nii edasi, nii edasi. Et need 2024 pluss metanol, ammoniaak, e-kütused, need asjad on kõik käega katsutavad, me oleme käivitanud teatud projekte, kus võivad need asjad juba võib-olla pigem varem kui hiljem tulla turule. See on üks väga vahva slaid ja ma arvan, et see ei ole võib-olla siin regulaatori seisukohast selline igapäevane tööriist sellises auditooriumis, võib-olla rohkem, mis on teaduse fookusega. Ma tahtsin välja tuua teatud siis direktiivid, regulatsioonid,
väljakutsed, mis tegelikult hakkavad meid mõjutama ja mis juba mõjutavad ja ütleme, kui me vaatame neid keerulisi lühendeid, noh, mis keerulisi, aga ütleme omapäraseid, siis energiatranspordis CO2 arvestame, ehk siis Emission Trading System 2 2027. RED 3 implementeerimine, juba see aasta midagi toimunud, järgmine aasta tulevad järjest rohkem sisse. Euro 7 transpordikütustes, mis tegelikult sunnib autosi olema ökoloogilised ja sõbralikud keskkonnale. Alternatiivkütuste taristu määrus, kaasa arvatud sama RRF-i ja ütleme CO2 raadega, mis need 2 kikivooru on olnud, mõned mõttes komplementeerivad seda ja selle määruse järgi Eesti Vabariik mahub 2 vesinikutanklad, rohkem pole vajagi, me oleme direktiivi täitnud. Ja muidugi sisepõlemismootorite keeld 2035, kas see realiseerub, võib-olla lükkub edasi, me praegu seda ei tea, aga kõik need asjad on väljakutsed, mida võib ka võtta kui võimalust. Meie võtamegi seda kui võimalusena. Need asjad ühest küljest, kodanikuna mul on väga raske seda nagu pole alla neelata just sellest kontekstis, et see tähendab seda, et diisli ja bensiini hind ehk siis saastavam kütus saab endalt CO2 maksukomponendi juurde, mis tähendab lihtsalt seda, et kütus läheb kallimaks. Mis annab meile selle legendaarse küsimuse, mis puudutab vesiniku hinna sellist diskussiooni. Näide, et me oleme rääkinud, et kui selline ETS2 võiks rakenduda, siis diisli, bensiini hind 20-30 senti esimestel aastatel võib kohe lihtsalt CO2 komponendi võrra tõusta. Me oleme näinud ka analüüse, kus on võib-olla diisli hind pluss 1 euro CO2 pealt. Ja siis võib olla ekvivalenti panna megavattides, siis vesiniku hind enam ei olegi võib-olla nii kallis, ta on võib-olla mõistlik, kas just transpordisektoris, no eks seda aeg näitab. Siin on, mõtlesin, et need lahendused on olnud ajateljes sellised libisevad. Et selle omapärase slaidi juures tahaksin välja tuua, et me areng on olnud tegelikult päris kiire. Me räägime siin tosina aasta jagus aastates, kus propaan-butaanid tutvustamisest transpordisektorist, me oleme liikunud vesiniku transpordisektorist tutvustamise juurde. Lihtsalt võib-olla sellise hinnakomponendi diskussiooni juurde või mõtteks juurde, et taristu rajamine on kallis. Me oleme seda siin rääkinud. Kui me räägime sellist võrdlusbaasist, kui selline propaan-butaani tankla rajamine 10 aastat tagasi maksis 50 000 eurot. Surugaasi tankla tol ajal 200-300 000 eurot. Tänastes hindades me räägime vesiniku tanklast, mille hind on miljoneid, 2-3 miljonit. Ehk siis tegelikult need on, miks ma seda välja toon, ongi just see, et vesiniku tootmine on võib-olla üks väiksemaid komponente vesiniku lõpphinnas. Ehk siis me räägime suuremahulisest tootmisest, me saame vesiniku alla, meil tekib logistikakulu, aga siis on meil tarbija puudu. Ja see tankla pluss tarbija, need on minu jaoks kõige määravamad alati olnud. Ehk siis, kui on tarbija olemas, siis me saame selle tootmise alati üles ehitada nii, kuidas vaja. Küsimus on pigem selles, et kus see tarbija tuleb. Need 2 alumist pildikest ongi mõned mõttes sellist illustreerivad sellist mõtete diskussiooni võib-olla tulevikus ja võib-olla ka paneelis. Paremat kätte näete ei midagi muud kui sellist mobiilset väikest tanklalahendust vesiniku jaoks. Selle hind on umbes alla 500 000. See tankla on võimeline tankima ühte autot tund aega. See on tehniline piirang. Ta ei ole rohkem võimeline ja nii on. Mis tähendab seda lihtsalt, et kas te olete nõus tankima enda autot igapäevaselt tund aega, kui te sõidate piisavalt palju muidugi, sellises tanklas, ehk siis on isegi aeglasem ultrakiired elektrilaadijad. Selle kõrval olev tankla on ei midagi muud kui välja võtta ühest projektist. See on vesiniku tankla projekt ja see on seotud, no ütleme, see ei ole konkreetselt muidugi vesiniku tankla, aga ütleme, see taristu rajatistele on Sauga Pärnu linnas, et siinkohal ma tervitan Taavi Lüütsepa, kes on olnud kannatlik vesiniku tanklate siis järjekordse edasilükkamise suhtes, aga ma usun, ta saab aru, et kõik see asi on tuleviku nimel. Et inimeste ja tarbijate kontekstis on see mugavuskiirus järjest olulisem ja tähtsam.
see komponent, mida me tahame saavutada, ongi siis see, et me tahame kiirust pakkuda, mugavust, mis tähendab seda, et meil peavad olema tanklad väga võimekad, mis tähendab ka seda, et suure tõenäoliselt CAPEX on väga kallis, mis tähendab seda, et OPEX on väga kallis, mis tähendab seda, et meil peab olema logistika optimeeritud ja tootmisüksused, kes nii-öelda toovad meile vesiniku tanklas või tarnivad seda, peavad olema piisavalt odava hinnaga, et olla üldse konkurentsivõimelised alternatiivkütustega. Ja see ongi see kõige põhilisem asi, et hinnakomponendid ei ole ainult tootmine. Mina julgen isegi väita, et tootmine on selle kogu tervikaheli juures üks lihtsamaid komponente. Kõige raskem on see tarbija ja mida ei ole, seda ei ole, on tarbija. Ja tarbija valiku kontekst ei ole isegi seotud, et ta ei taha. Seal on mitu aspekti ja näiteks kui meie vaatame enda sellist projekte, siis meil on igapäevane probleem, et meile ei taheta müüa näiteks veoautosid. Meil on raha taskus ja meil ei ole garantiilisi autosid, kes suudaksid teenindada, müüa Eesti Vabariigis autosid. Kui me räägime nüüd Euroopa direktiivi kontekstis, siis 2025 tulevad alles e-mobiilsuse siis elektriliste veokite, kuhu ka kuulub põhimõtteliselt vesinikurekkad, ADR-nõue. Siis oma tanklaketi ja enda teisi objekte me ei saa olemasolevate raske transpordiga varustada. Nad ei vasta ADR-nõuetele. Sellised igapäevased tarbijaid mõjutavad nüansid ongi, mis mõjutavad kogu seda vesiniku arengut. Päris keeruline, aga on ka esimesed pidepunktid, et nagu ma ütlen, et see slaid pidi olema mõnes mõttes tutvustud, mis on juhtunud Tallinnas, Tallinna ümbruses, koostöös Utilitasega on meil tervikkahel valmimas. Me näeme probleeme, et tehnoloogiapakkujad on tõesti üle müünud ennast ühest küljest ja teisest küljest ei taha ka tellimus ära öelda, eks ole. Täiesti kommerts lähenemine, täiesti arusaadav, mis tähendab lihtsalt seda, et need asjad venivad. See on nagu igapäevane praktiline probleem, mida me näeme ja ei ole ka näha levendust. Me näeme, et asjad buumivad, on haibitud, on üles pumbatud võib-olla ka teatud toetuste rahadega, aga need toetusrahad on ennekõike seotud CAPEX-iga, ennekõike tootmisega, ennekõike taristuga, aga lõpptarbija lahendusi kui selliseid ei ole. Ja need on raskeks kättesaadavad ja meie kontekstis perifeeria mõistes ei taheta müüa lihtsalt. Kokkuvõte. Nagu ma ütlesin, RED 2, ETS 2, RED 3 siis juba tegelikult, ETS 2, erinevad muud direktiivid, mis mõjutavad otseselt meie tulevasi kütusehindasid, võib nii öelda. Kütusehinnad tõusavad ja põhimõte, kes rohkem saastab, rohkem ka maksab, arvatavasti enam ei ole muutumises. Siis see on see rohemõttemaailma üks hind, mida peab maksma, aga nagu ma ütlesin, et see on ka võimalus. Meil on olemas riskid, mida me näeme, et need tulevad, nad jäävad, me saame neid lahendada, me saame neid adresseerida, me saame neid tegelikult juhtida. Ja riskide juhtimine ka uute tervikahelate loomisel ongi üks kõige olulisemaid võtmesõnu. Ja kogu selle protsessi juures, ma arvan, üks kõige olulisemaid asju on harimise aspekt. Et samamoodi, mida nii Tartu Ülikool kui ka TalTech teevad, et spetsialistide koolitajad neid asju üleval hoida, need asjad on lapsekingades, need paranevad ja ma millegipärast arvan, et see teadus ja tehniline potentsiaal just inimressursi näol on võib-olla jõuab Eesti parem kohale kui uued tehnoloogilised arendused või suured projektid. Siis mul endal tunne, et meil spetsialistides tuleb juurde, huvi on olemas, vesiniku selline haip on üleval veel ja loodetavasti see Eesti siis saab ka sellest ka sellise mõnusad madalad kirsid ära korjata. Ja võib-olla kommentaariks ka, et ega ma selle metanoli projekti kontekst Pärnus, väga ambitsioonikas, aga see pani mind võib-olla kui ettevõtte esindajad teise nurgalt mõtlema, et kui tulevad mehed Hollandist, et võidu, mis ma ise saan teha. Ja võib-olla selle peal ma jätangi pooleli ja suur tänu. Aitäh! Ma kardan, et see teema, mis praegu üles visati, jõuab ka pärast diskussiooni lauale. Ma loodan. Aga järgnevalt me kutsume lauale siis meie teise Eesti suure energiaettevõtte, Enefit, ehk siis Eesti Energia, ja Ragle Raudsepp räägib meile siis, millised on Enefiti vesinikuprojektid. Palun, Ragle. Nii, mind on kuulda.
Nii, tere, minu nimi on Ragle Raudsepp, olen Enefitis siis arendusjuht ja põhiliselt tegelen siis vesinikul baseeruvate energialahenduste arendamisega. Kuna aega on täna vähe, ainult 15 minutit, siis ma Enefitis selliseid tutvustavaid slaide siia ei pannud, et ma loodan, et enamus inimesi teavad siis, mis Enefit on ja millega me tegeleme. Et liigume siin kohe otsejoones siis vesiniku juurde, vesinikuprojektide juurde. Paljud on kindlasti neid slaide juba näinud, aga ega sellise lühikese aja jooksul väga midagi muutunud ei ole. Iseenesest on see muidugi hea uudis, et tegelikult kõik need projektid on meil ikka veel laual ja nendega edasi liigume. Kõigepealt siis rohevesiniku mõistlikud kasutusviisid, et täna seda on juba päris mitu korda mainitud, et kindlasti keemiatööstus, kus siis vesinik on alati olemas olnud, et on väga paljud protsessid, kus vesinik on asendamatu. Et küsimus siis ongi nüüd lihtsalt siis sellelt saastavalt vesinikult siis natukene puhtama vesiniku poole liikumine. Ja teine kast, mis on siis nüüd siin paremal pool, on siis energeetikat esindav kast, et ka siis pikaajaline energiasalvestus ja siis transpordisektor, kus elektrifitseerimine pole mõistlik. Siin üles ma kirjutasin piloteerimine ja see on just sellepärast, et tegelikult selles energeetika vallas veel Enefiti jaoks see rohevesinik ennast täielikult õigustanud veel ei ole ja sellepärast me siis seal piloteerime ja katsetame. Nii, aga liigumegi siis nende vesiniku projektide juurde ja kõigepealt ongi siis keemiatööstus, et Enefitil on siis plaan liikuda fossiilsest õlitootjast siis keemiatööstuse tooraine tootjaks. Et siit näeme, ma ei tea, kas see vist ei tööta. Enefiti pürolüüsitehased, kuhu siis sisse läheb põlevkivi ja hetkel sinna sisse lähevad ka siis vana rehvid ja jäätmepuit ja toodame siis põlevkiviõli. Et tekib selliste kaks põhilist fraktsiooni, üks väiksema kogusega on siis, see kergem fraktsioon on siis põlevkivibensiin ja teine siis suurem kogus on keskõli. Et hetkel 99% siis kogu sellest põlevkiviõlist me ekspordime ja ta läheb siis kas laevadele või siis muule transpordile läheb siis kütuseks. Ja tegelikult plaan oleks siis saada siis muutuda siis sellisest õlitootjast siis keemiatööstuse tooraine tootjaks, et seda õli väärindada. Ja seal tulebki siis mängu nendes rafineerimistehastes siis vesinik, et vesinikuga seda õli töödelda, toota siis keemiatööstuse toorainet, mis siis läheb plastitööstusele, sealt saab erinevaid plasttooteid ja tegelikult eluea lõpus siis et plasttooted tegelikult võiksid ka siis lõppeda siis selle pürolüüsitehases, et tekib selline ringlus. Ja siis selle protsessi jaoks on vaja ligi 30 000 tonni siis vesinikku aastas, et 5 000 umbes läheb siis sellele põlevkivibensiini rafineerimisele ja siis 22 000 tonni umbes läheb siis keskõli rafineerimisele, et päris suur kogus. Ja tegelikult veel suurem kogus vesinikku on meil tarvis siis selle ülemise protsessi jaoks seal, et pürolüüsitehastes ikkagi tekib CO2 ja selle CO2-ga peaks ka midagi tegema, et see on üks võimalustest siis oleks siis, et CO2 panna reageerima vesinikuga ja näiteks toota siis e-metanooli ja seal me räägime veel suurematest kogustest, et kusagil 65 000 tonni aastas vesinikku, et kogu see keemiatööstus siis ligi 100 000 tonni vesinikku oleks siis aastas tarvis. Muidugi need aastad, need projektid jäävad pigem aastasse 2030 pluss kuni siis 2040 on see ajaskaala. Siis vesinikuvalmidusega soojus elektrijaam, et meil on juhitavaid võimsusi vaja ja üheks selliseks variandiks siis on jah, selline gaasiturbiinil töötav elektrijaam. Ta oleks siis tipuelektrijaam, mis töötaks, kui meil on siis suur tarbimine. Esimene selline 100 megavatine elektrijaam võiks siis valmis olla 2029-2030 ja algne plaan on, et algselt tarbib siis umbes 30% vesinikku, mis siis oleks umbes 1500 tonni vesinikku aastas.
Siis siin on üks pilootprojekt transpordi taristule, et Enefit Green paneb siis püsti 1 megavatise rohevesiniku tootmisüksuse, Alexela siis 2 vesiniku tankimisjaama bussidele, autodele ja rekkatele ja siis soetatakse ka sõidukeid. Et siia projekti otsime ka partnereid, et kes on huvitatud, siis võtke meiega ühendust, et olete väga oodatud selles projektis osalemast. Nii, siis vesinikul põhineva energialahenduse pilootprojekt, see on ka hetkel käimas olev, et siin on selline lihtsustatud illustratsioon põhikomponentides, need komponente muidugi selles süsteemis on 10, kui isegi mitte 100. Põhiosad on seal üleval paremal nurgas, et kindlasti peaks olema siis taastuvenergia osa võrk, aga võib olla ka siis off-grid versioon, siis meil on vesiniku tootmine, vesiniku salvestamine ja siis elektri tootmine ja salvestamine, et siis kütuseelemendi abil siis vesinikust uuesti elektrit toota. Antud pilootprojektis siis vesiniku salvestamine toimub siis tahkel kujul metallhüdriidi, aga see täiesti tegelikult oleneb siis kasutusjuhust ja kliendist ja projektist endast, et on võimalik muidugi siis gaasilisel kujul vesinikku salvestada. Siis hinnaga hetkel see metallhüdriidi salvestus on küll kallim, aga samas, kui me gaasilisel kujul seda vesinikku salvestame, et siis meil läheb sinna vahemahutid, kompressorid, kõrgrõhul vesiniku salvestus, et tegelikult ja seal tekivad siis omakorda veel kaod, et tegelikult see hind isegi olenevad siis projektist võib tegelikult suht sama tulla. Siis selle energialahenduse juures üks kõige olulisemaid komponente tegelikult on tark juhtimissüsteem. Sest selle süsteemi eesmärk on elektriarveid optimeerida, et võimalikult vähe siis elektri eest maksta. Ja tark juhtimissüsteem ongi siis see, mis siis seda taastuvenergia osa vaatab, võrguhinda vaatab ja siis ise siis neid süsteeme sisse-välja lülitab, et seal ei ole inimene, kes siis neid asju tööle ja välja paneb. Et see on see üks kõige olulisemaid komponente selle juures. Ja muidugi me näeme ka arvutustest, et jääksoojuse ärakasutamine. Kuna see süsteem ise on küllaltki madala efektiivsusega, et seda efektiivsust siis veelgi tõsta, siis tegelikult seal vesiniku tootmise osas ja ka elektri tootmise osas see kütuseelement, et kõigil tekib seda protsessi soojust ja tegelikult ka seal salvestamise osas, et seda siis võimalikult palju ära kasutada on eesmärk. Koostootmisjaama pilootprojekt, see on hetkel küll idee faasis, aga me töötame selle nimel, et ta tõesti ka realiseeruks. Tehnoloogia ei ole veel täielikult ära valitud, aga ka siis kütuselementidel või gaasimootoril töötav elektri ja soojuse siis koostootmisjaam. Ja võimalus kasutada siis erinevaid kütuseid, et võimalik, et vesinik, metaan ja ka biogaas, et võimalik, et siis alustame metaanil ja siis, kui on meil mingi hetk piisavalt vesinikut, saame täielikult vesinikule siis üle minna. Et hetkel tegeleme siis teostatavusuuringu läbiviimisega ja ka siis kaasrahastuse taotluse koostamisega. See illustratsioon, mis te siin all näete, see on siis tehtud, kui me kasutaksime tehnoloogiana siis tahkeoksiidsete kütuselementi, et meil on siis kütusepaak, kus siis on kas maagaas või vesinik. Õhust saame siis hapnikku, tekib meil siis vool, mille me siis saame suunata kas siis võrku või siis otse tarbijale ja tekib ka siis soojus, mis siis läheb siis kaugküttevõrku või siis samuti otse tarbijale. Ja kui me kasutame maagaasi, siis tekib meil ka CO2, et selle CO2 eelis või hea asi on see, et ta sealt kütuseelemendist välja tulles on selline puhas CO2 võrreldes siis põlemisprotsessiga, et seda siis saaks kuhugi edasi reaktorisse või kuhugi suunata ja sellega siis midagi teha. Nii, siis mainiks ära ka veel meie ühe tütarettevõtte Enefit Solutionsi, kes tegeleb siis elektriseadmete projekteerimise, ehitamise, hooldusega, kaevanduste varahaldus ja energeetikasektorile ja siis suurtööstusele erinevate siis toodete valmistamisega. Aga kuna seda põlevkivi energeetikat jääb meil vähemaks, siis tegelikult Enefit Solutions otsib ka sellist uut ärisuunda ja selleks üheks ärisuunaks võiks olla ka siis vesinikutehnoloogiate siis koostamine, paigaldus ja hooldus. Et samamoodi, et Enefit Solutions otsib siis vesinikutehnoloogiate osas endale partnereid nii Eestis kui ka välismaalt.
Ja mainiks ka siin ära, et esitasime just, kui ma nüüd eksi see nädal või eelmine nädal, siis õiglase ülemineku fondi siis taotluse, et saada siis tõhusa koostöö raames arendada kõrgtemperatuurseid elektrolüüsi prototüüpe. Nii, aga nüüd ma olengi juba kokkuvõtva slaidi juures. Siin on tegelikult need projektid toodud ühte siis ajaskaalasse ära, kogused ka palju siis vesinikku vaja on, et sellised väiksemad energialahendused on siis plaanis piloteerida siis järgmise aasta jooksul. Siis see transpordisektori projekt on siis järgmisest aastast kuni siis 2031, vesiniku võimekusega siis tipuelektrijaamad alates 2029 ja siis nagu ma juba mainisin, siis see keemiatööstus jääb sinna kaugemasse tulevikku. Ja see ongi kõik. Aitäh, Ragle! Ja peab ütlema, et tõesti on tohutult hea meel näha, et meil on peaaegu iga aastaselt külas Eesti Energia ja neid projekte tuleb iga aastaga rohkem ja rohkem juurde, nii et progress on väga positiivne. Aga järgmisena ma annan sõna Silver Sepale. Ja kui siin eelnevalt kõlas, et kas täna ei tulegi siis juttu kõrgtemperatuursetest elektrolüüseritest, siis täna on Silver selle teema endale võtnud. Palun, Silver. Tere! Tere! Aitäh, Oe! Sissejuhatuse eest. Minu nimi on Silver Sepp, mina olen H2 elektrotehnoloogiajuht või CTO ja räägin natukene kõrgtemperatuursete elektrolüüserite arendamisest meil koostöös siis erinevate ettevõtetega ja Tartu Ülikooliga ja vaatame, et H2 Elektro, see ettevõte on loodud umbes 3 aastat tagasi ja motivatsioon oligi siis tuua turule täiesti uudne lahendus, rakendada vesinikutehnoloogiat ja teha seda paremini, kui keegi teine teeb. 2-aastase projekti jooksul koostöös Tartu Ülikooliga töötati välja uudsed materjalid ja sellistest materjalidest tehtud toode on siin ka mul näidisena toodud. Võib seda pärast küsida mu käest. Ja seejärel, kui see projekt lõpuni viidi, testiti ära liitrakk, oleme me tegelikult hakanud nüüd, sest juba umbes aasta aega tegelen selle ühikraku tootmisega ja hetkel meie ruumides Tartu teaduspargis meil on võimekus nüüd toota umbes 5000 tükki aastas, edaspidi juba suurusjärk rohkem umbes 50 000 tükki. Miks üleüldse tahkeoksiidne elektrolüüser on see tehnoloogia, mis on valitud, on loomulikult see, et vesiniku tootmisel ikkagi peamine kulu on meil tänapäeval elektrienergia, seetõttu efektiivsus on tähtis ja kõrgtemperatuurse elektrolüüseriga on võimalik saavutada kõige kõrgemad efektiivsused ja samas ei ole materjalide kättesaadavusega probleeme, erinevalt näiteks PEM-tehnoloogiast. Aga probleemiks on väga rasked töötingimused, sellega seoses ka kallid materjalid ja ebapiisav eluiga ja need ongi need peamised probleemid, millega me tegeleme. Et tuua alla elektrolüüseri enda hind ja seejuures ka siis eluiga pikendada. Kui me siin üleüldiselt räägime, et miks jällegi kõrget temperatuuri rakendada elektrolüüsis üldse, siis hästi tähtis aspekt siin on see, et sisendina ei kasutata mitte vedelat vett, aga veeauru. Et kui meil on vesi lähteaineks, siis minu hinnangul ei ole lihtsalt seda ülessoojendadest kõrgtemperatuursest elektrolüüserit mõtet rakendada, aga on väga palju rakendusi, need samasid peamisi tööstusrakendusi, millest siin täna räägitud on, ehk siis ammoniaagi tööstus, metanoli süntees, kus tegelikult jääksoojus on tööstuses olemas ja seetõttu on meil tegelikult võimalik kasulikult ära kasutada jääksoojust
ja seetõttu kasutada oluliselt vähem elektrienergiat. Ehk siis aurustades vett tekib meil koheselt vajadus kasutada 15% vähem elektrienergiat ja see on väga suur võit. Ja loomulikult kõrgetel temperatuuridel tegelikult elektrolüüsi protsess on iseenesest ka efektiivsem, mis tähendab kokkuvõttes on meil võimalik saavutada umbes 25% kõrgem efektiivsus võrreldes näiteks aluselise tehnoloogiaga. Aga ma ütlen veel kord, jällegi rakenduse mõttes, seda tehnoloogiat on mõistlik rakendada seal, kus jääksoojus on olemas, kus veeaur on olemas. Ja kui vaadata üldiselt, kus meil tänapäeval CO2 tekib, siis ülisuur osa sellest 7-8% on metallurgia metallide tootmine, millest ka siin täna räägitud on, mida on võimalik dekarboniseerida vesiniku abil ja kasutades just nimelt siis kõrgtemperatuurset elektrolüüsi. Kütuste rafineerimine, ammoniaagi tootmine 1-2% umbes ja see on ülisuur osa meie kogu maailma energiatarbist tegelikult. Ja tänapäeval siis me kasutame ligikaudu 100 miljonit tonni vesinikku ja peamiselt kõik see tuleb maagaasist ja ka kivisöest ehk siis fossiilsest kütusest. Aga see on siis International Energy Agency viimast raportist toodud ära selline ennustus, milline vesiniku tarbimine praegu on, ehk siis umbes 100 miljonit tonni ja kuidas see tulevikus hakkab siis kõik asenduma elektrolüütilise vesinikuga ja turg iseenesest ka peab oluliselt suurenema. Et ma toongi näite, kui näiteks kogu rauatööstus viia üle vesiniku peale, siis oleks meil koheselt vesiniku tarbimine umbes 2 korda suurem, kui ta praegu on. Ja ütleme jah, need 2 peamist valdkonda, mis ma välja ka tõin, ammoniaagi tootmine, gaaselektrolüüs, need on valdkonnad, kus veeaur on olemas, jääksoojus on olemas ja tahkeoksiidset elektrolüüsi on võimalik väga edukalt rakendada. Aga miks just seda H2 elektrorakku seal on parem rakendada kui teisi? Meie tegeleme peamiselt siis elektroodimaterjalidega ja raku valmistamisega. Siis see meie innovatsioon seisnebki uudsetes kütuse elektroodimaterjalides, mis on oluliselt suurema redoksstabiilsusega, mis tähendab seda tegelikult hästi lihtsalt öeldes, et seda rakku ja hiljem stacki on võimalik oluliselt, et see muutub oluliselt lihtsamini käideldavamaks ja robustsemaks, mis kokkuvõttes selles tehases toob käitlemiskulud alla ja seetõttu on niisugune äriline mõte üldse seda tehnoloogiat arendada. Ja teine asi on ka siin vastupidavus erinevatele ebapuhtustele, näiteks süsiniku sadestamine selle gaaselektrolüüsi puhul, aga selle juurde ma võib-olla tulen natuke hiljem veel tagasi. Ja üleüldiselt siin on toodud ära niisugused tahkeoksiidse elektrolüüsi stacki peamised komponendid, see, mis mul siin karbis on siis komponent number 1, see komponent, mille arendamisega peamiselt tegeleme, aga see on kokkuvõttes kogu stacki hinnast või siis sellest liitraku hinnast umbes 20% ja elektrolüüsisüsteemi puhul on see siis umbes 7 või 10%. Sellegi poolest on ta kõige kallim komponent kõrgtemperatuurses elektrolüüseris. Ja see innovatsioon siis, et millest see tuleneb, et kütuseelektrood tänapäeval
mulle teadaolevalt kõik kommertsiaalsed ettevõtted kasutavad erinevaid nikkelkeraamikaid oma kütuseelektroodide pool, elektroodides ja see on peamine probleem, miks nende eluiga ei ole piisav. Nikkel on väga hea aktiivne katalüsaator, aga on erinevad mehhanismid, mis siis teevad selle pikaajalise töö väga keeruliseks nendes rasketes tingimustes. Ja üks lahendus on siis, et lihtsalt vältida metallilist niklit, kasutada segajuhte ja seetõttu siis saavutada hea efektiivsus ja samas ka pikk eluiga. Üks siis rakendus, millest me oleme täna siin rääkinud ja mis on väga sobilik meie kütuseelektroodide jaoks ongi gaaselektrolüüs, ehk siis see on üks suur, ütleme siis pluss tahkeoksiidsetele nii kütuseelementidele kui ka elektrolüüseritele. Kütuseelementide puhul on võimalus kasutada erinevaid kütuseid. Elektrolüüserite puhul on see, et see võib töötada erinevates režiimides, töötades lihtsalt elektrokeemilise reaktorina, ehk siis võimalik toota erinevaid asju. Ja sünteesgaas on siis üks väga väärtuslik produkt, millest on võimalik sünteesida metanooli või metaani. Aga mis teeb selle protsessi väga keeruliseks, on see, et kõrgel temperatuuril, eriti nikli katalüsaatori juuresolekul, toimub seal ridamisi teisi reaktsioone. Ehk siis seal kindlasti olenevalt tingimustest, selle temperatuurist, tööpingest, tekib metaani, tekib tagasi CO2 ja ühesõnaga selle reaktsiooni selektiivsus on alati suur probleem. Ideaalis me tahaksime saada sünteesgaasi, mis on ligilähedaselt 2 osa vesinikku ja 1 osa süsinikmonoksiidi, et see on niisugune hea lähteaine, millest edasi minna siis metanooli või metaani peale. Ja teine probleem siis, mida ma eelnevalt mainisin, on nikli pinnal süsiniku sadestamine. Ja see on just väga suur probleem, kasutades siin gaaselektrolüüsis nikkel-keraamilisi elektroode. Seda probleemi ei ole siis täiskeraamiliste elektroodide puhul. Siis meie tootest üleüldiselt siin olev see näidis on 12 × 12 sentimeetrit ühikrakk. Meie oleme võimelised tootma neid erinevates geomeetriates vastavalt kliendi siis vajadustele. Meilt on tellitud ka väiksemad rakke 5 × 5 ja 10 × 10, aga oleme võimelised tegema neid ka suurema pindalaga. Ja töötemperatuur siis 800 või 850 kraadi umbes. Siin on üks ristlõige, siis SEM-i ristlõige võetud, et milline see elektrood seal välja näeb, et elektrolüüt, siis kõige paksem kiht ja siis keemiline barjäärkiht ja elektroodid mõlemal pool. Need on siis ühesõnaga protsessi mõttes tähendab see meie jaoks, et alustades elektrolüüdist on meil vaja siis valmistada 3 erinevat üliõhukest keraamilist kihti, need printida siiditrüki meetodil ja paagutada. Ja oleme saavutanud väga hea, ütleme siis, barjäärkihi tiheduse, et siiditrüki meetodil oleme võimelised valmistama hea tiheda keemilise barjäärkihi. Ma toon ka paar sellist näidet välja, mis me oleme siis koostöös Tartu Ülikooliga milleni jõudnud, et siin võib-olla isegi materjali detaile mitte liiga palju avada, aga põhimõtteliselt, kuidas see protsess töötab, siis kui meil on teatud rakk, siis me karakteriseerime seda nii elektrolüüsi kui ka kütuseelemendi režiimis ning eesmärk loomulikult saavutada hea võimekus elektrolüüsi režiimis.
aga üks materjal, mis on näidanud väga suurepäraseid kõrgeid voole elektrolüüsis, ei osutunud eriti stabiilseks, nagu näha siis ajaliselt siis 120 tunni jooksul on väga kiiresti siin voolutihesed langenud. Samas, kui me uurime sama materjali kütuseelemendi režiimis, kus tingimused on oluliselt vähem karmid, siis me näeme siin tegelikult isegi see langemine tähendab siin antud juhul siis tegelikult sooritusvõime paranemist. Ja seetõttu me siis üritame ka siis neid materjali kütuseelemendi režiimis rakendada. Või teine näide, meil on võimekus Tartu Ülikoolis kasutada erinevaid meetodeid, näiteks ka DOF-SIMS, mis ütleme siis väikeettevõtte jaoks oleks täiesti mõeldamatu sellise instrumendi omandamine ja tänu sellele me ütleme nii, et me ei oma protsessi arendamises me ei koba pimeduses, vaid me teame täpselt, mis juhtub siis, kui me paagutame seda, näiteks seda elektroodi ühel temperatuuril või teisel temperatuuril, antud juhul siis on siin näiteks näidatud seda, et kui meil ühel temperatuuril tekkis siin liiga suur strontsiumi liikuvus piirpinnale, siis järgneval temperatuuril seda probleemi enam ei olnud. Jah, et oleme siis alustanud ka koostööd Enefit Solutionsiga. Lisaks Tartu Ülikooliga teeme koostööd ka ühe Taani ettevõttega Tünelektro, kes kasutab meie rakke ja stäkke nende süsteemides. Ja kokkuvõtteks võiks siis öelda, et tahkeoksiidse elektrolüüsirakud või ka kütuselemendi rakud, kuidas öelda, või neid on võinud kasutada väga paljudes erinevates rakendustes ja segajuhtmaterjalidel kütuseelektroodidel on väga palju eeliseid nikkel-keraamika ees. A2 Elektros meil on tootmine, mis on väga paindlik ja ka mida on võimalik teha mõistliku hinnaga ja turukasv toetab kindlasti sellise tehnoloogia arengut ja üleskaleerimist. Ja meil on loomulikult ka väga suurepärase võimekusega tiim, väga paljud inimesed siis pärit Tartu Ülikoolist, Enlusti ja ka Kunnarnurga laboritest ja inimesi ka, kellel on kogemusi teistest ettevõttest, näiteks nagu LHV-st või siis Elkogenist. Aitäh! Aitäh! Ja nüüd me läheme tänase viimase ettekande juurde ja selleks, et näidata, et Tartu Ülikoolis mitte ainult keemikud tegelevad vesinikuga, vaid tegelikult siin samast füüsikumist ka materjaliteadlased tegelevad, siis meil on väga-väga huvitava ettevõtte, kes on ka Tartu Ülikooli spin-off, ettekanne mikrokütuseelementidest. Nii et Glen Kelp, palun. Aitäh! Tõesti, ma sain natuke mõtteid siin juba tänase päeva jooksul, et ma natukene teen midagi ebaharilikku ja jään esimese slaidi juurde, mis alati saab nii vähe tähelepanu, natuke pikemalt. Aga alustuseks tõesti Caltech, mida teeb Caltech? Caltech teeb siis kütuseelemente, mis on mõeldud just nimelt portatiivsetesse rakendustesse ja samuti kõrgtemperatuursed, et see kindlasti paneb siin mõnel kõrvad kikki, et mis mõttes kõrgtemperatuursed mobiilsetes rakendustes. Aga enne kui ma täpsemalt lähen selle juurde, et mida me siis täpselt teeme, siis jah, panin selle tüüpilise, kus igal pool me kõik olnud oleme rea ka alla, sest meie oleme ettevõte, kes on tõesti startup. Ehk siis meie oleme Tartu Ülikooli hargettevõte, oleme läbi käinud enamuse Tartus saada olevaid inkubatsiooniprogramme, oleme esimese seni ainsa Eesti ettevõttena saanud tunnustust ka NATO poolt, ehk siis käinud läbi ka nende kiirendi Diana ja sellega seoses siis erinevalt mõnest teisest eelpool kõnelejast, meie tõesti oleme kahetise kasutusega ettevõte ja oleme võtnud suuna nii kaitsetööstuse kui kosmosetööstuse poole peale. See slaid peaks teile näitama ka seda, et tõepoolest hommikust juba kõlama see, et koostöö on vajalik ja koostöö
läksid slaidist ära. Koostöö on eriti tähtis siis, kui sa oled väike, siis, kui sa oled suhteliselt üksi, keegi sinusse ei usu, et tegelikult sellised initsiatiivid, nagu ka näiteks NATO innovatsioonikiirendi, on tõeliselt suured katalüsaatorid selleks, et ka väiksed tegijad saaksid tõusta suurele areenile. Ja loomulikult, nagu ütlesin, startup ettevõte, mina toon teile siis tervisi sealt surmaorust. Et meie tõesti oleme seal nii TRL-i skaalal kui investeeringute skaalal täpselt seal surmaorus. Ehkki ma ise ütleks, et see on rohkem nagu selline Ameerika mäed ja võib-olla oru mõttes on see pigem selline, ütleme, et võtsime tsikli kätte, panime hoo sisse ja nüüd me lendame sealt üle, et küsimus on selles, et kas meil on mingeid boostereid vahele vaja, et sellega ka lõpuni jõuda. Ja samuti oli küsimus ka siin, et kuidas inseneri saadavus, kuidas haridusega, et meie omalt poolt ka Tartu Ülikoolis täpselt samamoodi tõmbame endale töötajaid ja meil on keskmiselt ikkagi vähemalt magistrikraadiga töötajad või rohkem. Ja mida me siis teeme ka? Ei, tegelikult ma ei räägi sellest, mida me teeme. Räägime kõigepealt sellest, et kuidas elu läinud on. 2 aastat tagasi alustasime täpselt selle mõttega siinsamas hoones, et nüüd aitab teadusest, et olid uhked teadusgrandid taga ja sain aru, et see ei ole nagu tee, et tuleb ikkagi midagi teha, mis võimaldab minna natuke kaugemale kui lihtsalt teadus, ehk siis siin TRL-i skaalal tõusta. Ja 2023 siis aasta keskpaigas kolisimegi Tartu teadusparki, kus me tänaseni tegutseme koos väga mitme ettevõttega, keda siin ka täna nähtud on, kaasa arvatud H2 Elektro, oleme naabrid. Ja see hetk, kui me saime siis NATO kiirendisse, oli tõesti see, mis aitas meil tõusta mitte ainult Eestis kõrgemale pulgale, vaid ka tegelikult maailma areenil ja tegelikult lõi lahti ka selle, et jah, madala TRL-iga TEA tegevus võimalik ka Eestis teha erarahaga, sellepärast et üks korralik startup ju kaasab ka eraraha ja me tõesti eraraha peal seda ka teeme, kaasa arvatud siis loomulikult muidugi ka avalikud rahastusmeetmed, mis aitavad muuta seda investeeringut siis atraktiivsemaks ja teisest küljest sellega ka kuskile jõuda. Et Eestis on need võimalused olemas, ehkki nad on suhteliselt ahtad, ütleksin. Ja startup eluga käivad kaasas igasugu põnevad asjad, mida täna puudutatud ei ole, kaasa arvatud igasugu pitchimised. Kogu aeg peab kellelegi rääkima oma asjadest kaasa arvatud lava peal. Ja nüüd me oleme siis võtnud suuna ka kosmosetehnoloogiate poole, et tegelikult on kütuseelemendid on kosmoses käinud, on sealt tagasi tulnud, nüüd tahavad sinna tagasi üles saada ja tegelikult ka meil on üks väga suur Euroopa kosmosetööstuse Prime tunneb väga huvi meie tehnoloogiate vastu. Ja mis see siis on? Väga tuttav pilt ilmselt väga mitmele inimesele siit saalist, see, mis seal vasakul pool on, ehk siis tahkeoksiidne kütuseelement, väga lihtne. Mida meie teeme teisiti, kui te enne nägite siin laua peal seda plaati, siis meie võtsime plaadi piltlikult öeldes, keerasime selle torusse. Ja see toru, mida te siin paremal pool näete, vabandan kõigi akadeemikute ees, et siit puudub mõõtkava, aga see mõõtkava on selline, et selle toru läbimõõt on umbes 0,1 millimeetrit. Ehk siis piltlikult öeldes juuksekarva jämedus. Et see on see innovatsioon, millega meie Tartu Ülikoolist välja läksime, ehk siis tsirkooniumoksiid, mis on väikse toru kujul. Sellega kaasnevad omad võimalused ja kaasnevad omad probleemid. Et eelkõige palju probleeme, nagu ma ütlesin, madal TRL, palju probleeme veel lahendada ja võite ette kujutada, et väiksed torukesed, neid on vaja neid ei ole päris nii lihtne käsitleda kui suuri objekte, ehk siis tehnoloogilises plaanis on tegemist täiesti eriskummalise ettevõtmisega, mis puudutab kütuseelemendindust, et torujatest kütuseelementidest on juttu olnud aastakümneid, neid on tehtud, neid on uuritud, neid on uurimisest maha võetud, aga vot sellise väikse torukesega ei ole keegi veel kunagi tegelenud, et selles mõttes täiesti, kui te mind vaatate, võite ette kujutada, tegemist on hullumeelse inimesega. Teeb ettevõtlusvormis
arendustegevust, mida kunagi ei ole tehtud. Ja loomulikult tekivad täiesti sellised probleemid, mida ei ole olnud nende plaatide kujul ka näiteks selle koha pealt, et sul on vaja need elektronid siis kokku koguda, et plaadi peal on see suhteliselt, ütleme siis meie mõistes, suhteliselt lihtne, aga kujutate ette, et need elektronid on vaja kätte saada ka sealt väikse toru seest. Et sinna traadi sisseajamine või mingid muud meetodid on oluliselt keerulisemad kui mingisuguse võrgu peale panemine suurele plaadile. Ja samamoodi kogu selle asja kokkuladumine, kõik selle tööle panemine, et meil on vaja ühendada mikromaailm ja makromaailm, et sellega kaasnevad täiesti uued probleemid, millega me igapäevaselt siis siit paari kilomeetri kaugusel Lõunakeskusega ka tegeleme. Aga miks? Mis on need head asjad, milleks sellega üldse tegeleda? Et üks asi, kui me vaatame puhtalt seda, et teeme need torud hästi pisikeseks, mis siis juhtub, et ühel hetkel tuleb puhtalt geomeetriast sisse see, et aga seda pindala, mis suudab seda elektrit toota, läheb rohkemaks, kui seda on võimalik planaarsega saavutada. Ja see ongi see koht, kus tulevad sisse igasugu mobiilsed rakendused, ehk siis kui Marek enne näitas siin droone, mis peavad lendama, siis lennunduses, drooninduses mass on äärmiselt tähtis, ehk siis võimsustihedus on äärmiselt tähtis ja see on see koht, kus täpselt ongi Skygrowth Technologies on meie esimene klient, kus nemad siis nägid seda, mida neil vaja on. Ja need torukesed, ehkki juuksekarva jämedused tegelikult on äärmiselt tugevad. See on see, mida ei ole tulenevalt sellest valmistamistehnoloogiast, see on samuti midagi, mida keegi teine ei ole seni veel suutnud teha. Et need torukesed on jah, selline, ütleme siis, tööohutusalane asi, mis meil pidi sisse tulema oma laborites, on see, et nende torukestega peab ettevaatlik olema, sellepärast, et nad ei kipu käe vahel katki minema. Nad lähevad enne näpu sisse, kui nad lähevad katki. Ehk siis väga tihedad, väga tugevad ja tänu sellele, ütleme siis, sellest baasmaterjali enda vastupidavus on hästi suur. Ja sellepärast nad sobivad ka portatiivsetesse rakendustesse, sellepärast on ka kosmosetööstus nende vastu juba huvi tundnud. Ja loomulikult käivitusaeg, mis teadagi tahkeoksiidsete puhul ei ole just nende tugevus, et aga nende torukeste puhul me ikkagi räägime siin käivitusaegadest ja meie prototüüpidel ka need käivitusajad töötemperatuurile jõudmised võtavad ikkagi üksikuid minuteid aega. Et see on see, miks. Võib-olla tootmise poole pealt, ütleme, torude tootmine on lihtne, aga kütuseelemendi tootmine kindlasti nüüd kõige lihtsam ülesanne ei ole. Et see on võib-olla see, kus ei ole veel päris selge, et kuna madar DLL, et kui suuri kapitalimahutusi nõuab hiljem tootmine, suurem tootmine siis. Kus? Nagu ma ütlesin, peamine asi, mis resoneerub, ongi just see, et võimsustihedus on suur, ehk siis seadmed on võimalik ajada järjest väiksemaks. Ja kõikidest nendest sektoritest, mis te siin näete, või nendest vertikaalidest, kõikidest nendest on juba ka huvilised tulnud, et esmalt see ettevõtmine sai alguse siis sellest nii-öelda tehnoloogia pushist, aga jõudis selleni välja, et tegelikult on turul väga suur tõmme sellise tehnoloogia vastu. Ehk me räägime, droonid on need, mida me täna vaatame, sellepärast, et siin oli korraks ka juttu sellest, et kas hind on tähtis või ei ole. Sellistes rakendustes väga paljuski kaitsetööstuse valdkonnas hind ei ole tähtis. See hind, mis on need, ütleme, kilovatiste seadmete puhul hinnad lähevad 5-kohaliseks, see ei ole küsimus. Ja muudest rakendustest siis osad nendest on loomulikult veel väga kauge tulevik, nagu räägime väikeelektroonikast, aga off-grid lahendused, kus sul tegelikult on vaja akude puhul see asi töötaks kas siis klimaatilistest tingimustest tulenevalt, sellepärast, et läheb liiga külmaks, läheb liiga kuumaks, või siis sellest vaatest, et sul on vaja energiat sinna peale anda, et kui sa paned sinna vesinikupaagi kõrvale, et siis sul on hooldusintervall läheb natuke suuremaks kui see, et sa toetud ainult näiteks päikseenergiale ja akude laadimisel.
ja loomulikult kosmos, ma ei ütleks, et see on nagu otseselt tööstus kui selline, aga kosmos on, ütleme siis, tehnoloogiate arendamise mõttes äärmiselt oluline valdkond ja Euroopa Kosmoseagentuur on ka võtmas väga tugevat initsiatiivi siin. Transpordisektor muidugi, väiketransport, suurtransport, hetkel me vaatame pigem väiksemate poole, sellepärast et see toode, mida meie täna arendame, on 1 kilovatini seade, milleni me loodame jõuda paari aasta jooksul, ehk siis hakata piloteerima neid, seal esimene klient teeb pilti parajasti, ja vaatame ikkagi vesinikkütuse poole praegu, ehkki äärmiselt tugev surve on süsinikpõhiste kütuste peale. Ütlen selle ketserlikult välja siin vesinikukonverentsil, aga eriti just näiteks kaitsetööstuse poole pealt. Vesinik täna veel ei ole, ehkki nägite, et mingid initsiatiivid on, aga täna selline suuremahuline kaitsetööstus ikkagi toimib süsinikpõhiste kütuste peal. Ja seal on juba see, et sa saad tuua endale sisse kütuselemendi selle asemel, et see kütus põlema lihtsalt panna, sa saavutad selle efektiivsuse 2-kordse vähendamise kütuse hulgas, mis sul vaja on, sa saad mõned kliimaeesmärgid ära täidetud, läheks see asi vaid diisli peal tööle, kõik riigid oleksid nii õnnelikud selle üle, et nende diislikonvoid lähevad 2 korda väiksemaks. Aga see on midagi sellist, millega me flirdime natukene, Eesti Kaitseministeeriumi ja Kaitseväega koostöös on meil ka projekt selles osas käimas, aga vaatame, kuhu see välja jõuab. Ja sellega ma lõpetaksin ja tänan teid. Aitäh! Glenn, palun võtta istet, Ragle, Artur, Silver ja loomulikult meie moderaator Marek, et läheme lõpusprindi juurde, et viimane diskussioonipaneel ja loodame siis väga sõjakaid sõnavõtte jällegi. No jah, töötab. Ei, siin ei tulegi võib-olla midagi väga sõjakat, aga natuke tuleb. See, millega sa oma ettekande lõpetasid, sellest sõjast me alustame. Ehk et tegelikkuses ju päev läbi oleme me kuulnud väga lahedaid jutte sellest, mida tehakse. Ainuke asi, ma saan aru, on see, et kõiki neid jutte üritavad Eesti väga geniaalsed insenerid ja arendajad ja ettevõtted kõneleda eestlastele. Paljuski mulle tundub, et siin ei ole nagu vesinik, mul on siin gaasipoiler, mis töötab väga hästi ja sisepõlemismootoriga auto ka ja nii edasi. Ja see, mida sa tähele panid väga õigesti, on see, et tulevad hollandlased või kes iganes, meil on siin Kanada pensionäride raha ja me hakkame tegema teile 500 megavatist. See on nii äge! Ja nüüd ma mõtlen lihtsalt ühe sammu edasi, et maailmas on ju väga palju kohti, et lihtsalt vaatame, loeme uudiseid, siis avastame me, et näiteks Soome on lahe koht, aga siis Holland on veel lahedam koht, neil on seal see Gröningeni gaasimaardla, nad on pumbanud sealt on tekkinud maa kukkumine, maavärinad, vist 4 või 5 magnituudi, kõige suurem, mis Gröningeni linnas oli, olles seal käinud, ma ei kujuta ette, kuidas see aga on aset leidnud. Ja nad on nüüd öelnud, et kõik, finito, mingit gaasi me enam siit ei pumpa, hollandlased loomulikult on nukrad, et kas me hakkame siis sisse ostma, ei, sisse ka ei hakka ostma, ja seal nagu podiseb mingisugune niisugune vesinikuäri, nii nähtavalt. Ma mõtlen selle peale, et kas meil on mingisugune võimekus midagi teha, et minna ja koputada selle asemel, et me koputame viisakalt kogu aeg eestlaste uksele, koputada hollandlaste uksele, ja öelda, kuulge, me teeme teile selle ära. Ja tegeleda sellega, millega evolutsioonis on inimene olnud väga edukas ja millega on evolutsioon üldse olnud edukas, teha koostööd, lihtsalt. Veel suuremat koostööd, kui tehakse, sellepärast, et ma saan aru, et see
Sulle on, eks ole, seesama surmaorg ju väga tuttav, see on huvitav, aga mitte väga hea olla, kujutan ette, see on väga närvesööv ja olla maailmavallutaja, sellepärast, et me ei pea olema tagasihoidlikud. Nagu me aru saame, isegi tagasihoidlikumad inimesed oma teadmistega on olnud väga maailmavallutajalikud ja tulnud meile lihtsalt rääkinudki selle sama ulmejutu elektrolüüserist ja me usume, et äkki räägiks parema jutu muudest asjadest, mis on päriselt olemas ja toimivad ja püüaks selle turu tekitada kuhugi, kus vajadus on valupõhine ja ilmne. Rohkem mul ei ole sissejuhatuseks midagi öelda. Nii, ma eeldan, et ma peaks midagi vastama. Ja sa peaksid. Ja ma muidugi ei saa päris hästi aru, millest on see eeldus, et te arvate, et meil neid mõtteid ei ole. Võib-olla meil on need mõtted, aga me lihtsalt ei räägi nendest. Millised mõtted? Vot seda ma räägingi, et meil on mõtteid, aga ma ei saa sellest rääkida. Nii et ei ole see, ütleme, adresseeritud selline mõttelõng. See on inimene, kes ei ole surmaarus. Ei, kindlasti oleme ja oleme käinud seal ja ei saa välistada ka tulevikus tegib kitsaskohti. Mida ma tahan väita on see, et hollandlased või teised välismaalased tulevad Eestisse, see ei tähenda, et meie ei lähe ja ei käi väljaspool. Ja see, mis väljaspool toimub, on millegi pärast väga sageli ka niimoodi, et Eesti partnerid ja Eesti üldsus võib-olla ei pane tähele alati, võib-olla me ei tahagi, et tähele paneks ja siis, kui midagi toimub, siis no siin on hästi. Võib-olla ma vastaks niimoodi praegu. Kuidas teistega lood on? Samamoodi või? Ma võin lihtsalt nagu remargi korras öelda, kui selle Pärnus on vaja 500 megavatti elektrolüüserit, siis kasutades kõrgtemperatuurist elektrolüüserit on sama vesinikukoguse jaoks vaja umbes 400 megavatti, et pluss selle võrra vähem ka loomulikult siis tuulikuid püsti panna. Aga jah, ma olen nõus üldiselt, et tee edasi on ikkagi see, et Eestis luua see teadmiste põhisus, seda siin katsetada, eksportida välismaale, et ka meie oleme sellega tegelenud peamiselt ka Aasia suunas ja tuntaks huvi tegelikult näiteks Lõuna-Koreas, et rakendada meie tehnoloogiat, et viia tootmine sinna, kuna seal on näha, et mõne aasta pärast on vaja kõrgtemperatuurist elektrolüüsereid ja kütuselementi väga, väga suures mahus. Eesti Energia ei ole veel asutanud kuninglik Enefit, mis iganes AS Hollandis. Ei ole veel. Ei ole, aga siinkohal ma tahaks öelda, et Eesti Energia või Enefit, et me ei ole ainult Eesti turul, et tegelikult meil on 5 koduturgu, et me oleme nii Baltikumis, Poolas, Soomes oleme aktiivsed ja partnerituses samamoodi, et me ikkagi vaatame ikkagi Eestist väljaspoole ka, et mitte ainult Eestis. Nüüd, see kapillaarne märk, see oli väga põnev, niisugused pisikesed asjad, et ma saan aru, et seal on lihtsalt nii palju leiutada veel, et raha saab ennem otsa, kui leiutasid valmis või? No loodetavasti ei saa. Et selles mõttes ma võtaks võib-olla positiivse poole pealt, et mis on nagu Eesti eelis, et innovatsioon iseenesest ei tunne piire. Ja see, sa saad Eestis alustada millegagi, on täiesti reaalne. Et professor Lust kutsus seda algaja õnneks, aga tegelikult see ettekujutus, et ainult suurkorporatsioonid või kõige suuremad ülikoolid, kõige suuremad uurimisgrupid saavad üldse millegagi tegeleda, tegelikult ei vasta tõele, et igal ühel võib olla geniaalne idee ja võib-olla need piirid kuskil seal ikkagi tulevad ette, kus siis ütleme, et tõesti Eestis võib-olla saab see raha otsa nii investorite poole pealt kui ka riigitoe poole pealt, et aga see on ikkagi, me räägime siin summadest, mis on ilmselt sadades miljonites, et siis me räägime millestki muust, et aga kõik, mis jääb alla selle, tegelikult on Eestis täiesti tehtav, on vaid vaja kätte võtta ja ära teha, et siin kõrval ettevõtted ju näitavad, et müügitulud olid siin mitusada miljonit, et tegelikult need summad on olemas. Mis sealt edasi, need skeletoni näited ja et kus minnakse Saksamaale ja Prantsusmaale, et need on võib-olla see koht, kus on natuke vaja mõelda, et kas meil oleks vaja sellist
suurtootmist ka siia või see ei olegi eesmärk ja me jäämegi selliseks nagu innovatsiooniloojaks ja see on meie sweet spot, millega tegeleda, et nii positiivsed kui negatiivsed. See õnn, mis sul vaja on, et nagu surmakorras oleks hea olla ja välja saaks, et kannab millist hinnasil lipikut? Siin enne käis vist isegi läbi umbes, et seal kuidas nende TRL-i tasemetel, et kust tulevad 100 000, kust tulevad miljonid ja umbes need suurusjärgud sellised ongi, et 100 miljonid. Et lõpuks on vaja ka loomulikult 100 miljonit, muidu ei oleks selle asjaga hakanud tegelema, muidu ei tuleks ka investorid sellega kaasa, kui sellel ei oleks potentsiaali saada sadade miljonite või miljardite väärtuses ettevõtteks, et see on see, millega tegeleda. Et loomulikult kõik tuleb samm-sammult läbi käia, et see ei ole niimoodi, et nüüd võtame 5 miljardit pardale ja teeme kõik ära, et elu muidugi nii ei käi, et tuleb kõik samm-sammult läbi käia, kõigepealt 100 000, siis miljonid ja... Ma saan aru, et see lähenemine, mida sa kirjeldasid meile, et see on nagu igas mõttes unikaalne, et kui vaadata tänase päeva selliseid geoloogilisi uuringuid, mida tehakse ookeani sügavustes, siis sealt on leitud väga mitmeid selliseid looduslikult tekkinud nanostruktuure, kus küll mitte vesinik ja hapnik ei saa kokku, aga osmoosi põhjal tekitavad mineraalsed struktuurid energiat ja arvatakse, et see on nagu elu aluseks. Et tegelikult on see väga huvitav tähelepanek, mida sa oled teinud. Aga nüüd küsimus. Tervist, Imre Treufeld Tasaarengu Eesti organisatsioonist. Selle vesiniku kasutusele võtta eriti mobiilsussektoris on probleem, see on selline nagu muna ja kana probleem. Et inimesed ei osta vesinikautosid, kuna ei ole tanklaid, ja vastupidi tanklaid ei tehta, kuna ei ole autosid. Aga tegelikult vesiniku transpordi puhul on probleem selles ju, et miks peaks inimene tahtma osta endale autot, mis on palju kallim? Meil on välja arvatud aatelistel põhjustel. Miks peaks mingi firma tahtma vesiniku transporti kasutada, kui on olemas kõik võimalikud muud kütused, mis on palju odavamad ja tehnoloogiad, mis on odavamad ja juba välja töötatud. Need küsimus, et kuidas seda, mida peaks ühiskonnas muutma, mida peaks tegelikult kes peaks midagi tegema, et see üleminek lõpuks toimuks? No nii, ma saan aru, et sina tead täpselt vastuseid, aga ei räägi. Ja siis ma annan enne sulle, sul on ka olemas täpsed vastused, mida sa räägid. Just seda ma arvasingi, et kindlasti professor Lustil on, et meil on natuke teistsugused võib-olla arvutused, tuginevad võib-olla sellisest, ei saa öelda, et kapitalistile saab pahaks panna, et ta võib-olla tahab Excelis natuke rohelise poole peale jääda. See on nagu, ma arvan, arusaadav kõigile. Mis, vastab tõele, masinapark on esiteks kallis, ta on võib-olla, ütleme, elektriautode taseme juures, aga elektriauto hinnad tulevad alla, eks on üks asi. Ja teine suurem mure on ikkagi valiku piiratus. Et meil on võrdlemisi vähe masinafirmasid ja OEM-e, kes nagu suudavad toota piisavas valikus, piisava võimsusega, piisava konfiguratsiooniga ja see piirab päris palju meie näiteks logistikaettevõtteid. Jah, aatelised küsimused on väga tugevad ESG ja jätkusuutlikkuse kriteerium, mis eriti on Skandinaavia ettevõtete, emaettevõtete väga konkreetsed suunised, et olgu mis on, et peab olema. Ja siis ongi valik, et kas on elektrilahendus või siis mõni vesinikulahendus. Või siis, miks mitte, palun väga palju poleemikat valmistanud HVO. See on meie võib-olla selline ei taha seda teemat sellisel kujul välja tuua, aga ma toon võib-olla sellised tagasi ulatuvalt Eesti riikliku sellise ühistranspordi hangete viimase tendentsi, kus direktiivi alusel on põhimõtteliselt alternatiivkütus kõik kütused välja arvatud fossiilne diisel. Mis tähendab seda, et viimased ühistranspordi hanked, vist viimane oli Jõgeva, seal oli küll nõue ka mõned elektribussid, võideti diislibussidega, HVO-ga. Siis teoreetiliselt kõik on hästi, praktiliselt meil on võib-olla oma arvamus sellest, aga see piirab märkimisväärselt alternatiivsete kütuste tõesti tulekut. Just mõtlen siin veidi juurde küsida, et ega see kõik ju paistabki üsna jabur välja, sellepärast, et jälle, et küll vist ministeeriumi esindaja on läinud nüüd, aga ju baasküsimus on ikkagi ju selles, et kuulge, et minul on väga raske selgeks teha, et mille poolest süsinik, mis on olnud taimedest pärit ja olnud sügaval maal, erineb oluliselt süsinikust, mis on maa peal ja kasvab väga aeglaselt ja seob süsinikku väga aeglaselt
ja kui me räägime puudest või puidujäätmetest, siis teame ju ka seda faktina tänasel hetkel, et ega metsas ju ei kogune süsinik mitte puudesse, vaid mulda, kus ta siis püsib. Ja et kuidas meil on juhtunud nagu see, et me nagu biomassi süsinikku oleme muutnud nagu müstiliselt roheliseks. Et see on ju ka mõnes mõttes ühiskonna baasküsimus, et läbi arutada selleks, et tehnoloogiad, mis on edasiviivad, saaksid õigluse ja õiguse olla. Jah, võib-olla me oleme tõesti natuke liiga biometaani sellesse maailma, aga me räägime ikkagi väga konkreetselt... Mida ainult biometaaniga selle HVO maailma? No see on veel keerulisem võib-olla. No aga ta on sama lihtne mõnes mõttes, et see kõik... Nõus, aga ütleme, ma tooks võib-olla pigem elulise näite siin, et võtame Tartu linna. Minust suurepärane näide ringmajanduse sellisest toimepidevusest ühistranspordi läbi. Ilmatsalus, mis on Tartu linna osa, toodetakse biometaani, mis on põldudelt põhimõtteliselt lehmad samamoodi Tartu linnas, nimetame opereerivad. Linnalehmad nii-öelda. Ja kogu see siis sõnnik põhimõtteliselt puhastatakse, transport sõidab, tigestad läbi tagasi põldu, ideaalne ringmajanduse näide ja tegelikult on ka väga jätkusuutlik just kulude poole pealt. Et kui me räägime sellisest HVO, diisel, biometaan, vesinik, et me oleme korduvalt pakkunud vesinikubusse väga paljudele operaatoritele, väga paljudele. Põhiprobleem ei ole mitte tehnoloogia ja valmisolek, mis on ka väga suur probleem, vaid ikkagi kogu tervikkahela nõnda total cost of ownership. Ja see, ma arvan, igas eluetapis on selline palju masin maksab, palju on selle hooldus, palju utiliseerime, mis on jooksev kulu ja ütleme nii-öelda varuosade poole pealt ja kütuse poole pealt. Ja võt see pool on see, mis on alati praeguses kontekstis võib-olla diisli poole kaldu, sest diislimasinad on odavamad. Toon näite, vesinikubuss, ütleme, et circa 700 000 eurot, diislibuss analoog 120 000 eurot ja see tagasisõit on tõesti väga raske. Et tulebki leida see lahendus, kas see lahendus on toetuste baasil. Ma arvan, et see ei ole jätkusuutlik kindlasti. Alguses, ma olen seda korduvalt ka teistes foorumites toonud, et nõnda 10 aastat tagasi biometaani meede, mis tuli, see oli täpselt see, mis oli vajalik. Ta oli piisavalt suur, samas piisavalt väike, ta lükkas selle asja käima ja praegu tundub, et ikka nii mõni omavalitsus Eesti oma kütuse peal sõitmas. Ja kui me toome nüüd selle vesiniku konteksti, siis me tahtsime täpselt sama asja teha vesiniku peal. Aga tõepoolest, et teatud parameetrid on ütleme veel kulukad, need parameetrid saab alla tuua teatud mahtude saavutamisel ja kui ma toon teistmoodi näite, et me ju võrdleme kõike diisli vastu, eks ole, et see diisli vastu tähendab seda, et kui me võtame posti hinna, keskvõtt läbi on väga sarnane igal pool, maksab posti hinnas kütuse liiter umbes, teised on megavattideks, 150 eurot megavatt, väga robustselt. See on umbes ekvivalent 5 eurole vesiniku kilogrammi vastu, 4,5, umbes niimoodi, et professor Luss korrigeerib kindlasti. Ja nüüd, kui me toome nüüd teised elemendid juurde, mis on ETS2, RED 3, Euro 7 direktiivid, võib-olla veel midagi kindlasti tuleb, ja kust komponent, nõnda CO2 komponent lisandub, siis see on meie võimalus, ütleme vesiniku kontekstis vaadates, kus a la näppude arvutades 2 eurot postis on umbes 200 eurot megavatt, see on umbes ekvivalent 7 eurot kilogrammi vesiniku kohta ja see on juba teatud taseme pealt. Näiteks võtame mingi suure tarbija, mis kahjuks kukkus ära, 5 praam. Eesti Vabariigis oli hange, käib hange, seal maht oli juba piisavalt atraktiivne ja see vesiniku oma hind tõesti tuli juba alla 10 euro. Ja see pannas veel nii-öelda ajatelje paika, millal see praam oleks tulnud, seal 26 keskel vist oli, et 227 käima. Jutt on saarte vahelt. Saarte vahelt, et me tegelikult ajatelge ei suuda kohendada teatud direktiivid, teatud protsessidega, teatud mahtudega ja kahjuks selles kohas me oleme praegu. Enn ja siis pärast kõik te ülejäänud selle pärast, et Enn kohe tahab rääkida. Ja ma olen eelkõnelega peaaegu nõus, sest et Teaduste Akadeemia kunagi 22 aasta lõpus küsis mu käest detailset rehkendust. Ma võtsin Euroopa Liidu ametlikud busside hinnad, võtsin Euroopa Liidu soovitatud vesiniku hinna 6 eurot see kilogramm,
arvutasin selle ringi 8-aastase ekspluatatsiooni aja peale ja sealt hakkasid tulema sellised erinevused, et diislibusside karantiin, need remondid ja need taastus ja muud remondid on palju sagedasemad kui kütuseelemendi omad. Teate, milline tulemus? Oota, nüüd kannata. Ma kannatan kogu aeg. Ja tead, milline lõpptulemus on või? 8 aasta jooksul vesinikubussiga on võimalik 280 000 eurot kokku hoida, mitte rohkem kulutada. Ja ei, ma just tahtsingi seda juurde küsida, sa ennem ka ju jõudsime sinuga vesteldes järeldusele, et meil on vaja natuke suuremat tabelit, kuhu tuleksid kõik arvud sisse. Ja ei, ma tahangi öelda, et kui me nagu peaksime iseenesest ükskõik millise otsuse tegema, mitte sellel moel, et kuidas ta, et meil on nagu üks valitud ahel, mida me jälgime, kui suur kulu on, aga vaatame ikkagi niimoodi, et buss tuleb, on ühiskonnas, on linnas, saaste, mis iganes. Et kas ma saan aru, et sellises terviktabelis, kuhu ka nii need, millest Enn räägib, kui ka siis näiteks kogu see tervise küsimus juurde tuleb, kus me ju kogu aeg hädaldame, et oi, et meil siin haigekassal on puudu, ei nüüd ta on tervisekassa, nii ja nii palju sente või eurosid või miljoneid või mis iganes, et siis see pilt oleks ju hoopis teine. Tegelikult tekiks hoopis teine nägemus. Ja selles minu rehkenduses olid sees, et CO2, CO ja nanopartikkel süsinikosakeste see kahjustlik mõju ja see, mis need maksud tuleb maksta keskkonnal nende eest. Puuduvad lämmastikoksiidid ja nende mõju inimese tervisele. See osa on veel sellest 250 000 plussist on puudu, nii et see lisandub sinna veel kindlasti juurde. Nii et ma saan aru, et päris maailmas, kui me tuleksime oma arvutustega päris maailma, siis iseenesest see, mida sa küsid, oleks lahendunud. Jah, see on põhimõtteliselt. Ja lihtsalt nagu kogu see õnnetus seisnebki meil selles, et me asendame, teeme päris maailma, matemaatilises mõttes siis arendame ritta ja võtame valikuliselt need elemendid, mis meeldivad tunduvad. No häda on siin selles jah, et see infrastruktuur tuleb välja arendada kompleksselt, et ei ole mõtet teha tanklad, mis teenindab 2 bussi. On vaja seda vesiniku tanklad, mis teenindab 20 bussi päevas minimaalselt. Ja sealt tuleb tasuvus. Kui sa võtad, teed rehkendus, et sul on 2 bussi, siis sa jääd pankrotti. Aga kui sa võtad, et sa teed 20, sa teed selle tankla, selle 20 bussi jaoks, siis sul on võimalik saada kasu. No ja eiga majandus ju ongi niimoodi, et massiefekt toimib. Kuidas Eesti Energiaga on? Teie olete ka niisuguseid asju rehkendanud või? Ja jõudnud samale järeldusele nagu Lustki, kes ütleb, et kuulge, et miks te teete osasid rehkendusi ja valedel lehtedel ja kõiki lehti ei vaata? Jah, me selles mõttes, et me oleme teinud väga palju rehkendusi, me jah ei ole sinna pannud neid terviseandmeid ja kulusid nüüd tervisele, seda me tõesti ei ole sisse pannud, aga jah. Aga kui te lähete oma rehkendusega oma omaniku juurde, kelleks on majandusküberneetika haridusega minister ja ütlete, et kuule ligi, et näed siuke asi, et tahaks kasutada, on keegi teid proovinud seda või? Sa mõtled nüüd neid terviseandmeid sinna panna või? Absoluutselt kõik andmed, ta on ikkagi ju ka ökonomist, vähemalt arvab või on, et me teame, et on või et me peaks nagu kellelegi ju rehkendust näitama, et see on ju fakt, et faktiga on raske vaielda. Jah, ei no terviseandmeid me ei pane, aga jah, me saame minna nende rehkendustega, kui me näitame, et see on tõesti tasuv, see, mis me tahame teha, aga hetkel... Ühiskonna jaoks peab ikka näitama ka terviseandmeid ju. Ma saan aru, et kui, või oota enne, aga mida on teinud siis Teaduste Akadeemia oma senise presidendi näol, et kas sinu rehkenduse on võtnud Soomere taskust ja läinud ja öelnud kurat, näete, nii on asjad. Seda ta teinud ei ole, et on läinud, tema ei vannud, ta on viisakam inimene. Jah, mina vannun, ma vannun tema eest. Tema on palju viisakam inimene nagu mina, sest mina kipun vahel tõesti vanduma. Aga millest probleem on selles, et me Euroopa Liidu Teaduste Akadeemia Energeetika Stiiringkomitees tegime rehkendused ära. Saatsime sinna samase Euroopa Komisjoni, Euroopa Parlamenti ja siis tuli sealt vastus, et aga kuulge mehed, tõestage nüüd meil ära, et see 680 000 infarkti Euroopas aastas on tingitud just otse sellest, et nad viibivad lämmastikoksiidide rikas keskkonnas. Neil on lihtsalt huvitav aega pikali visata ja öelda, et ma olen haige. Jah, vaat niimoodi jah, et aga pooled oleks nii ehk niisanud võib-olla see infarkti. Ja teine asi see, et see 4,8 miljonit selle astme all allergiahaiget. Aga võib-olla oleksid allergiaandmed ilma ka niimoodi, et nad üldse seda noksi ja soksi nuusutavad.
ja selle peale siis jälle öeldi, et ei, selle küsimusega hakkame nüüd tegelema, kui toimuvad uued Euroopa Parlamendi valimised. Aga need on toimunud ju. No jah, aga praegu on sellest mööda on, millal komisjon paika sai, nii kui ma nüüd õigesti tean, 2 nädalat tagasi sai see uus komisjon sinna paika. Nii et ehk jõuab ja seal kuskil minna nüüd see on nüüd, kuskil novembrikuus tuleb jälle sinna Brüsselisse minna, kus siis saab jälle nendega vaielda. Aga see on ju natukene, kuidas ma ütlen, et nagu veidi kole, et ju ma kujutan ette, et see haiguste statistika on sellest samast Euroopa enda statistikaametist ju tulnud. Ei, see on väga soliidsest sellest tervishoiu ajakirjast pärit ja selle tervishoiu ajakirja need andmed veel töötavad seda, et kui meil oli see sagane COVID-i lockout, kus bussid ja need saastavad romud Tõnina tänavatel sõitnud, siis mingitel seletamatutel põhjustel infarktide ja sultside arv vähenes. No inimesed ei tahtnud lihtsalt. Ei käinud väljas, eks ole. Inimesed ei tahtnud haiglasse minna. Jah, ei tahtnud haiglasse minna, eks ole. See on nii, et ei lastud sinna. Nii et järsku nad siis polnudki enam haiged, eks ole. No vaata, aga seda niisuguse asju seda õnnestad, vaata, ma tõlgendada väga mitmed. Teistega, et te ju näete tõenäoliselt samasuguseid dissonantse pidevalt, mis on seotud asjaoluga, et just nagu lihtne teaduslik fakt järeldus, mis iganes, võiks sellest tuleneda otsus, et mis te siis teete? Te lähete jooksma, teete veel ägedamaid eksperimente või... Me jooksme ja sõidame liigume jalgrattaga ringi. Ja ei, ma just mõtlengi nagu seda konteksti, et see on ju mõnes mõttes täitsa üllatav, et täiesti arutelu käigus tuleb siin välja loetud minutite jooksul alla 10 minuti asja olemus. Kõik me saame aru, et see on asja olemus. Noh, muud ei ole, kui see ongi asja olemus. Ja siis ühtäkki see olemus asendub mingi muu tegevusega. Kuidas juhtuda saab? No, üldiselt, kui ma Imre küsimusele vastaksin, võib-olla, et mis see probleem autodega on, minu arvamus see, et auto on ikkagi natuke väike tarbija vesiniku jaoks ja vesiniku kasutamine iseenesest on ikkagi keeruline ja kallis ja hõlmab ütleme palju kallist riistvara, aga seetõttu ongi, nagu me täna päeval oleme kokku võtnud, et vesiniku kasutamine on kõige mõistlikum suures mastaabis, kus need nii-öelda balance of plant kulud ei moodusta enam nii suurt osa kogu süsteemi maksumusest, et kui ma toon näite, et kui me oleme uurinud ka hinnapakkumise võtnud tahkeoksiidse elektrolüüsersüsteemi jaoks, siis kas ta on 10 kilovatti või ta on 500 kilovatti, siis hinna vahe oli 2-kordne. See ei ole küll võib-olla otsene vastus, aga sealt hakkab kooruma see, et miks me siiski nagu neid, miks meil pole piisavalt vesinikutanklaid, miks meil pole piisavalt vesinikuautosid. Et rahalises mõttes see minu arvamuselt on ikkagi paljuski regulatsiooni taga, kui palju me maksustame kütuseid, mis oli siin Alexela ettekandes ära toodud ja kui palju me siis vastavalt toetame vesinikulahendusi. Ma just mõtlen, et millal saabub see hetk, et kui koos näitlejatega või järgmisel päeval, kui näitlejad protestivad Toompea ees selle üle, et neil on madal palk, lähevad teadlased ja insenerid protestima, et neid ei mõisteta ja et seosed on sellised ja nõutakse, et riigihankeid... Sa lähed enne? Ei saa minna. Miks? Sellepärast, et me oleme avalik-õiguslik kasutuse töötajad ja me ise vastutame selle ees, kus me töötame. Me ei ole riigiasutuse töötajad, me protestimisest ja sellest ei ole mitte mingit tolku. No aga jällegi ju, et ega ju enamus neist inimestest, kes töötab ju riigis täna vanuses mingisugune mõnikümmend aastat kuni mõnikümmend rohkem aastat, nad on ju ka enamjaolt ju mingist ülikoolist tulnud, kuidas on niimoodi, et neile üldse mingit arvutust külge ei ole jäänud ja oskust. Et päriselt, et kas äkki oleks selline, jällegi, et ülikool vaba asutus, eks ole, õpetab, mida tahab. Et äkki see sama jutt, mida sina räägid, kogu ökonoomika asi, et võib-olla meil oleks vaja mingit, ma ei tea, koolis öeldakse järeleaitamistunde teha, aga õpetadagi, et mida
riigi ökonoomika kõigis neis nüanssides tähendab. Sellest on selge puudus. Tegelikult praegu te tohi sellest asjast kõvasti rääkida, sest keegi ei tohi, kes välja läheb ja räägib, tapetakse. Järgmine esmaspäev toimub teadusarendustegevuse seaduse lugemine selles Eesti valitsuses. No nii. Sellest teadusarendustegevuse seaduse muudatustest võib väga palju pahan tulla avalik-õigusliku ülikoolidele. Aga ma ei tohi ennast neid otsustajalt enda vastu üles ässitada ja välja vihastada, et äkki nad alastavad ikkagi teadusarendusega avalik-õiguslikul ülikoolidele ja äkki nad päris seda ei tee, mida nad lubanud on. No, ütleme niimoodi, et igas ajastus on olnud alati oma klaaspärlimängud ja sellest ei pääse üle ega ümbert, aga no päris nagu otsene küsimus, et see on nagu üks täiesti kuumas, ja loomulikult võta. Sellepärast, et mina saan aru, et sina oled see, kes teeb väikseid vesinikulahendusi. Ja rabelen iga päev igas suunas ja tegelikult tuleb see hetk, kus minnes nüüd filosoofiasse siis. Võime minna, ei ole kõige piiranguid. peale ei olegi alati aega mõelda. Et on mingid asjad, mis on su enda kontrolli alt väljas ja nendega tuleb lihtsalt leppida. Et see on nagu hea niimoodi paneelis rääkida, aga igapäevaselt on ikkagi see, et see on minu isiklik arvamus, aga mina olen suur kapitalist. Turg on see, mis paneb asja paika. Turg ütleb, see on liiga kallis, ma ei osta seda. Ei, see ei ole turg, see on avalik võim. Avalik võim avalikuks võimuks, aga minu jaoks on oluline see, et mida klient tahab osta. Kui klient tuleb minu juurde ja ütleb, et nii, see väärtus, mis ma siit saan, on suurem kui see hind, mida ma maksan, ehk siis kokkuvõttes jäävad nad ikkagi plussi. Et see ongi see, kus tuleb nagu turumajandus sisse ja see on see, mille järgi mina kui ettevõtja elan. Ja selles pildis ütleme, et Eesti ei erine väga suures osas ülejäänud maailmast. Loomulikult sellepärast, et ütleme niimoodi, et diiselkütus edasi jätkuva müümise huvi on nii suur, et me ei oska näha kõiki neid seoseid mitte kunagi ja mitte iialgi ja see on väga-väga suur. Võib-olla ei peagi. Ja just, ma tahtsin just öelda, teha ei saa. Et siin on küll tahtnud kõlab läbi selline vastandumine, et ega tuleb ikka ratsionaalselt vaadata, mis tööriistaga, mis probleemi saab lahendada, et kirurgi kabinetti või ütleme operatsioonisaaliga kopaga ei lähe, eks ole, ja vastupidi, et skalpelliga ikka karjääri ka ei lähe. Ja siis ratsionaalsus on, ma arvan, siin võtmesõna kindlasti, mis puudutab vesiniku ja vesiniku derivaat, siis tundub praegu ratsionaalne liikuda sellise nõnda nimetatud raske transpordisektori poole. See on igal juhul mõistlik, me vaatleme seda väga palju, sellepärast mis iganes tanklaketti, ja no veel kord, ma ei taha ainult tanklate peale rõhuda, sest ütleme, meil on ka merendus, meil on laevandus, nii-öelda laiemas mõttes ka lennundus, et meie ikkagi vaatame suuremat pilti kogu aeg, et ütleme selleks, et midagi väljas ehitada, jah, piloteerida on vahva, aga piloteerimine väga sageli tähendab ka seda, et sa teed selle piloodi valmis ja siis hakkad päris asja ehitama, miks mitte kohe siis päris asja teha, et suure tõenäosusega võidad ka rahas. Et ma arvan, siin on see ratsionaalsuse pidepunkt, tuleb tagasi tuua pilti. Ma saan aru, et kapitalist murendab asja ratsionaalselt pidevalt ja pika aja jooksul ja revolutsiooni moel, et arvutus vastaks tegelikkusele lihtsalt põhimõtteliselt mitte ainult Eesti ühiskonnas, vaid võib-olla mitte üheski ühiskonnas ei õnnestu ka läbi viia. Ei, ma nii võib-olla ei ütleks päris, et kindlasti on seal ikkagi pidepunkte mitmeid ja mitu tahku, eks ole, ütleme väga pragmaatilised tahud hinna heitmete kontekstis, statistika väärtuste kontekstis, kui niimoodi süüviti minna. Ja teistmoodi ka, võtame selle teistmoodi ratsionaalselt, vesinik on ikkagi väga suur selline kasutus on ikkagi salvestus, eks ole. Et kui sul tõesti päikse profiil annab pidevalt negatiivset elektritoodangu hinda, et siis ongi võib-olla mõistlikum vesiniku toota. Võib-olla see on piisavas mastaabis, on mõistlik see väikene CO2, mis on võib-olla ka selline biogeneerik ja tekitada metanol. Võib-olla, nagu professor Lust ütles, liigutada see keemiatööstusesse. Need asjad annavad seal, kus nagu ütleme, need kitsaskohad võivad avaneda hoopis uued uksed, mida me võib-olla praegu veel ei hooma. Ja üks asi, mida võib-olla poolketserlik mõte on, ma vaatan, et suured OEM-id on väga tõsiselt hakanud ka vaatama sellise, ütleme siis veokitootjad enne kõike on hakanud vaatama selle poole, et miks mitte vesiniku uuesti põletada. Et sisepõlemismootor, täpselt. See on poolketserlik mõte. Nii, mida ütleb Enn selle peale? Jaa, aga lollikindel, aga materjalid on odavad. Oi, ma teadsin, et see tekitab sellist natukene diskussiooni.
Just, et see oligi natuke intrigeeriv selline vise nagu välja, et mida arvatakse. Aga paistab, et turg on vastuvõtlik. Ja kahel põhjusel. Üks asi on see, et tootearendus, me räägime väga suurtest tootjatest, on pool valemit on tehtud, eks ole. Me räägime sisepõlemismootor, mis on näiteks sädemootor gaasile mõeldud, et natukene küttesüsteemi muudatus, arvatavasti saab vesinikuga põletada sõita. Koostooteliinid on valmis, saab massiliselt toota, saab turule tuua, saab nii-öelda vesiniku läbi põletamise küll nii-öelda kasutusele võtta. Praktiline pool, jälle rahaline pool, 700 000 versus jagatud 2-ga, hinnakomponent on tunduvalt odavam. Et sellised asjad, et ma ei välistaks seda puhtalt selle pärast, mulle ka põletamine ei meeldi, et see on nagu põhimõtteliselt natukene on võib-olla järjest vastuolulisem, aga ütleme, see turule toolemine, see esimesed sammud, harjumise saamine, tankimise harjumine, see pool, võttes mõned aastad aega, ma arvan, võib-olla see annab kiirendatud lähenemised, kui me räägime rasketranspordist. Kui sisepõlemisest rääkida, siis mingi aastate eest jäi mulle ette üks mingisugune Iisraeli ettevõtte innovatsioon, ühe liikuva osaga sisepõlemismootor, ettevõtte nimi oli Aquarius. Ja ka väga lihtne asi, kolb liigub edasi-tagasi, toodab elektrit ja materjali kulu praktiliselt olematu. Eluiga väga pikk või sul on olemas see juba ja katsetasid? No kui me hakkame siin eksootilisi lahendusi uurima. No ega vahet ei ole, kas eksootilisi või mitte, sellepärast, et isegi kui tavalisi lahendusi jutumärkides rakendada, ega neid ju ka massiliselt ei kasutata. Aga kui põhimõtteliselt nüüd hakata eksootilisi lahendusi uurima, siis võtame selle sama loodusliku vesiniku. Koos metaani ja kõik see munke sodiga, ärme puhasta teda üldse ära ja kui me tahame sisepõlemismootorisse saada, siis saadame sisepõlemismootorisse, saamegi energiakandja. Aga tegelikult, kui me räägime eksootilistest lahendustest, siis meresügavikes 2000 kuni 3000 meetri sügavuses on sellised suured veeldatud metaani vesinikujärved. Vesinikuga, mitte ainult veega, peale metaanhydraadi veel või? Vesiniku lahus metaanis, veeldatud metaanis. Asraks, seda ma olen ka üht-teist uut kuulda. Need on hästi suured järvid. Ja minu hea sõber Subhash Singhal, kes on Northwest National Laboratory endine direktor, Tartu Ülikooli audirektor, kellega ma just hiljaaegu siin nüüd nädalaga tagasi kohtusin, mitu korda rääkisime, arutasime. Nemad ütlesid, et oli tohutu probleem. Toodi see samane selle sukeldusmasinaga või nende patuskaafidega see samane segusalt ülesse, hakati Northwest Nationalis lagundama ja teatud vahekorras tekib plahvatussegu ja lendasid nende katseseadmed õhku. Nii, aga siis lõpus pärast mitmendat katsesead õhku laskmist lõudsid nad väga sellise elegantsele loovele lahendusele. Saadame selle segu plahvatusmootorisse. Saame mehaanilise energia ja seda mehaanilist energiat kasutame kas elektri tootmiseks või mingiks muuks asjaks, eks ole. Ei ole vaja üldse seda veeldatud metaanvesiniku segu lagundada. Sa tead, miks Edisonile ei õnnestunud sisepõlemismootorit ehitada, sellepärast ta tahtis teha seda püssirohu peal. No tead, aga kuna juba läks sellise filosoofiliseks aruteluks, et kas on eksootilise varianti? Jah, on. Võtame kaks varianti. Võtame selle maa seest ammutatud vesiniku, segus metaaniga, paneme ta sinna sellesse sisepõlemismootorisse. No see on ju samasugune nagu tööstuse infrastruktuuri muutmine, et see ei ole mingi topsiga sealt proovi toomine maa peale. Jah, tuleb sealt Pariisi linnal on 48 miljonit tonni seda vesiniku koos metaaniga, kuskil 65% on vesiniku, ülejäänud on metaan pluss CO2 ja CO2 igasugused H2S-id. Võtame, kui meil on selle keskkonna just üksta kõik, võtame sellest sodi, paneme sellesse torusse, sisepõlemismootorisse ja muudkui sõidame. Ega me ei imestaks selle üle, kui midagi samasugust ka kuidagi tavatul moel juhtus. Ma arvan, et kindlasti tuleb. Mida ma tahan nagu küsida või mis on nagu oluline tähelepanek on ju see, et me oleme ju kõikvõimaliku jaburusi näinud. Me oleme näinud jaburusi sellega, et üks kord lahkuv Euroopa Komisjon püüdis ka midagi head teha keskkonna heaks ja selle tõttu lendab meil alati piimapakke avades pool piima pükste peale ja tuleb nina sättida ja pudelit kasutades kuidagi, et sealt vedelikku kätte saada. See on samasugune õnnetus, ehk et tegelikult selline õnnetus võib juhtuda.
Ehk et seesama poliitiline delegatsioon või subsidiaarsuspõhimõte, subsidiaarsuspõhimõte, et võib meile sellise ohu kaasa tuua. No seda enam tuleb ju ikkagi vist jagada teadmist ja nõuda inimestelt korrektset arvutamist. Jah, olen nõus. Nii et jumala eest nees 2 lollust, mis ma teile lõpus ütlesin, ärge nii jumala eest kasutada. Ja no me ei tea, kes seda kõike pealt kuulab või... Alati saabub viimasel hetkel mingi, nagu Euroopa Komisjonilgi, kus siis saabus viimasel hetkel häda, et midagi ju peaks ära tegema keskkonna jaoks ja siis sellest me pärisime selle korgi. Saage aru, see on reaalselt aset leidnud. See nii nägigi välja. Kiirelt tehti ära ja nüüd meil korgid. Ja kui noks ei tekiks, siis muudku põletaks, aga noksid tekivad, siis ärge põletage jumala eest. Niimoodi. Kas kellelgi on veel küsimusi? Üks asi veel, see sama need kapillaarsed värgid, need on väga vahvad, nende peale ma mõtlen kogu aeg. Ja ma just mõtlen seda, et ega ma nüüd ei tea, kus, kas siis nüüd keemia instituudis või füüsikumis või kus võiks teha sellepärast, et ega mul on kuidagi, mul on niisugune kuklatunne, loodusteadlase ja inseneri kuklatunne, et sellest ju võiks üks asi, et kütuse element ja teine asi, et kas ka näiteks mingisugune elektrolüüs võiks sellisel moel näha, vesi sealt läbi ei voola, ma ei tea, milline on selle soojakindlus või mis iganes, aga et äkki aur läheb või midagi või lust juba raputab pead, et ei saa, ei tohi, ei või. Igasuguseid asju saab teha nendega, ka selliseid, mis ei ole üldsegi elektrokeemiaga seotud, et tegelikult on tegemist ju äärmiselt vastupidava materjaliga, mis on põhimõtteliselt mikrotüüs. Ehk siis igasugu pihustustehnoloogiad, plasmapihustused, neid on ka siin majas uuritud, et tegelikult need rakendusvõimalusi on palju, et tõesti järgmine ketserlik mõte, et vesinikukonverentsil räägin hoopis mingisugustest plasmatüüsidest. No te ju teate, kuidas ajaloolist tekkis ettevõtte 3M? Mina ei tea. Keegi müüs mingitele tüüpidele maala, kus pidi leiduma teemante ja nad ei leidnud sealt üldse teemante, leidsid korundi. Ja siis asutasid ettevõtte Minnesota Mining and Manufacturing hakkas liivapaberit tootma. Mul on see küsimus, kuidas selle sisemise kontakti võtate? Oluliselt suuremate nende kütuseühendustega oli tohutu probleem, kuidas saada sisemine kontakt sealt. Selle ma... Sellele on väga lihtne vastus. See on tõesti, nagu ma välja tõin, see on probleem ja sellele on väga lihtne vastus. Ma ei saa seda kahjuks täna öelda. Tuleme tagasi selle intellektuaalomani kaitse juurde, et täna ma ei saa seda öelda. No aga igal juhul Ove küsib teilt viimase küsimuse ja sellega võib loota, et kirglikud arutelud on möödas. Vähemalt tänaseks. Meie kallid ettevõtted, et riigi esindaja meile juba rääkis, kui palju miljoneid riik on praegu eraldanud vesinikutehnoloogiate jaoks Eestis. Aga mis on siis teie arvates, et mis võiks olla riigi roll tulevikus? Et kas ta peaks pigem oma käpad eemal hoidma sellest valdkonnast ja laskma sellel iseeneslikult areneda või siis te sooviksite mingisugust järjepidevat toetust arengu jaoks? Et ma sooviks, et kõik võtaksid sõna sellel teemal. Toetust kui sellist loomulikult on vaja, meil kõigil on vaja, et me ühiselt ellu jääksime, et aga see toetus, ma võtaksin selle sõna nagu laiemalt, et igasugune toetus ei tähenda rahalist toetust. Et tegelikult raha võib tulla ka kuskilt mujalt, aga see toetus võiks olla selline, ütleme siis, no kutsume seda siis moraalseks toeks. Et milles see siis väljendub, kas see on siis selles, et aidata Eesti ettevõtteid väljapoole, kas see seisneb selles, et teha regulatiivset keskkonda paremaks, et see on see tugi, mida kindlasti oleks vaja täpselt sama palju või rohkem kui rahalist tuge. Jah, kindlasti nõustun, et alati just see rahaline ei ole kõige olulisem, aga regulatsioonid ja et oleks kindlalt paika pandud regulatsioonid, et sellises teadmatuses olles on väga raske mingisuguseid või selliseid suuri finantsotsuseid või investeeringuid vastu võtta, kui on väga palju teadmatust, et mis need regulatsioonid siis meil paari aasta pärast toovad, et sellist kindlust oleks vaja. Jah, et turumajandus töötab iseenesest kõige paremini, et riigi poolt eeldaks seda, et antakse
ettevõtetele, suurematele, väiksematele võimalikult suur tegutsemisvabadus. Samas see toetuse osas jällegi nende probleemid on see, et ühest küljest nad ju solgivad turgu, et kes saab ja kes ei saa. Aga kui meil juba Euroopa Liidus näiteks ülemaailmas on väga palju meesugused ettevõtted, kes saavad väga suuri toetusi, siis turg on juba väljaspoolt ära solgitud meie jaoks kohati. Nii et võib-olla seal ei olegi enam teist teed. Jah, ja ma jätkan seda mõtet, et see on nagu väga hea point, et mängureeglid, et me ikka oleme, kui me vaatame ikka sellist Euroopa peret, siis ikka mängureeglid on meil natuke paigast ära, et tõepoolest, et teatud osariikides, liikmesriikides on meil väga tugev subsideeritud, turg on natuke lörtsitud ja ütleme samade mängureeglitega mitte vastu pannes oleme natuke konkurentsist väljas. Ja ütleme siseriiklikult mul on selline tunne, et ega väga varajane jõulusoovitus sooviks ikkagi sellist pikka vaadet, helikopteri vaadet võib-olla isegi teatud asjaolude markeerimisel ja ka võib-olla maksurahu võib-olla selline oleks väga tore vahelduseks. Ja see maksuraha ei ole mitte sellepärast, et see on nagu kuum teema, vaid tõesti, et selline Euroopa Liidus konkureerimiseks me peame lihtsalt neid mängureegleid kuidagi tajuma paremini või siis tõesti nende riskimarginaalid tulevad seal lihtsalt nii suured, et see asi nagu on tõesti väga raske konkurentsi põhiliseks viia. Ja midagi ma tahtsin veel öelda, aga midagi positiivset ka, sest veel kord, et tegelikult meil asjad toimivad, meil on siin väga tugevaid startup ettevõtteid, kellel on tõesti ka selline moraalne tugi ja uste avamine jõulisemalt nii-öelda riigi tasandil. Siin riigi tasandil, jah, nagu ma ütlesin, helikopteri vaade, kus toome selle kasvõi selle 5. saartevahelise praami hanke, et ühest küljest õudselt sohitakse rohe jätkusuutlikud lähenemist, teisest küljest nagu tegelikult raha ka nagu väga ei ole, samas on Euroopa fondides või midagi üles ehitada. Et no selline tundub, et vasakkäsi ja alati, mis parem käsi teeb, et see on nagu selline läbiv joon olnud siin mõned aastad, et loodame siis, et varajane jõulusoov, rahu on see, mis nagu mina sooviks võib-olla praegu. Aga tänan! Nii, aitäh! Suur tänu kõigile meie 5 panelistile ja Marek Strandsbergile, kes on siis terve päev meie diskussioone juhtinud. Väga võidukalt, väga sõnakalt ja teile antakse ka väike kinkekott. Aga sellega on meie tänase päeva programm lõppenud ja kokkuvõtteks võib öelda, et hommikul saime väga palju teada sellest, mis meie lähiregioonis toimub, millised ettevõtted on seal, millised tegemised on seal, et kuidas nendel asjad toimivad. Ja tegelikult täna me näeme seda, et meil Eestis teadus-arendustegevus on väga-väga tugev ja nüüd viimastel aastatel on ka Eesti suured ettevõtjad hakanud tõsiselt nende teemadega tegelema. Et mitte ainult siis pisikeste lahendustega, vaid me tõesti loodame järgmise aasta alguses näha siis väga palju taksosid Tallinna linnas, aga Tartu ikka veel ootab oma vesinikubussi, nii et me loodame, et selle unistuse me ka täidame ära ja loomulikult on siis ka Eesti Energial väga suured ja ambitsioonikad projektid keemiatööstuse valdkonnas, et see on väga-väga positiivne. Aga meie ülikoolina peame kindlasti vaatama siis kõikide nende väiksete ja arenevate ettevõtete poole, et aidata nendel seda arengut kiirendada ja et nemad jõuaksid ka sinna, kus nad saavad nende suurte ettevõtetega koostööd teha ja siis implementeerida siin samas Eestis oma rakendusi. Ja tõesti, et see diskussioon riigi, ülikoolide ja siis ka ettevõtjate poole pealt võib olla väga sõjakas, aga tegelikult me kõik proovime täita sama eesmärki ja siit ongi see suund, kuhu me peaksime edasi liikuma, et meil on teatud eesmärgid ja et kuidas me neid saavutame, kuidas me neid jätkusuutlikult saavutame. Ja sellega sooviksin ma tänase konverentsi kokku võtta. Aitäh!